Маршо ваха. Оцуьнгара чӀогӀа делар Хьамзигара, коренными зубами иза дӀалоцур долуш ду вай бохуш. И чӀогӀа лаьцна ву, Ибрахим. И чӀогӀа лаьцна. И санна прокол муха ю вообще? Да, иза, тахана иштта ду иза, тӀаккха кхана муха хир ду иза? Вообще чам беш бевр бац уьш. Дера бевр бу. Навязывать деш бу уьш. Уже дац, цхьа муха хир ду иза, хьуна лаахь, ца лаахь бохуш дац. Хочешь, не хочешь дац. Хьан кертахь болчаьрга хуьлу, кхечаьрга хуьлу дац. Навязывать тебе дац, хьуна хьоьга хоьттуш а дац, тӀаккха и хӀун дина хила деза, хьоьга хетта а ца хоьттуш, лело, ага, тӀаккха шаьш навязывать ца до а боху дац. Ага, динна навязывать деш ма дац, муха дац, вай, хьуна лаахь, ца лаахь. И Петя хӀун деш шу цигахь, Дела, ма дика жижигал хир дара цунах. Жижигал ма вряд ли хир дара цунах, котам гал дика хир яра цунах, тӀаккха и вай нохчий беран бина, хьажо мурдаш тоьхна, патрашкаш тоьхна, и бакъ хаьа суна. Хухи беран. Хьашке вахар ву, хухи беран. Вай нохчий беран воху, нохчий беран бахуш. Тахана кӀезиг зударий бу. И вайна хаьа, и цхьа дика муха ван беза а хаьа, и муха хила беза а хаьа. И муха ма матве, ма матве. И тахана настолько, да, цӀа хьаьжа бевлла лакхара нах бац уьш, вай царна, и вай дуьйцуш дерг вешан нохчалла ду вай, и нохчалла хӀуманна тӀехь чекхдовла гӀерташ ду вай, и адамалла ю-кх иза, одним словом, адамалла ю иза, дац. ХӀан-хӀа бохуш дац, чӀогӀа Ӏоьхьар бевлла нах дац. Кхана Ӏуьйранна хийцам лур бара уьш шайна цигахь, выгода юй хаьа дац. Ну, всё равно дац, керта а баьхкина, хьан керта бусулба хила езаш ю бохуш, хьан кертахь бохкуш бу-кх уьш дац. Хьоьга хоьттуш а дац иза дац. Прям хьан керта а баьхкина дац. ХӀара мусульманский ю бохуш. Хьоьга хӀун дан дезий, мича вогӀу везий, муха лела везий, йоӀ маре муха йохийта езий, кӀантана зуда муха яло езий, хьайн хӀусамнанца маца вижа мегар дуй, маца вижа мегар даций бохуш дац. Оьза бевлла, цхьа а ву хир хир ю хьуна, да. Хаам хацар муха нислур. ХӀорш чохь бу-кх вай, чу кхаьчча кхорш вахар ву. МаьнгӀин кӀел бевлла бу-кх хӀорш, маьнгӀин тӀехь бу хӀорш, да, цу е. Оха чохь дӀакхуьйгу ма ву вайга. Вайна хир дац, вай дац бохуш, кабардейцаш оха чохь. Вай нохчаш дац бохуш, вай гӀуллакх дац бохуш. ХӀинца ладугӀуш а боху нах. Уже хьадеъна, хьалаца. Дийцинарг вуй оха чохь? Вай хир дац боху, хьалаца. ХӀокхуза Степанан тӀаьхьара стресс хьала а яьккхина динарг хьовсийша лучше. Тоже поймал. Завалить тима суцбай. Шамо элиг. Къикъ хьал ца олуьйту цо. ХӀинца вахархойг пример ебая. Намёк вахархойг. Который сих дӀалаьцна корта хьабаккхабая. Жижигалш да. Вахархочуннаг нормально иман долуш ю, Степаннаг чӀогӀа хьан тӀе а йогӀу нис, оцу наушник чу мо бечу. Селхана цхьа сообщение ладуьйгӀира ас, цуьнан дац, цхьа римский баннаш яц, цу чохь волчу тера, хиш охьайохуш долуш, политический цхьа тема толкать еш вара. Мила беш бара, мила беш бара? Степан, Степан, вот, голосовое сообщение, Европа, как перебудоваться деш ву бохуш. Сообщение ладуьйгӀира ас селхана. Цо яйтина. ЧДП сайт, письменный чат яра, оцу чохь ладуьйгӀира ас селхана. И хи дара цхьа охьайолуш, цхьа римский баниш яц цу чохь волуш санна. Я цхьа догӀанехь волахь, хи охьайолуш. А вы вот, чеченцы, друг другу стучите, понимаешь? ХӀун бахара, а? А, хӀумац бац, Степане сообщение яра бахара сан. Ша ладугӀуш. Оха шо уже вац иза, полностью араваьлча тера ду. Юха цомгуш хилла. То есть айтарш дийдаш хилла, короче. Хьакха да, вайн юха. Могуш воцуш хилла. Могуш воцуш. Къуръан доьшуьйтуш волчу тера ду. Джин арадаккхийша, то джин арадаккхийша. Я так прикидываю, чисто Габнюкова. Коренными аьлла дийцира цара, важа дуьйцур ду аьлла, мечеть и тайпа къамел деш, цӀа хезний, асхьабаш муха иман долуш хилла хаьий шуна бохуш дуьйцуш бара оха Россия. Цхьана юртахь динера, шайн школа яра, мацалла зуда хазъелла хиъча. Цунна и хиъ хиъча, шайн асхьабан хиъ хиъча, цунна развод йо, цунна дӀалора бохуш, иштта хилла шуна цунна иман. Шу хӀун иман ду? Иман и ду шуна бохуш, тӀе чу еш. Хьехам беш вара, и цӀий дуьйцур ду аьлла, хета дукха ца Ӏаш. Борз, церан и бизнес яцахьара дацара, хӀинца Далла тӀе харцо йоьхуш бохнаш хьара питана деш верг и волуш санна дац. Цара и Жабраил догӀу бохуш хилча, дуьйцуш ма дай, тӀемаш бара хӀоккхул, хӀун аьлла динарг дара, эцуьнан кепарехь, вукхуьнан кепарехь деара бохуш, дуьйцуш хилча. Цаьрга Далла а, Аллахьа а и гайтина хир дара. И питана, и дойнаш ца хилийта дуй, хӀокхуьнан хӀара ду шуна, хӀара ду шуна аьлла. ХӀара бедуинаш, хӀара хаьржина ду шуна аьлла дуй. ЦӀена лелаш болу нах ца хоржуш почему-то. Иштта хир дара и хила дезаш хилча. А Дела вуй хаьа, кха цуьнан куьг дуй хаьа, бӀаьргаш буй хаьа, ладогӀуш вуй хаьа, стопа юй хаьа, жожагӀа тӀе буьгур буй, и ша мел долу хууш хилча. ХӀара Жабраил малайк догӀуш дуй хууш хилча, и гайта хӀун проблема ю? Цуьнан сужуд де аьлча, вайн сужуд дина долу иза. Не понимаю этого, дуй, вообще, дон, не понимаю, дон. Муха хуьлу? И хӀунда ца гойтуш ду? Питана хӀунда деш ду? Цуьнгара долу санна деш ма дай цара. Просто шайн бизнесан дац, йина ход ду цара, иштта дац, технично шайн дагахь дуй. Ну, со ца теша. Абсолютно. Хуьлийла дац иштта. Далла и питанаш, и харцонаш лелор яц адамашна тӀехь дуй. Абсолютно. Йина яц, хӀинца яц. Массарна и малх бо, и бутт бо, хӀаваъ ду дууш. Всё честно. А хӀун меттахь адамашка кхаьччина, почему-то, раз долуш ду ша дерриге дуй. Цундела ца теша со. Цо гойтур дара, хӀара малик ду шуна, шегара ду, ша цо даийтина ду, аьлла, иштта хир дара иза. Оккхахьа шуна ца го, суна го, хӀара ду, важа ду бо. Иза довелла дуккха хан яьлча, цхьа нах бу дуьйцуш, язош дац, цо аьллера, цо бахара, бахара бохуш дуй. Амма массо а ма церан бизнес юкъа доьдуш ду, и ша дика хьуьззина церан кисана доьдуш ду. Кхин цхьа а вариант яц цунах хуьлуш. Вайна хӀун хуьлу цунах, вайна сингаттам бай ца гӀуллакх, вай девнаш догӀу, и дин ма хьахийнехь, иза дукха хан йоццуш хьаша веанера со волчу хӀинца, цхьа кхо-диъ де хьалха. И юкъа ма даьккхина, цо боху соьга, Ӏадите вайшимма, давай, Ӏадите, кхин тема йолайо вай аьлла, тӀевеана волу дела со волчу, суна ца лаьа, ну, цунна ца хаьа хаьа суна, ну, догӀа ма дац со цунна дуй, теш ву-кх дуй. Ас боху цуьнга, хьо, хьайн дийцинчух теш ву, ну, дан хаалахь, боху ас, кхин ма ца хилчий, хьайна муна признать делахь хьайн даг чохь. Хьо просто хьоьга дийцина, ле суна, ле хьуна. Хьамзат ца луцу, Хьамзато аьнна дацара иза, ден, ший, ден, ден Ӏурата цергаш етта, ден. Цунна дол дер, ден, масал дар, ден, Хьамзат фу де вуьтуш вац Чумаков. Вац, вац, хьаша веанера со волчу, цуьнга дуьйцуш ву со иштта. Иштта вай дика ледина догӀу, да, са. Хьамзат фу дар хой шо, Хьамзат цхьаннен лакха цхьаъ хета, цхьана са тайп. Со цхьаъ ву де, яр ву де, шун дар эсала де. Хьалатур ю, видео хьалатур ю, сабар де, аьлла ца аьлла, иза хуур ду. Хьуна гиний видео, хьажа ю. Хьажал де, сом де, сом ца рузбане хину. ТӀаккха хьайн ден цхьа хӀума даг хьалаца боху, кху ду аьлла, тӀаккха хӀун лаца, куьг лаца аьлла цо, лег лаца аьлла цо, хӀун аьлла цо? Ӏа яха, со цу тайпана ву де, со чӀогӀа ву. Яха, со чӀогӀа ву хьол де, тахана неха юцуш. Цу интернет чу бахаш болу нах кхочун бахлий. Акхарех хьаден, тхо акхарех дӀаден дехаш. Достум къонахий ду шо. Далла дӀадахаш шу, хӀан даха дахане. Вайнаха юкъе ош ежа латташ йо раскол ма доккху хӀама даха. Нохчий, гӀалгӀай, хӀунех дет, шу хьанехках хьаден, шу хьанехках дӀаден, шу уж дерригаш адамах хьаден, вай, шу нах дац шу де. Цхьа цхьаькха хӀамах эхь долуш нах дац шо де, подписчикаш беза шоана, оз еза шоана, националисташ ду шо. Шо мочаьрга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, феана тхой шоана. Цхьа меттиг хьаласлахь аьнна ден. Цергашца. Нагахь санна де, хьайн дей хестабеш хьо валийний. Со хӀунех дечир ваьнну, со хьанех дечир ваьнну. Яхаш ду. Достам нах ду шо. Вайнаха юкъе ош еллар йоккха расколле, Дала шун метташ совцадолду. Хьо сох хьаваьнну, со хьох хьаваьнну вац, со хьох хьаваьнну, хьо сох хьаваьнну вац яхаш. Цхьаккха хӀама Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, кто-то гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт ухватит за член своего отца, чтоб он схватился за член своего отца, пусть укусит коренными зубами своего отца за член, зубами, член своего отца, член своего отца, член своего, член, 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 член. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. А из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Галанчожский. Ахь Галанчожский хӀунда яздина дукха хӀарга? Хьайна цхьа Муслим, Ислим аьлла цхьа ма яздина, Ӏад хӀунда ца ара хьо цигахь, дуй, хьо Галанчожский, хьан дайх, хьо балбес, хьо бунца натуре йолуш йолу педерас. Педерас, хьан да ю хьо кхиийна йолуш, мера хьо мера йолуш. Всех мало. На эмоции выходить ма делла, собар делла. ДӀа ма валийта, дӀа ма валийта, дӀа ма валийта. ДӀа ма валийта, дӀа ма валийта. Галанчожский, например, со у Галанчожский у, нохчи у, вайнеха у со, например. Оцу кхо и сай и принадлежность, и цунах хаза нехан санна воккха воккха со, хаза нехан санна кху дуьнен чохь. Цхьанна кхечарех хила ца лаьа-кх суна, сайчарех хила лаьа-кх суна, ма дика ду со сайчарех волуш. Хьо иштта воккха вай цунах, Галанчожский. Галанчожера ву со, лично цигара хьавогӀуш ву со варе, да. ДӀа ма валийта. Ахь яздинарг дуй, ахь яздинарг хьоьца догӀуш дац. Хьо хьажа цӀера ву хьо, Ӏарбо ву хьо. Это хьай цига, хьай святой иза язъе. Двигаюсь на сунне Музаммама язъе цига. Халиф яхь ди хьуна, иза язъе ди хьуна. Хьан язъе? Халиф язъе, Галанчож, собар де, Галанчож, собар де, собар де. Дел мастер, а язъе, хьан вара а язъе, чё ты прикрываешься халифом? Собар де, цхьа минотан. Къамел до вай, сих ца луш. Халиф и, аттал, собар де, собар де, Галанчож, сих ма ло. Сих ца луш, видео гири он. Хьан зал цӀеззал йолу дет ухч. Любой сих ма ло. Ламро, бля, вообще, бля. Хьа вей ден. Цхьа нормально объяснить ца деш. А цо хьан меуху цо ден. Нет никакой разницы между арабом и не арабом. Пайхамаро аьнна ду, саллаллаху алейхи ва саллям. Собар де, цхьа минота, собар де. Чекхвала, къамел дус лерха вац. Чекхвала. Цу Чумако Хьамзата дуьйцур хьан дац, вайна юкъе разница. Пайхамар хьоьга аьлла, хьо пайхамар гина, иштта пайхамарга вистхуьлуш, хьоьга элира. Собар де иштта. Хьо вообще де, йист ма хала, хьай халиф. Йист хьо ма хала, котам. Собар де. Дел, цу нихи латталла, чу хьал къунахула, хьа тоъаш балари. Къамел ца дойташ, къамел ца дойташ, иштта балаболит дойташ ву, ху чу юкъа ма кхийслош, аса вистхуьлуш вара цуьнга, вистхилитиш, я вистхуьлуш ваца, юха рассел, иди я ваьччан, ху чу нах бистхир бар, ху чу балаболит дан гӀерташ дацар вай. ХӀинца хӀара балаболство ладогӀа деза хиш, таг оле, цхьа ма юкъа эхь, таг ю яци оле, гӀор, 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 дан назад, да чу де. Хьуна юха дӀаэр ма дуй, дӀаэрчу хьуна хьаэр ду иза. Ибрахим, иштта ма ю, нормально, адекватно так вам вац, чтобы поговорить, чтобы диалог вести, хьо бен нормально кӀант вац кхузахь. Со воцург дукха ву кху чохь просто, ша верг на взводе ву, разный, там, багне яши, разный. Обязательно цхьа с наездом, хули цхьа, хули цхьа с надменностью, ден, суц къамел ма де, обязательно шорт къамел ма де. Не надо выше, тише прыгать. Марш вогӀу. Собар дела, цхьана минотехь ладогӀа соьга. Кхин хӀума дац хьуна. ХӀинца пятница долу хьехам бу. И мила ву и шайх, и цӀе яьккхина волу, цуьнан цӀе ца хаьа, дӀа а хӀоьттина маьждиг чохь, пайхамар ву аьлла хаьий шуна, бах цо. Цкъа хьалха националисташ бийцина завуалировать дина воккха, йо дӀа а даьхьа, эцу йогӀун ролик оцу чохь. Хьуна лаахь, иза короткий хӀотта йогӀун цо конкретно хӀун бах. Пайхамар хӀун аьлла хаьий шуна оцу нахана, бах цо, шайн ден хӀун яа динарг цӀе ца йоккху вай, цергаш цӀийне дӀалаца бах, шайн дайшах баккхий, Башлам, шайн дайх Башлам, баккхий. Хьоьга, суьга шу ваша хилла йоху цо ден. Цо хьан мел хӀоцу. Он говорит, между чеченцем и ингушом разницы нету, боху цо. Цхьаъ ду вай, йоху, не надо, йоху. Яц, вай цхьаъ ду, и дуьйцуш дац вай. Шайн дайшах воккхавеш волу стага, шайн ден хӀун яа динарг дӀалаца боху цо, и къамел лар тӀехь хета хьуна, галанчой, просто и бах хьоьга, кхин хӀума дац, аса хоьттург и до. Башлам, цо муьшта йоху хьоьга, хьажал. Тахана ас хьас. Хьайн дайх воккхавеш, хьайн къомах воккхавеш вола. Ас кхетта йо, цу Например, ден, вай гордиться даже, да, примерно, я из тейпа галай боху ас, примерно, ден. Со хьол чӀогӀа ву боху ас. Допустим. Вац хьо боху цо, со хьол чӀогӀа вац. Вай одинаково боху цо. Ӏарбой, хьуна цу пример ю йоьллишек, сабар дала. Он имам, он должен пример цигара эца. Да, имам хир ма вац, папа хир ма веза. Сих ма вац, хьажа, гӀелан чӀож. Имам ма ву иди, кхетар. Хьажа, цига хьоьга хӀу баха, если ты гордишься своим происхождением, воккхавеш ву хьо, масала, гӀалан чӀож яла язина, цхьа хӀуманна хьайн хазахетча, иштта хьайн цхьа юххе хетча меттиг, иштта язуш ма ю иза, то есть ты гордишься этим своим происхождением. И хьуна ду иза бохуш, вообще малейший, и хӀума ма леладе бахьа, вообще никакого малейшего намёка. Индеец ван веана, я хочу быть вашим нутцам олий. Так, адекватный человек. Возгордиться, цига а возгордиться дина, ага, ты, хьо индеец, дӀаяла, дӀаяла. Брат, выслушай меня, как нормальный человек, выслушай меня, просто хӀума ца баха ас. Цо муха дуьлдина ду хаьий хьуна, интернет чохь ден, нохчий хьархьабаьллий, между чеченцами и ингушами, вай дерриге спор ю дац интернет чохь кхузахь йоьдуш. Тхо хӀорш ду, шу хӀорш ду, шу цох хьадаьлла, шу натурально дац, тхо натурально ду. Цох дийцина дара цо и дац, мах бац шун. Цунна иштта дийца. Тахана вай ух дуций иза. Вай барт ух чу хуббу. Собар де, галанчой. Вайнах, вайнах, хьан держать ма дуй вай. Халиф, так, дословно, короткий, хӀоттийца, собар де, ладугӀайта 2 секунда. Националисташ ду шо. Националисташ ду шо. Шо мочарг Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, феан тхой шоана? Ду де, националист, со му националист. Полностью националист ву со, например. Националист ца хилча, со мел хир русский хир ву. Я согласен с тобой. Националист тоже, я согласен. Годи хата, я там сидел, когда он это говорил. Я там сидел, когда это он говорил. Националисташ ду шо. Шо мочарг Делан Элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, феан тхой шоана? Цхьа меттиг хьалаца хьайна аьнна ден. Цергашца. Нагахь санна де, хьайн ден хестабеш хьо валийний. Коренными зубами, Дала мукъ лахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довр долуш дац вай. Хьайн дай хестош хьо валахь хьалаца бахарий цо? Со нийса кхийтирий цуьнан? Бахар, бахар. Вот хӀинца хьаллацве, хьайн дай хестош. ГӀалгӀай нохчий цхьа шкеташ вуй. Собар де, Ибрахим. Собар де, галанчой. Ибрахим, ду собар де, цхьа вопрос мукъ, вопрос де, диалог ей вай. Диалог ей вай. Давай, давай, диалог. Нормально. Хьайн дай хьо воккхавеш вала, хьайн дай хӀун яа динарг хьалаца баккхарг, и муха хета хьуна? Всё, со вейна хьуна, жоп ло со. Суна хьайн дайша хьо везвеш вале, хьо нагахь санна нахал лакха хеташ вале, хьай. Вай тахана примерно хьаца Ибрахим, хьо а ву, со а ву, ас боху, тхан галай тайпа шуна чул чӀогӀа ду. Дац юха цо. Галгай тайпа ца дуьйцу, хьайн дайх воккхавеш хьо вала, хьайн дай хӀун а дина. Вай цо, муха цо хаа ма хаьа. Нохчий гӀалгӀаш тӀе йоху цо, гӀалгӀаш йоху, тхо чӀогӀа ду дийна, тхо дийна, дина дийна. Хьайн дай. Да, да, иза, а, да, я же знаю. Хьажа, например, и санна долу хӀума хилча, тхо чӀогӀа ду, шу чӀогӀа ду, иза обосновать далуш ма ду хьо, пустыни дӀа а вахана, цигара церан хӀума а дахьаш хьо хьан ца веача, церан вообще бохург кхин хӀума ма ду. Церан воккха ма веве баха. Ибрахим, он же имам, он же не философ, он же имам. Имам вала тӀе Ӏата веза шен, или шен имамал дӀакхехьча, вайна бен дӀа а дац, просто вайна и церан теми, и дӀа ма вайша. И церан теми, церан идеологи вайна ца мега-кх иза. ХӀинца, например, хьоьга хьайн дайшех воккха ма веве, националист ца хила бо. И хӀун къамел ду? Да, значит, дӀа а вай, короче, афганцашка маре а гӀо, уьш хьа а бахка, цаьрца дӀа а е боху ма ду иза. Вайна ца мега иза. Аз дош алиши. Юн, вистхила, да, хьа просто олуш хилча, дика ду вай. Хьажал, Ибрахим, хьажал. Тахана из аьнна яхас. Из аьнна, кхы а бехадар аьнна, гӀалгӀай нохчий юкъе барт боагӀаш хилча, кхы а мугӀадар дар аз. ГӀалгӀай нохчий дийна, царна юкъе барт боагӀаш хилча дий, тахана цхьа а ма дий вай дийна. Нахаш да вай. Цхьан къаман хьаден да вай, цхьан мотт ба вай, цхьа Ӏадат да вай, цхьа дин да вай, дерриг хӀама цхьаъ ма дий вай. В принципе, разница уж хӀама дац вай дийна. Чуть-чуть окончание ма. Цо хӀама йохуц просто цхьаъ да вай йохуц. Аз дин цхьаъ ца хилча цхьаъ хуьлу вай. Дин цхьаъ ца хилча цхьаъ хуьлу вай. Хьан да-нана бусалба ма дий деций, брат? Суна кӀезиг бала бу бусалба мила ву, мила вац хьоьга хаттар дела. И дин вай цхьаъ ца хилча цхьаъ хуьлу вай. Ма еш агрессия. Собар де, хӀинца ахь дуьйцург дуй, гӀаланчуьра. И как раз иза дуьйцуш ву-кх со кху чохь берш. Хьо, со, вай цхьаъ дуй, хьуна иштта хетий вай чуьйхьара юххера? Цхьаъ дуй вай? А догар Пакистанера веана, Палестинера веана, Палестинера цхьаъ хуьлу вай? Цхьана гӀиллакхехь, цхьана маттахь, цхьатерра хуьлу вай? Мегаш вуй вайн цхьа нуц цхьаъ ваьллина Палестинец вахахь, цхьа вола? Воша малув хой, нохчи ву, гӀалгӀа ву. Вот. Хьажал, хьан понятие нийса йоӀан. Ас имам су бахарх, Ӏарбочу хӀуъ бахарх, ас сайн мнение йоӀан вуьйцуш. Хьо дуьнен тӀехь мел волу стаг хӀуъ бахарх, сан ваша ву хьуна гӀалгӀай, дац? Хетий? Иштта дог-ойла йоӀан сан. Хетий? Иштта да хьуна. ХӀума цу боху, просто он по-своему это говорит. Но, хьажал, галанчой, галанчой, хьажал. Но, ас боху хьоьга, куду, цо дуьйцург дита. Цо хӀинца аьлла долу и дош дац, хьайн дайх хьо воккхавеш валахь. И дӀалаца бохуш долу, и къамел муха хета хьуна, и до ца хаттар, хетий? И лор тӀаккха хета. Просто чӀогӀа воккхаве воккха, просто вай дай буй, церел кхин доккха де дан вай хӀума а дац абсолютно кху дуьнен. Церан славный история. Церан вайна хьадеана, хьакховдийнарг вай иштта диснарх, цундела иштта и мотт а бисна вай, и гӀиллакх уггар хаза кху дуьнен чохь гӀиллакх ду вай, уггар хаза мотт а бу вай, уггар хаза самобытность ю-кх вай полностью. Дера суьйла церан мел дӀаделла долу синош, церан мел хьегна долу къа, и полностью цхьана кӀела а бахана, цхьана гӀаьскхишний, цхьана монголшин, кхечарний кӀела а яхана, цигахь полный раствориться а дина, уже давным-давно цхьа русскиш хир ма дарий вай. А нет, они жертвовали, чтобы своё перетащить сквозь поколения, сквозь века. Дера суьйла полностью воккхаве во. И царех воккха ца вевеш верг вуй, оцу вай дайшех воккха ца вевеш верг, коренными зубами лоцийла цо, бехк ма биллалаш, ма дарра. Ибрахим, есть пол ишиса. Галанчой, хьо чохь йолу положениех кхетийта дуьйцуш ду хьуна, иза хьал ду хьуна. Вистхила, пурам дуй со, сева Галанчожский. Вистхила, вистхила. Вистхила. Де дика дойла шун. Со ва, Галанчожский ва, вайнах ва, Арстхо ва. Со лично бусулба Дала мукъ лахь, но вай дай боккхий берш ву со, вайчул хаза гӀиллакх долуш, денал долуш къам кху дуьнен чохь дац, цхьа а шеко яц те. Со ву-кх сай дай боккхий берш. Дала дукха вагӀойла, дика ду, Дела реза хуьлда. Хаза хӀума ду. И дийна юкъадаьлча бен вайн юкъахь питана ца гӀо, заметь делаш каждый чо. Юкъа ма долий, сразу питана гӀо. Суна со там, гӀалгӀай, нохчий цхьаьна Ӏаш ду тхо, цхьа а проблема яц тхан, кхетий хьо. Абсолютно тхан юкъахь проблема яц. Оха дийна юкъа дуьлий, бен вац и нохчий хилча гӀал, тӀаккха уже девнаш хьо тхуна юкъахь. Да, да, и хаттар ас динера цуьнга, Галанчожский цуьнга. И дин вай цхьаъ ца хилча, цхьаъ хир дуй вай? И дин далале цхьаъ дацара вай? Иштта муха хуьлу тӀаьхьа дин цхьаъ ду вай? Цу дино цхьаъ деш ду вай? Я и дин хилчий ца хилчий даим цхьаъ хила дезаш хилла ду вай? Хилчий ца хилчий цхьаъ хила дезаш ду-кх вай. Къаман ваша ма ву, в любом случае, у нас же одна кровь. Кровь-то одна, а дино къастеш ду вай. Дин дуй, цо къастош дац, цо къастош вац, бусалба, керста ву олий, цу дино разъединять ца во, наоборот. Например, со бусалба вац, хьо бусалба ву, вай шиъ цхьаъ хуьлу тӀаккха, гӀалгӀай, нохчий хилча вай. Узур, хьайн безам бале, керста хила. Ну, со бусалба динахь хӀумаш ца... Со цхьаъ хила везаш вац, со декъа вац, керста хила, бусалба хила. Со ладогӀа, цхьа минота ладогӀа. Со нохчи ву, хьажа, со нохчи ву. Со цхьа дин признавать деш вац. Со, обалде, со цхьа дин признавать деш вац. ХӀинца вай шина юкъахь цхьаъ ца хила, цхьа бахьана дуй иштта, цхьа разногласия ши вай. Хьайн лоӀам бахьа де, ты можешь де, к этим не молиться, молиться де. Со... Хьо бусалба волчу, хьо бусалба волчу шоьца гергарло лело мегий ахь, со цхьа дин признавать деш волчу? Де, ма леладе меухуц, керста нахаца гӀуллакх леладе йо, дино де. Кхин бо верса, царца гӀуллакх леладе йо, де леладе, дакъа хьан леладе дац ас, кху дац. Да, вешал хир ду. Собар де, собар де, ца бо Аллахо, пайхамаро ца бо, хьоьга хьалла. Четвёртая сура, 144, собар де, со хьан къамелан аят даллаш ма ву Аллахе аятиг ладо. Четвёртая сура, 144-ю аят чохь Аллахо, они, собар де, со хьоьга аят дуьйцу, Аллахо ша непричастный ву боху, ахь деш долу къамел деш волча. Пайхамаро, они не из нас, и мы не из них, боху кефиршца гергарло лелош. Со кефирал хужа лоруш ма вуй, со цхьа дин признавать деш вац. Ас соьца гергарло лело мегий, мегий ас соьца гергарло лело? Цо леладо, Халиф, цо леладо нормально ду, и нормально ду, и генвал вац пока, да, ша леладо бац ву шен. Нохчи вистхилча, нохчи вара вистхилча. Вистхила, нохчи. Дин цхьаъ дац, цхьаъ дац кхой. Мегар ду, хьанаг кхочуш жоп ду, 626. Хьажал хьай, вай пайхамаро, саллаллаху алейхи ва саллам, де, аьнна дац, де, дин дац, де, аьнна, цу гӀуллакх хила деза цӀеран. Хоза гӀуллакх дӀахьоьху. Хьо диц аят, хьадис далаш, ма ву со пайхамар болтать. Хьармас ма-аллара, и тусолин дӀахӀиттийна, шпагнаш ламаз дар муха хеташ вара дайша? Шпаган ламаз дар гӀоле хета, зудчун ду, кӀела ду, Ӏуьрг дац, и цун Ӏуьрг дуй ду, хьажа дӀатоь, цу чу мотт хьоькхучул, арабаш чу шайн хӀумаш хьоькхуш лаьттана, месячный хьоькхуш, боьрша наха шайн шпагнаш хьоькхуш, хьо мотт хьоькхуш ву цу тӀе. Это и гӀоле ду, со гӀоле хета. Со гӀоле хета. Со гӀоле хета. Халиф, а вопрос решить. Халиф. А вопрос юкса Халифе. Ровно ма етиш, 626. И ламаз, и ламаз, и деш, и меттиг нохчаш мичахь гина хьуна, и суна далил далор дара я, 626. Хьармас дуьйцу, дӀахӀиттийна памятникаш яра вай язычникаш. До, собар де, до, пен тӀехь яздина ду хьо газа ю аьлла, пен тӀехь яздина ду хьо газа ю аьлла, газа хуьлу хьо я? Ва аш язычникаш хила бу ца баха нохчий? Хьан веза, хьан а меттиг яле баха ас хьоьга. Хьайн ца хууш долу хӀума хӀунда дуьйцу, меттиг яле просто. Хьо или балабол йо, хӀокху деш. Балабол, может, къамелаш ма е де. Нийса дац шуна. Ваш дело вести ца хаьа шуна. Нах ца дело вести ца хаьа шуна. Элементарно. Хьадис далич. Валлахи, ас хьуна аят хьадис далич. Ас хьуна аят хьадис далич, хьо вешаш вацара, хӀинца иза балаболлиг шен къамелан бух бала бе боху, хьагайта. Баха, 626. Халиф, балабол ма яха, наха, ну, хьадисал, 626 хьадисал, хьайн хууш дерг бух бала дийцал. Подтверждать деш. И букъ сан боху, со дай язычникаш хила бу со. А вообще, хьо хӀун ала деза, да? Тушонийн кхо, Кхо гриб дара тусолин, грибаш мизаш, кхо шпага тусолин. Ас хьуна бух болуш хӀумаш баьхна ду, хьайшинах лаьцна. Собар де, собар де. Собар де са, собар де, собар де. Собар де, собар де. 600, дӀа ма бай, дистхила, дӀа хьа олуш, дистхилийша кху чохь, дӀадайча кху чохь хӀун деш Ӏийр ду вай тӀаккха? Кху чохь диста а хуьлуш, вовшах дага а дуьйлуш. 626 стих ма ло, просто ахь бохучунга ладогӀа, собар де. Ас хӀинца ахь ца даладо, хӀинца ахь суна любой хӀума хьаала хьайн динах лаьцна. Ас бух болуш хӀума даладо хьуна. Мегар дуй? Хезий хьуна, 626. Ас бух балабо хьуна, именно хӀара аят ду, хӀара сура ду аьлла, дац. Это мегар дуй хьуна иштта? А, и вели хьуна, и вели гал. Бала болуш, бахьанаш. Бала болу. Бала болу йогӀуна, галанчжол, цуьнга хи хӀун эр ду? А цунна бух бала бу. Грубый, ца деш, нормально. Нормально. Бехк ма бил, бехк ма бил нийса аьлла, ну, харц дерг дуьйцу цо. Харц дерг дуьйцу ву-кх. Галанчжол, кхидӀа гӀо. Собар долуш, вовшийн петар ду шуна, вовшийн тӀаьхьа ца кхуьйсуш хир дац шуна, дац, цхьа нах ду шуна вай, дац, цхьа мотт бу вай, цхьа гӀиллакх ду вай, шадерг а адамалла ю шуна вайгахь, ерг дац, мелла а ларам болуш, вовшийн дистхуьйсуш дац, юьхькӀам хир бу шуна, юьхьӀаьржа хуьттур дац шуна вай. Дала мукъалахь. Пхьарматий бала болу, ала. ПаргӀат хилийша, цу ма тӀехь, иза пхьарматий, пхьармат ву, авторитет ву тхуна, чохь. Тхуна цхьа авторитет вац чохь. Хьан ваьлла, цхьа авторитет вац. Хьо вац, я цхьа вац, бакъдерг дуьйцуш дерг ладугӀу хьо, бакъдерг дуьйцучуьнга, дац. Ца дугӀу, пича гуш волчу. И ду-кх. На чём къасто де? Ахь цхьа зал де, далил ас хьуна. Хье, башчо къасто боху, иштта нах боху ладугӀу. Хьажал, ахь хӀун дай, ас хьуна дала ду база далил, ахь суна ца дала ду. Мегар дуй, къовса ма къойша хьуна лаахь, далил дала хӀумма ма бух бало. Хьа дӀаяздина ма яц, шу великий нохчий, шу даже йоза дац. Хьай, ма ца геш. А, шу великий, Леха, Грудич ма де, хьажа, тха великий нохчий истори ю, тха великий ду тхуна, тхайл великий хеташ, тха а вац. Тхайл иштта великий боху ду, тхайл даккхий ду тхо, хӀинца и буьйцуш болу мотт а, лебеш болу мотт а, тхайн юкъера гӀиллакх, гӀуллакх. Тхан шайн долу и самобытный тхоьга хьакхечар, иштта тхан дайша и хьакхечар тхоьга, цул а даккхий де дан хӀума дац тхан вообще. Цхьа хаттар ду, сабар де, сабар де, это чӀогӀа важный хаттар ду, Ибрахим. Нохчий беза а ца безаш, нохчий мотт хӀунда Ӏамабо наха, и хаттар лойш, и стегега. Муха, нохчий беза а ца беза, нохчий баша а ца беш, нохчий мотт Шу нохчий боху, къамел деш боху, да? Вай, нохчий, шу санна дуй хьуна, ас со ба ца бахарх. Но нормальный нохчий ву-кх со, суна со нахал лакхара ца хета, лахара ца хета, со адам ду-кх со, Адам пайхамар хьадаьлла адам ду. Шу нохчий бохуш хезарий шу, де? Кхин хӀумма оьшуш дац шуна, гӀуцун гу. ХӀун интерес ю хьан хӀинца цхьа нохчий хӀуманаш леха а лоьхуш, доцуш долу хӀума дац? Просто вот у народа нету, как бы в наших преданиях нету у нас недостатков. Цхьа конкретно, цхьа яккхий недостаток. Собар нет, цхьа яккхий недостаткаш вот у нас в преданиях нету. Вай преданешка, да, таханлера вай лелош долу гӀиллакх, гӀуллакх вообще ледар ду, полностью обрусеть дина ду, арабизироваться дина ду. ДӀаелла паллю, но в преданиях долуш ма ду иза тахана, и къамелашкахь хотя бы и дисина, даккхий дедаш. Преданиях мичахь нохчий маттахь дӀаяздина? Не, не, аса-м на слуху, хӀинца любойчун, хӀун мег, хӀун ца мег, любой нохчичун хаьа-кх цо и леладахь, ца леладахь. И как бы устный вай придерживаться деш долу хӀума дуй, неписаный закон. И зачем тебе вот, если ты из нас тоже представитель этого же народа, зачем тебе искать и натягивать сову, как говорится, на глобус, цхьа доцуш долу хӀуманаш хӀун а динарг, цхьа гриб хилла, цхьа хӀун а динарг хилла. И пытаться как бы принизить, при всём при этом арабское дерьмо, которое хьоьга цӀанлур доцуш, понимаешь, до того боьхал церан проституция, церан педофилия, церан ша йолу цхьа абсолютно, цхьа муха эр ду, цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх доцуш, цхьа боьхалли, это ты пытаешься, чтобы это оправдать, ты пытаешься натянуть сову на глобус, найти, высосать из пальца того, чего у нас нету вообще. Ас высосать дина дац, язычник ву аьлла ду-кх. Хьоьга хӀун язычник ву аьлла ца хаьа суна, иза, например, Нохчийчохь есть, например, Нохчийчохь есть, у нас есть случаи, когда, например, люди становятся предателями, переходят на сторону русни. Да, это есть в нашей истории, к сожалению, и много такого в последнее время. Хьалха ца хилла, их уже обруситься мел до, короче, дукха ю случаев. Но это не показатель народа, нации. Какие-то у нас моменты, конечно, есть. Какие-то слабости. Какие-то слабости у нас есть, но в предании народа у нас не дозволено такие вещи. Цхьа осал хӀуманаш, боьха хӀума тахана на слуху хьадохуш ма ду уьш. Ибрахим, хӀинца примерно, ас пример ялайо-кх цунна. Шича ялера, хьажал, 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 собар дела. Шича ялера дац нохчий. КӀентан хийцина зуда шен шича, и хьаяларе дац. Ваша велча, вешин зуда ялера дац. 9 шо кхаьчча, бер далдар дац нохчий. И хӀумаш хезний хьуна цара нохчий? Хаттар ду сан, чисто доц, чисто. Ца хезна. Ца хезна. И хӀумаш муха хета хьуна? И хӀумаш муха хета хьуна? И хӀумаш муха хета хьуна? И хӀумаш муха хета? Нормально хета. ТӀаккха хьо, со кхаьрга къамел дан ма дац. Нормально. Нормально хета, всё, давай. Ну, всё, чу, нес накха баабар нормально хета. Так, всё, кхин ма дац, боху, да, лаьтто боху, да, всё. Всё, кхин ма дац, саге, боьха саг вой. Кхин хӀума дац. Всё, кхин хӀума дац. Галанчой, хьо хезаш ву-кх вуй, и хӀумаш, вуй. Хьо оцунах ма вац, вац? Давай, давай, вой, да. Аз, единственный ден, я, малер. Халкъаш поклоняться дар отрицать хӀунда до аса? Да, и кхин къамел де оьшуш дац шуна. Галанчой, хьо оцунах ма вац, вац, и понятие шу ма вац. Со сайн вайнех понятие йолуш ву, Дала мукъалахь. Но всё, всё, да, марша боху, иншаллах, Аллахьа ас хӀусс долуш, пайхамара хӀусс долуш хӀума дац дуьнен чохь. Ас просто шуьга фу яхар хьажал, сан цӀийнан вежарий ма дий шу, в любом случае, сан къаман вежарий ду шу. Шу вон дале, аш сийна цӀе яккха яле, сан къаман вежарий ду шу, тахана примерно аз мишта яха. Суна шу дика хилча дика хета, в любом случае. Шуна дика хилча дика хета суна. Ну, просто. Цхьа хӀума хаттийтиш, Галанчой, хьан тайпа мех, тукху мех, что вайш гергал нах буя, 9 шо долуш, бер далан, 50 шо долуш. Алиф, хьажал. Аз хьоьга фу яхар хьажал. Просто аз тхо теша бац, а? Вуя бац, а? Вуй дац, ваш, ду, сак оскорблять, вот даже. Пайхамар ву, оскорбление. Вай лекхар, вай лекхар деза къам хӀун ду хаьий шуна? Действительно, дозалла дан вай хӀун ду хаьий шуна? Вай лакхалла, вай дозалла, Ӏарбош ял в любом случае, вай хӀун ду хаьий шуна? Вайн юкъа цӀе а лай ца хилар. Просто оцу хӀуманах даз, просто дукха деза мегар ду. Ну, оккхуза даже барт цхьаммаш боху вай ден. Оккхуза барт муш буьйлу вайн цхьатарра ден. Вай кху тӀехь барт бан оьшуш дац, нехан хӀуманна тӀехь, нехан хӀуманна тӀехь барт бан безаш мичахь ду вай? Суна хӀун оьшу боху Ӏарбойн хӀуманна тӀехь бин барт? Суна ца оьшу Ӏарбойн хӀуманна тӀехь бин барт. Ас наездом ду, на всех ты наезжаешь. Нийса вац хьо. Чу а 50 шо долуш. Тебе дали бохуш. Юха виска. Да, вац. И хилчи даже, и санна йолу случай вайн юкъахь хилчи, бер далин, я цхьа зуда хьийзина цхьаммо, я цхьана шича маре, короче, ялин, и санна долу хӀума хилчи, это негативно, это эхь ду иза вай къоман тӀехь. Это пятно, что среди предков остаётся, которое, хӀун яра сан иза, нам, наоборот, оставило тёмное пятно. Оцу микрофон дӀаюьйш вара со, храпеть. Цундела и яц и показатель, иштта хилла, цхьа хӀун аьлла хилла, цхьа какой-то, кто-то какому-то члену поклонился там. Это при чём здесь это? Это не является нормой в народе. У нас есть кто и члену поклонился, бехк ма биллаш, ма дара аьлла. Кто чёрный камень туда голову засовывает, по-разному бывает. Но это не показатель народа, нации, и в преданиях такого нет у нас. То есть вай самый вай оц Ӏарбоша яьлла вай дозалла хила йиш ерг дуй, вайна юкъахь лай ца хилар. ХӀинца тахана вай хьагуш йолу Ӏарбой юй, цхьана лай тӀаьхьенаш ю-кх уьш. Или лай тӀаьхьенаш, ну, шаеш лай тӀаьхьенаш ю-кх уьш, можно сказать. Потому что каждый лай, он дорастал там до какого-то короля, царя там, и потом на других порабощал там и эксплуатировал. И лай тӀаьхьенаш, и кхоьш яц, царех вай даккхий муха дедо ваха а хевшина, нету среди людей, короче, круче, чем курейшиты, чем Бану Хашим, хӀун аьлла. Да пошли вы нахрен, короче, курейшиты все. Возьмите коренными зубами, короче. ХӀинца уьш вайнех потихоньку Ӏеха а деш, да, цунна динарг. Шу даккхий де дан мегар дац, а вот курейшиташ, видите ли, они важные самые, они, короче, имеют преимущество над людьми. Рабы какие-то, да, которые по сей день рабами остаются. Вистхила? Не, хьо кхетий цхьана эр ду ас, короткий, галанчой. ХӀокху чохь бусулба нахана луьйш стаг вац хьуна. ХӀокху чохь луьйш долу хӀума хӀун ду хаьий хьуна? И вайна юкъахь мегаш доцуш долу цхьа боьхамаш, нохчаш, гӀалгӀаш мегаш дац бохург ду хӀокху чохь. И цхьа охьадагардина долу цхьа боьхамаш дуй, уьш вайна юкъахь долуш дац. Хьан хаттар дара. ИбрахӀим, хьан заметить дини, ровно кхо саг вац, барт вӀаш ца кхета кхуьй, любой долуш долу хӀума. Къам нийса долу дуьхьа, нормально дуьхьа, хӀума хьаэцна маца дӀагӀур ду, вай гӀур ма дац дуьхьа, никогда дуьхьа. Ший каждый вег, ший лакхал хет. Суна сай лакхал хет кхичарал. Кхиберш дуьхьа, царна дуьхьа, кхиберш шай лакха хет дуьхьа. Тут не поймёшь дуьхьа. ГӀалгӀай, нохчий, берриг лакха хетар, лакхар хетар, это уже отклонение, да? Когда ты нормально, на равных всеми идёшь, так нормально будет. Нормально. И просто и вай, вай самобытный, вай общий самобытный, общий национальный самобыт, вай общий национальный полностью историю, вай общенациональное предание из просто даккхий вай дедеш ца хилча, вай как къам хуьлуш ма дац. Хьуна де дӀа а хеташ ца хилча, хьай даги, догар цхьана португалеци даги, цхьана до якутти даги, хьуна цхьа а цу юкъа, как бы, бе башхо еш ца хилча, барбир хьуна хилча, иза хьо тӀаккха эцу любой среда юкъе, любой нехан культура юкъе дӀа полностью церца дӀа иевел, дӀагӀур ма ву. Хьай даг хила деза де. Делла, вайдар хулта дара аз де, вайда хьам хулта дара аз, на высшем уровне са вӀашта делча хули. Са дагчар аз юхьана аз юцар. Состояние души вали цох. Галанчой, цхьа ма алан соьга, цхьа ма алан соьга. Вай хӀинца дӀа а дахана, Галанчой, цига дӀа а дахана, Ӏарбошка, нохчий хӀума, гӀалгӀай хӀума чӀогӀа ду, хӀара тӀелаца деза ас, шайниг аша хестош балахь, шайн ден хӀунех динарг лаца бохуш, вай дуй цаьрга лелаш дерш, или уьш бу вайга лелаш дерш, и хаттарна жоп ло суна. Им лил дац, вай лил де дац никогда, мы никому не Дац, вот и национализм ю. Вай, ну, хорошо, хорошо. Цифраш дац, Ӏадитла, и арабский ю шаерш. Один, два, три, четыре, а язерш дац. И шаерш арабский ю, Ӏадитла иш де. Иш ца эш хьун, так, математика хир яц хьабирш. Арабский, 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 ишт хуьлу, когда неправильную пропаганду тебе в голову забивают, ты потом уже неправильно вещи делаешь. Весь мир признает, что это арабские цифры, де. Арабы взяли это. Сабр де, сабр де. У индийцев взяли это, у арабов. Индийский цифраш ду, уьш, шаьш Ӏарбоша лелош кхин цифраш ду, кстати, уьш а ду индийский. То есть оба эти цифровой системы. Ну, какая разница? Давай уберем индийские цифры, сделаем наши цифры. Просто через арабов они попали в Европу, поэтому называют арабскими. Не, какая разница? уберём индийский. Какая разница, что им через Персию от индусов в Европу попали цифры? ХӀун ду цигахь, короче, хӀун цецвали или что? Если разницы нету, зачем мы это упомянули вообще? От чего отречись? Что ты одно берёшь, то, что тебе выгодно, другое не берёшь? Нисма, да? Не выгодно, короче. Хьуьнхьа тӀулг целовать деш пустыне Ӏаш болу нах бац, цара хӀумма придумать ца йина, цара тӀекхоссар чохь цара цифраш, Мухьаммада цифраш придумать дина. Я Абу Бакро дина цифраш придумать. Ну, хорошо. Я первый. Ну, чужую историю, свою историю ты знаешь? Нашу историю имеется в виду. Отлично. Нашу историю я отлично знаю. И что? Так, что мы сделали, что мы приобрели, что мы сотворили? Вообще, я не знаю, где он. Ну, я тебе скажу, короче, одно из самых дальше достижений, вплоть до голы. Одно из самых наших достижений, одно из наших самых больших достижений, гонахь вообще, представь, империя ещё, рабство, представь, институционально. То есть вай цӀа-цӀа хилла яц институциональное рабство. У всех было рабство кругом, везде были господа и холопы, а у нас не было. Кхин хӀу, так, курайшит вайн даже близко йогӀуш яц, поэтому у нас столетиями, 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 тысячи лет не было института феодалов и рабства. И причём не где-то мы там, оцу острове Ӏаш ма ца хилла вай, чтобы не знать об этом. Мы находились в окружении империй, у которых вот это институциональное, как рабство и феодализм, были нормой. Почему? Во всём мире были рабы, у нас не было рабов. Почему это? Марш вогӀийла хьан олуш, представь, приветствие олуш. То есть это самое ценное, самое ценное, что желает человеку. Даже не здоровье, обычно къаьмнашка здравствуй, здорово, здорово, и с здоровьем связанное хуьлу, либо с миром связанное хуьлу. То есть желает, чтобы войны не было, либо желает здоровья. У нас это настолько хьалаайдина ю и свобода, что она у нас в приветствии присутствует. То есть вайна хуже дац вай. У вас что, цхьанне вайна, короче, никто не может нас указать пальцем и сказать, что это. Он, Ибрахим, дуьйцург хьо кхеташ вац. Къам дуй, если ты не болеешь за свою команду, а поддержка еш уьш, короче, черлидерш болуш, хьай царна, давай, болуш, спонсировать беш, а хьай команда поддерживать ца яхь, ахь проиграть дийр ду. Всё. Вот окху дуьнен чохь йоьдуш иштта соревнованеш ю между национальностями, этносами и нациями, государствами. Оцу хьан команда хила ца еза бохург дуй. Арабский команда ю вай массо а аьлла, короче. Шу третий сорт арабаш ю, по первый сорт арабаш ду, там второй сорт арабаш бу. Хьан команда, хьан команда болеть ма де боху. Никогда в жизни ши араб ву ад ма дац. Арабе хьан хьалдолтад ма дац, тахана вайдар Ӏа а де. Къонах ву, къонах. ЛадугӀал, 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 ахь араб ву ала оьшуш дац цигахь. Ахь хьай самый святой хӀума, массо а арабский йина, арабский принять йина идею, что всё самое святое там, включая язык, историю, столицу, место, одежду, массо а и хӀума святой цигахь ю ахь аьлча, хьан хӀума йистан яц хьо, на что ты указываешь? Там, вайнех традици ма ю сугахь, вайнех обычай ма ю сугахь, вайнех духу сугу доккху ма дац цхьана саго, сан религия ислам. Ну, даже нах цитировать деш. От этого я не уйду, я дини кӀалт далла. Чума хьо витахь, хьай персонально хьо кӀелхьарвалахь, вай къам ма ду бидал доьдуш. Причём здесь ахь лелош дерг? Хьо чӀогӀа круто, ахь сопротивляться дина. Вай къам ма ду, массо а хьо санна ма бац. Къам удержать ма деза от этого падения. Зачем Чумаков каких-то других людей, вайн вообще бала а боцу, шайн къурайшиташи, милаш бу уьш ба, хашимиташи, чӀогӀа нах бу бохуш болу, уьш цитировать хӀун дан беш бу, шен командин ТБ еш ву-кх и, тешна болх беш ву-кх и шен командан, чтобы она не выиграла, чтобы у нас вообще команды не было. Вай кхуза кхечу конкуренцию, национализм нам нужен для выживания. Вай выживать де как народ. Не будет национализма, всё, разойдёмся. Цхьа, короче, за чужих команды болеть будем там, за американскую, за арабскую, за палестинскую, всё, да, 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 короче. То есть вай необходимо хӀума ду и для выживания. Цундела это не от того, что там хазахетта там, не знаю, этих пытается Ибрагим донести, что вай жин къам ма ду вай, мы всё уже, если мы не будем гордиться своим, беречь своё И нашим детям внушать, что наша команда самая лучшая, бохуш, вай царна ца дийцахь, цкъа а уьш хир бац самый лучший. Цара даже, они сразу расползутся. Они перестанут быть. Лерла шуна. И Галанчожский, и ши сот ахь хӀинца хьо ву вуьйцург, хьо вац вай вуьйцург, со Теслас мо. ХӀинца чу веана, ши сот доцу, ши сот вай мотт буьйцу, со дуьйцуш дерг хезирий хьуна? И полностью дӀаваьлла вара хьуна, да, вот. И вообще, шу нохчий боху, туризм. Шу нохчий боху, мила вац ма дийцан. Кхин хӀума дац хьуна, Галанчожский, кхин хӀокху чохь боху, кхин хӀума дац хьуна, дуй, и цхьа разный цхьа хабар дуьйцу, цхьа ара хӀара бохий, и бохий, хӀун аьллинарг бохий. Оха бохуш дерг и ду. 626, шуьга ма аьлла, шу нохчий бохуш ву саг, значит, вай нохчех ша вац шуна иза. Вайна юкъавайтина, Ермолов волу хенахь юкъабахкийтина болу нах бу шуна уьш. Костецкий, вот веш цхьаммо, шен вистхилийтиш, ассаламу алайкум, кху массаьрга. Ва алайкум. Ва алайкум, хӀун боху, ассалам. Ва алайкум салам. Ва алайкум. Ахь хӀун боху, салам алайкум. Собар де, собар де. Ахь хӀун боху, салам алайкум. Ахь хӀун боху. Цундела аса боху, сайна луъу дела. Ас сайна луъу дела, аса боху, ахь хӀун боху, ала. Да, веза ца веш, а хӀун ду? ТӀаккха кхидӀа дӀаяйта, марша вогӀийла. Дела, со марша вогӀийла. Даима дарра ма ву, СМ, хьан ву иза? Дац, со дарвелла вац, со просто вопрос дац, со я салам алейкум, ва алейкум, и хӀун бах, а хӀун бах, нормальный вопрос. Делера салам марша хуьлда ца аьлча, Делера марша хуьлда аьлча, нормально, чехка долуш. Салам аьлла, обязательно. А, и бен дехк ма била, и хӀума ца бах хьуна просто. Вообще, галваьлла хьалсо. Халиф Костецкий вистхилийта, хьайгӀа байтац, галваьлла со, макъам. Бисмилла, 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 бисмилла. Валла билла, а цунна дац. И даго ца вала. Я, а так, миск дегӀан, цец ваьлла шуна. Салам ма цо дан дар. А так, ма къизел вац, не. Не, алейкум салам, рахматуллах, табусу бош. Так, я цунна, да, нормально ду. Цхьа объяснить дайтийша, ваша душа, каза, ара, СМ, хӀинца и салам алейкум ма аьлча дуьхьал ва алейкум олуш волу, цаьршиннах муьлхарг бусулба бу, муьлхарг бусулба вац, и момент къастийта вай. И суна ду, интересно. Салам алейкум. Ва алейкум яхар ден, керста нах. А цуьнан дуьхьал ва алейкум аьлларг мила ву, ва алейкум аьлларг мила ву цуьнан дуьхьал? Бусалба. Да, ну, мила ву. Хорошо. Так, и бусулба ца хилча, и дуьххьарлерчо салам алейкум вообще ала хӀунда аьлла? И бусулба нах бахарг хуьлу, со ву цхьаъ бусулба, иншаллах. Хьажа, например, ас со бусулба ца хилча, со хӀокху ду, хьоьга салам алейкум ала, хьоьга сайн дуьхьал ва алейкум алийта, соьга хӀун хоьтту? Ва алейкум, боху, да, просто ча бусулба нах хуьлу дела, ас бусулба нахе салам делира, в том числе. Ас ма-дарра аьлла шу, хьалуш верг дӀаоьцуш берш, цхьа нитӀий хьакъ белла бац. Абсолютно. Вац цхьаъ хьакъ делла, юххе волу Даьла. Воций доказать дан йиш йолуш ду кху. Де, цхьа шеко яц, и хӀокху галанчо цхьа а мер ду, иза дика элира хьуна. Бусулба дин дуй. ХӀокхара хьадеана долу вайн бусулба дин дуй, новый долу галанчой. Вайн нохчий, гӀалгӀай къам вообще цу чохь да дац, цхьа хилла дац хьуна, дац. Хьуна хьайн наха а, шуна массарна а. 100%. Хилла дац. 100%. Да, да, да. Аса ала меги цхьа хӀума, и цифраш дац, дагардан а ца хаьа бохуш вара. Вай къоман 20 тӀе кхаччалц дагардан а хууш къам ма хилла вай, и мича даьхьа ши? Дагардан хууш хир цхьа цифраш ца хилла вай. 20 тӀе кхаччалц дагардан хууш. Более 200 духовно, лучше говорить Бровнин. Более древнее исчисление ю боху, до 20 юй, более древний ю боху шуна иза. Это не я говорю, это наука говорит. ТӀаккха лоьхург и тӀе тӀе кхаччалц дагардан хууш хир, тӀаккха и цифраш ма хиллий вай просто, хӀинца хьа ца кхаьчча вайна, дагардан ма хаьа. Более древнее, ша бохуш дерг хезий хьуна? Более древний ду боху, наука говорит. Вайнаг ду исчисление, это более древний ю шуна иза. То у индийцев пока, и у индийцев Хилла дера, хӀокху шайх ший, хӀокху шайх ший, Лубянкой, юха цул хьалха царский России, юха монголший, юха дӀо Дербентехь дӀабоьхкина 40 асхьаб буй, 8 векехь вай хьан чу баьхкина болу, вай дайша тӀекӀел лелхийтина болу. Царий хӀаллакдина, дӀасадаьккхина вай мел. Вай къонахий, Юсуп верг, вай Зелимха верг, кхиберш, уьш ша шай къоман бу бохуш, уьш дӀахьуш бу-кх вай, дац, бовдийна дац, и ду-кх вайн деш дерг, бусулба дин защищать деш. Первый тӀом болуш нохчий паргӀатъяьккхина болу къонахой цхьаьна дац, гӀазот за ислам бар бохуш, дац, маршонна новкъа лелла болу нах дӀахьуш бу-кх вай, иштта, бовдийна дац. Юха тахана маьждиг чу охьахиъна, имамо баккха, маьждиго имамо баккха, нохчашка, гӀалгӀашка дуьхьал дӀа а хӀоьттина, иккха тайпа къамел дан ваьхьа мила ву алийша, шайн дайх шу даккхийдеш делахь, вай пайхамаро шоьга шен ден хӀун аьлла, цхьамза шайн ден шланг дӀалаца бах имамо, и къамел муха дойту аша, бах? Кхин хӀумма а дац, бакъдерг дийций вай, галанчой? ТӀаккха бакъдерг дийча, бусулба дин чуьра араяьлла боьхо муьхара керста стаг ву олий, цхьа цӀераш кхуллу. Бакъдерг дийций вай? Ша ерг Лубянкой ца хаьа шуна уьш, галанчой? И ша йолу молла вай цӀахь йолу. Уьш ша ерг КГБшний тӀаьхьенах буй ца хууш ду шу, а? Хаам дезара уже кегийна дацара вай, хаа декхар дара вай. Вайн юкъахь тесна долу Путин цара дина догӀун, галанчой, ша дерриге. Вайн юкъахь долу нохчалла аса юха боху хьуна. Чумаковс аьлчи, Путинс аьлчи, Кадыровс аьлчи, со сан даг чуьра дӀадаккхалур дац хьуна, кхетий хьо? И цӀенна иштта хуьлу хьуна и хӀума дац. Хьо муьлххачу хьо тешаш валахь, вацахь, со тахана хьо я цхьа тӀехула тӀемаш дуьйгӀуш гӀалгӀа, и шиъ хи чу воьдуш хилча, ас шишанах цхьаъ кӀелхьарвоккхуш хилча, хьо мел доьху мелахь, хьо гӀалгӀай ас озийна хьалавоккхур ву хьуна, важа чу таӀийна дац, иштта дог ойла ю хьуна сан. 626 вац чу веана волу. Цо бохуш ца хезира шуна, ас бохуш ма ду шуна постоянно. Шу нохчи бохуш волу саг вац. Иза вообще вайх вац шуна иза. Хьажа йохуш, но не стоит рядом вай нохчи, нохчи мотт хаьа цунна. Вайн Ермоловс юкъабахкийта нах бу шуна уьш. Цундела бара сан лоьхург, хьажа, и къамел деш волу тегера ма дара кхин аса хоьттург и. Хьайн нохчий безаш ца хилча, церан мотт хӀун дан Ӏамош бу ахь? Вай, хӀун дан буьйцуш бу, и атта бац и Ӏамо, и бийца, и хьан гӀазкхийн мотт, и Ӏарбойн мотт, цхьа мотт Ӏамийна. Хьан гӀуллакх дӀакхоьхьур ду, гӀазкхаша дӀакхоьхьуш ма ду и бусулба дин. ХӀун дан гӀуллакх нохчийн мотт Ӏамийна, короче. Нохчий Ӏа Ӏе бохуш, и нохчийн боьха гӀиллакхаш дац хӀокхунна вообще тарлуш доцу. И боьха гӀиллакхаш дӀакхиа хӀун гӀуллакх ду хӀокхунна, хӀара Ӏарбо ма ву, гӀазкхи ву хӀара, татар ву, мила ву, цхьа ву ма вай иза. Дала аьтто бойла аьлла, дӀахьажийра-кх вай ламан гӀу, цундела дуй, всё, дӀавахийта ас. И ду-кх вайн хилларг. И ду-кх. И цӀена идеологи, и ма яй, и ма дара дуьйцу вай. Нохчийн боьха гӀиллакхашах и муьлха гӀиллакх ду и боьха бохуш дерг, и дийца хӀума. Ой, и до, и дуьйцуш ма ву, и шу нохчий хӀун ю цигахь, хӀун ю шу гӀиллакх ду, гӀиллакх ду, хӀун аьлла, фаллосан, короче, поклоняться деш, Ӏийна шу бохуш, хьан дуьйцуш къамел деш ма ву, шу ца хезар ду иза. Ца хезар, ца хезар, ца хезар, мила вара баьхкина? 626 дӀа мел кхара. Маца хилла, шу цхьа а хилли, дӀа вуьйза шуна, бакъдерг дийци вай. Шу харцдерг дуьйцуш цхьа а ма вац. Хьай вайн неприемлемо долуш. Боьха гӀиллакх, ирча гӀиллакх олий, олуш хеза суна, муьлха дерг ду хьан ца олу билггал. И ду-кх. И ду-кх, и мегаш доцуш дерг, цхьа эхь долуш хӀун ду те вай? А эхь долуш дерг шега хьаьжча, и дерриге тӀелоцуш ву ша боху цо ши. О, и ша дерг тӀелоцуш ву ша боху. Цернаш дуй? Хьан дагардича. Цунна эхь долуш, оцул эхь долуш хӀума хӀокху дуьнен тӀехь кхин да ма дац. Уггар боьха керстано дац, 9 шо кхаьчна, 6 шо кхаьчна, 18 шо кхаьчна, беран тӀе кхойдинарг дӀа ма нисво, сразу тюрьма чу вогӀу дац. уггар боьха кафирша. ХӀорш хӀинца бен Мекка, Медина, 64-й годехь бен рабыш полуголый дӀахӀиттина, бухкуш лаьттина ма боху, шен чохь документальный юккъе шуна хьовсийша, дац, хьайсан гена йоцуш, база рабыш бохуш. 64-й годехь ООН-о яц алийша, дац, полуголый нах лаьтташ, хӀинца документальный съёмкаш ю шуна, дац. Хьовсийша? YouTube чохь каира. И ролик шу цигахь яхи церан гӀала гойту, коьрта гӀала ю и столица. БидогӀа яла логго, сан чӀогӀа боьха меттиг ю иза. Цигахь Ӏаш болу нахера, Собар де. Не, представьте себе, представьте себе, лай хила болу нах бац, лай лелош, уьш бохка а бухкуш. СМС ма-аллара, до 60-х годов прошлого века. Лайш лелош и вообще невольно нах а болуш шайн долахь дац. И нах бу-кх вайна цхьа равенство юьйцуш, воккха веве, воккха ма веве бохуш. Люди, которые рабов имели, и даже рабу идеологически запрещали убегать от своего рабовладельца и грозили ему адом в такое действие. Эти люди нам говорят, короче, что воккха веве ца мега, массо все равны перед Аллахом. Просто смешно ма ду иза. И то не сами убрали этот рынок работорговли, их заставили убрать. Англичане и американцы, и ООН, англичане через ООН заставили убрать этот рынок работорговли. В 64-м, это 70-е года, до шуна иза. В 64-м, да, до сих пор йолуш ю церан рынок. Неофициально он до сих пор у них есть, этот рабовладельческий рынок, Ӏарбоша. Нахах имущество а, Ӏийна болу нахера любовь и миролюбивость и добро и школа бийр ду. Дали шариат. Представь, иштта лайш лелош саг иштта хьуна хьан тӀе а вогӀий. Иштта хьан цхьаннах воккха веван йиш яц хьуна, хьо хӀун аьлла, Аллахьан гергахь шу массо а цхьаъ ду шуна. Просто как вот ты чеченец, который живёт свободно, других всех тоже свободу им желает. Враг это не враг, кто бы он ни был, он к тебе когда приходит, проходит, ты его приветствуешь, будь свободным. Даже больной человек, ты ему не здоровья желаешь, а свободы желаешь, будь свободным, бохуш. А тут какое-то чмо пришло, у него сотни рабов, наложниц, девочки маленькие, безбородые мальчики, какое-то чмо идёт тебе и говорит: «Аллахьан гергахь массо а нийса хила веза, ма веве, ох, тӀавела, хӀун дан, жоьжахати тур ву». Дела дӀа а вевир ву, воккха, шу санна дӀаелла хӀума ца хилла вай дай. Шу санна дӀаелла хӀума сан дай ца хуьлуш, ца хилла, цул воккха веван хӀума дац. Кхечу хӀуманах воккха веван а ца оьшу, просто шу санна дӀаелла йолу хӀуманаш тхан дайх ца хилла, полностью царех гордиться а деш, даккхий а деш, полностью. Самая гордость, что ни на есть в этом мире, больше другой гордости нельзя её описать, до того, чего гордиться. Прям. Ну, что, как вы, дерьмом, рабовладельцами, рабами мы не были. Там цхьа хаттар дала мегар ас хьоьга. Да, вистхила. Ибрахим, вот первый чу волуш волу саг вац, цуьнан цхьа вон атака ма йой аша. Дес чу кхуьйсалуш дац. Просто так, муха хир ду ша, муха каралуш ша, ша единомышленникаш. Валлахь, цхьа Дик критик. Дик критик. Ю, ас тило ца критик. Я полностью понимаю. Единомышленникаш боху ас, муха карабир бу шуна? Аш просто атака ма йой. Вот хьо санна кара ву, хьо ву единомышленник, хьо ву единомышленник. Со хаттар дара. Галанчожа, хьажа. Иза маьждиг чохь дукха дарий шу, а хьо свидетель бац, иза Чумаковс и олучу хенахь дукха дарий шу, мел хала ву чохь божтаг. Эзарашкахь дара-кх, ара дӀаотта меттиг яц, баккъал аьлча. Хьажа, хӀинца хьайна иштта хаттар ца ло, вопросом задаться ца до, дела, оццул, короче, дукха адам боьрша нах юкъахь хотя бы цхьаъ мукъане велина те, дела, ма пал бу Чумаков ахь дуьйцург дона, и хӀума муха дуьйцур ду, вайнех стаг вац хьо аьлла, иштта цхьаъ а велирий, хезарий хьуна? Далла ламанхо, ца хезира суна цигахь цхьа кхин ву аьлла, но хьо цигахь воцуш дика хин хета суна, бакъ дийцича. Дела, со Ӏалур вацара хьуна ца олуш, ас эр дара хьуна цигахь. Пал ю ахь юьйцург накъост, ахь хӀун дуьйцу хаьий хьуна, дуй? Ламанхо, цо хӀумма ца боху, цо хьоьга нагахь санна, вай шинна юкъа аз ях. Цо хӀумма ца боху, просто шен ден гӀур яздинг. Равно ца йоху, вайнах ма йоху цо, кхечарга ма ца йоху цо. ХӀинца хьан противоречие. Галанчо, и ден хӀун яздинг хьалха боху, и вай юкъахь дийца мегаш хӀумаш дуй, дуй? Вайг, вай нохчий, гӀалгӀай, царна юкъа йолуш спор яц. Хьан дайша, хьан дайша, лух веш вала. Чумаков Бану ХӀашимаш, Къурайшиташ вац боху. Ну, бах. Чумаков бачитур ду бах аз ванга. Дац, эс кхайпсу, къамел дац ван. Кхетий? О Чумаков дуй? Хьажал, ас бах, цо хьан дайша воккхавеш валахь, дӀалаца бах, дац. Хьо хьайн дайша воккхавеш вуй? Хьан дайша, мы были выше всех, боху, разных ма дуй, тоже ден. Не путай. Хьо дайх воккхай вой хьай, гордиться дой хьай дайх. Гордиться даре, гордиться даре, и царал лакха, хьан дай лакха бар сан дай аьлча, муха хир ду и, тӀа нийса ма дац? Гордиться дой а, просто гордиться дой а. ХӀунда ца до ас, дер ду ас, сан тайпа ду, гордиться дийш волуш, галай ду. Хьалалаца, хӀунда ца ба, алаца, мило, дац. Хьай Путиниг лаца, хӀунда ца бара ас. Кхетий? Хьо я офицер вуй ца ха, ца хай? ХӀумма ца боху, цо наоборот, нохчий, гӀалгӀай, хатар бу цо, йоху цо, вы равные, вы братья, йоху цо. Цуьнга ладугӀуш ву, а мишта олу ас, тӀаккха цо недовольный ма хуьлий, нохчий, гӀалгӀай цхьаъ бац. Собар де, собар де, собар де. И офицер вуй ца хаьа, ца хаьа, Лубянки, и Чумаков. Я хац цу, су мучар худ. Ца хаьа, ца хаьа. Ас удостоверение копи дӀаяйтар йолу. Дер, дер, ма дика бу, а? Ты знаешь, может, я офицер. Ха, суна ха. Ас, и не то, что и юрт дай, юрт мол, юрт къаной. Вай Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь ша верг офицер ву. Вац ала. И цигахь офицер воцург хьан маьждиг чу ваьцна, къамел да. Шайн зарплата получать еш, шайн зарплата получать еш, званиеш получать еш. Давай, ма дийци вай, харц дерг вай, хууш дерг ма дийци вай. Ма дийци вай. Царских времён бонуш церан, церан. Абарг, абарг Зелим, абарг Зелим, цуьнан семья хьийзош. Моллан улле хӀоттан, моллан улле хӀоттан, вонаг мила вара, моллан гӀо дан. Дайш, хьан дайш. Абарг Зелим, Зелмах ма къонах ма хили, им гордость мою. Вот, вот, молли, молли, молли. Зелимхин шал приключение инаг молла вари, мила улле хӀоттан вонер, церан уьйтӀа мила эцна вонер. Халиф, цхьа хӀума ца кхета, он, видимо, иштта тоталитарный диктаторский пачхьалкх юй, цигахь религия иштта свободное плавание юьтуш яц Ӏедало. ХӀунда аьлча и пропагандистский аппарат ю. И его надо взять под контроль. Это хьол где-то в Америке, там, не знаю, в Англии, во Франции могут быть какие-то секты шейхов, вот, течения, но в государстве таком централизованном религия — это пропагандистский аппарат. То есть цхьаммо, цхьамма без этого, без контроля хӀу олий, мила гӀуттуш вуй, мол метти, и контроль ца еш. Там не может просто быть. То есть автоматически бу цу территория тӀехь болу массо а моллой, которым позволяется на большую аудиторию пропаганду нести, они все под контролем и многие и там с погонами. То есть ля, ца ля, положение, и там по-другому просто не бывает. Другой век сразу же хьошур цара, система его сразу же это. Это как, понимаешь, пост, ма дуй, фактически, это как начальник милиции, там, например, я не знаю, или какой-то чиновник. То есть цигахь вац, он, не знаю, в твоём представлении, что Чумаков это иштта дина Ӏамин, иштта с низов хьала а ваьлла, короче, броневик тӀе а ваьлла, иштта и Ӏедал дац цуьнга вообще хьожуш а доцуш, иштта Ӏедалан бала а боцуш, контроль а ца гӀерташ, цо еш йолу пропаганда игнорировать деш, короче, иштта и хуьлийла дац цунна, это невозможно. ФСБ такую вещь не допустит. Пропаганда должна быть под их контролем. Добавить, да, в советские времена с Кадыровым старшим он учился. Церан суьрташ ма ду вайгахь, а чу кхоссийша, цхьаьна даьхна цига суьрташ дац. Не, цунна хаьа ма хаьа, цунна хаьа. Все старые ГБшные кадры. Что это Джамали, что это всё цхьа цигахь, короче, цец. Ну, вообще, цец куда дуьйцуш ду вай, короче. Откуда мы знаем, что какой-то человек, Ӏедал позволяет ему вести религиозную пропаганду? Ну что это что? Пропаганда это наша, это наш телевизор. Мы её ведём. Кому, как могут они позволить кому-то вести религиозную пропаганду? Это, да, даже это... Ара, Тесла. А? Тесла. И напротив, я и тацун, и напротив, я и тацун, например, если он выйдет и скажет, вот вай къам хила деза, вай пачхьалкх хила еза къамел деш. Вот, хӀун хир дара тӀаккха, иштта араваьлча, хӀун хир дара? Да, просто даже я оценю, что он контрпартию, то есть второй его, это как бы, этот, его коллега Салах Межиев. Вот скажи, что он не пропагандист от власти. Просто алур ду. Тесла, Тесла, Чумаковс и чохь российский законца даха ца деза вай, вай аш по шариату а деза аьлла деза ша таг елахь Чумаковс. Так, Чумаковс. Галанчевский, Галанчевский. Иза цара, там совсем другое, короче. Да, да, да. Галанчевский, цхьа хаттар ду сан. Салах Межидов вуй, иза вуй офицер Лубянки, хетий хьуна? Он не знает. А? Галанчевский, хезий хьуна? И ву, шо цунах болх бина ду шо, дела. Шуна ца хаьа, дела. Откуда у вас такая информация, такая скрытная информация? Какой у вас доступ? Межидов. Есть такое. Шуьниг Ӏадвуьту вай. И Межидов Салахь вуй агент? Хетий хьуна? Муфтий Чечни. Под русню работать еш вуй. Суна мичара хаьа? Суна ца хаьа. Собар де, собар. Коллеги, коллеги, ФСБ чохь. Коллеги, ФСБ чу заседание кхойкхуш верг цӀе далло ца хилча, кхин мила хуьлу? Компрометирующий хаттарш ма де цуьнга, ну, жоп дала йиш хир яц. Всё, всё, да, да, само собой разумеется, хӀума ду шуна и, что в таком государстве религия Дала ответ-м дац, цунна ца хууш долу хӀума ала йиш ма яц. Алло, алло. Всё, всё, ответ точно. А, хууш вац, нормально, нормально. Принят. Мы не давите его, со цигахь валя, я б тоже так же отвечал. Нет, хилахь, ца хилахь, валлахь, бакъ, ца хаьа суна, действительно, хаьа. Я же не говорю, что не работает. Цхьа проблема яц, я говорю, ца хаьа. Всё, цхьа проблема яц, со хьол чӀогӀа ца хета, со, короче, ца хета. Со, хьо санна иштта дара. Маршо хуьлда шуна. Не знаю. Дедика. Маршо. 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 А может, Тесла, а может, они на добровольных началах работают? Ты имеешь в виду, они так, короче, призвание у них было, с детства мечтали, от всей души. От всей души. Да, да. Церан детские сочинения хьовса деза вай, значит, я хотел быть ФСБшным муллой, короче, всю жизнь мечтал, во сне мне снилось, как я восхожу на минбар и ради ФСБ, короче, хочу тухуш бохуш, короче. Они вообще писали когда сочинения? И церан АллахӀ мичахь ву хаьара суна, Лубянкехь ву церан АллахӀ, бакъдерг аьлча, церан кхин генахь вац церан, Москва кхаьччахьана. Всё, на месте ву. Расстояние вытянутого локтя, или на расстоянии локтя. Да. Маршалла ду массаьрга. Маршалла, чат чу тесна шуна. Кхо сурт, 1868 год, хӀинца имам Шамал царна тӀом дӀабаьлла хан ю иза. царская администрация, она выплачивает муллам деньги, аьлла, цигахь отчёт ю шуна, «Терские ведомости» газеты вырезка. Они же просто так, оказывается, выплачивали. Они же ничего не делали. Да, власть. От большой любви, от большой любви выплачивали. Почему? Ма ю вай, собар де ши. Чукхоьссина, чукхоьссина. И последний раз Путин веанчу хенахь вай цӀа Межиеви, Кадырови по краям лаьцна, Путин юкъа а волуш, каран лаьцна хьавеанчу. ДегӀан суьрташ ма ду церан. Как бац? И нормально ду, и нормально ду, Ӏалдуьйс, дӀавала, ӀатӀе. А важа вай хилла вацара дӀавахана Дагестане, Дагестане дӀавахана вацара, мила вара до, мо вацара вай хилла. Мирзиев. Йоккха маршалла ду, нохчи. Мирзоев, Мирзоев. Мирзоев вара. Иза ма ву цигахь, метте Путине, метте, вот он сделал, вот это всё сделал, бохуш, Кадыров, мачу, лаьцна волуш. ХӀокхо чекхдаьхнера, дайга, молодец, бохуш, хӀокхо цига. Председатель шариатского суда, Верховного шариатского суда хилла волу Цецен бая. Да, да, да. 10 лет у нас муллил, короче говоря, тут. Тесла. Просто себя. В 1886 году 35 рублей серебром единовременная выплата мулле. Это много или мало? Думаю, много. Это очень много. В конце 19 века корова, по-моему, 5 рублей стоила. То есть это много мне. Да, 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 да. Даже, 3 рубля стоило. Больше там. 3 рубля? Массо молланашна ду-кх цара и ахчанаш луш цигахь, цара ю-кх иза. Это самый важный участок пропагандистской работы. Телевизора тогда нету, газет тогда нету, чтобы контролировать людей. То есть это не как бы на телевизор эти деньги выделили, на радио, на телевизор, на газеты. Пропагандистскую Да, да, да. Самый важный участок ю-кх. Кума древний был. Я помню, что корова стоила 300 рублей. Не, да, цу хенахь, да. В 19 веке. Это при Союзе было. При царской России, собри, при царской России, да. Да, да, 19 век. Да, да, да. Чтобы Аллах принял и чтоб простил нам все наши грехи. Мухаммад Расул преувеличил мои качества. Я в Дагестан не приехал в гости, я дагестанец. Я приехал к себе домой. Я в Дагестане родился. Я в Дагестане жил. Я и сейчас душой и телом, хотя я нахожусь там, но моя душа, моя любовь, моя близость с дагестанскими братьями. Я вас очень люблю, я вас очень уважаю. Это не на словах. Мои друзья, которые меня близко знают, это знают. Если мы не будем любить друг друга, Чу аьлла волу. И так вай цӀахь ву. ХӀинца вац. И так вай цӀахь ву. ХӀинца вац, хӀинца вац. Вац. Дагестан ву. И до ковид кхаьчча хенахь нохчийн нах яц аьлча, высказать дина, цхьана запись чу кхоьссина, кӀегамий тоьх-тоьх, Дагестане дӀа а дина, это. Валла, СВО и со цара. Вай полковой мулла. Да. Любовь, полковой мулла, дрон вас везера, короче. За Сталина, за Русню. У меня где-то есть, наверное, минут 20 высказать вот это всё, весь негатив, но у меня никогда не бывает время это высказать. У меня и то связь обрывается или ещё что-то. Высказывай, Чермок. Нет, вы негатив высказать, Вала Чермок. И как, чей адрес? Оповести нас. Ну, у меня высказывание ислама, да, вот этот ислам, который навязанный нами, и наши традиции, аяты, вот, которые не соответствуют действительности, у меня вот накопилось, и иногда вот, ну, хотел одного человека убедить в чём-то, и он какую-то глупость мне несёт, и до такой степени у меня вот это накопилось, и я думаю, здесь есть, которые нохчи братья, которые поймут, что и как. Я ничего не понял, СМ, с къамел дийцина, начало с разговора, он ушло куда-то. Можешь сам повторить, что, какая цель твоя была, короче? Хьан хӀу дийца гӀерташ вара, мы так и не догнали, я упустил. Цхьанне кхийтирий цо боху? Кто-то понял, что аяты, недействительность аятов или недействительность, и цунна тӀекхиъна со им хӀун ду недействительность? Опознать, свой он или чужой, свой, чужой систему перегрузить. ХӀинца аша гайтина волу и таг вацара, суьйле ву ша бохуш верг. И вара моьттуш ву-кх со, и до хьадис, перевод Къуръан хьалаайош, туьканашкахула волавелларг. Со виц ца велла. Межиев вара и, по-моему. Наш это был не он. По-моему, наш был не он. Хотя не уверен. А виц велла со дала. Он был муфти, цуьнан зам вара, и вара цу вайн муфти. Светла, хӀара вара те моьттуш ву со, суьйле вуй, хӀара вара моьттуш ву со. Ну тогда вообще это, с поличными я как. Уже гучувели ба? Чермо. Не, Тесла. Уважать веш могу, ты всегда говоришь правду, более разъясняешь, как есть, какой порядок, что, я не в этом. Со цӀена нохчи ву, Дала мукъалахь хир волуш ву, оцу хӀуманна тӀехь чекхвер волуш ву. Я имел в виду, что вот это, которое нам преподносят, и когда ты нашим нормальным людям начинаешь объяснять, каково, что, как нам это преподнесли, как нам это разъяснили, что обманули наших старейшин, что мы не обязательно вас баккхиташ нах, бохуш дерг дан дезаш, иштта чекхбовла безаш бу. Хотя бы дезаш деза, до истины, чтобы докопаться, Къуръан еш, Библия еш или Тора еш, сопоставить, делать, хотя бы понять. Не, у меня было просто, как сказать, вот это взрыв, когда я первый раз ещё год назад послушал Пармата, у меня вот это, у меня это всегда было в крови, я всегда об этом думал, почему вот так неправильно, что это такое. И вот всплеснуло, думаю, да, ма дика ду иштта нах болуш, бакъдерг хууш, хаа лууш, что действительно вот это всё навязанное вай нохчашна, вай Ӏаьдаташ дуй, вай гӀиллакх, ларам, къонахалла дӀадаккха, и так. Принести один вот этот палбуй, когда ты с родственниками начинаешь объясняться, им объяснять, хьайн близких нахана, у них вообще недоумение, они даже не хотят перевода. Им просто вот так удобно. У меня было просто насчёт этого высказывания, вот Ибрахима, он тоже это прекрасно понимает, я его тоже в некоторых мыслях его поддерживаю, но Тесла вообще рассуждает как правильно олий цунах, потому что я больше года за тобой наблюдаю. Уважаемый человек ты для меня, вот что я хотел сказать. С комплиментом заткнуть, и всё, я промолчу. Чермо, хӀинца кхин иони тайп, Чермо тайп дуй. Со дика ца кхийтара аьллачунах тхо хьалха Чермо ду аьлла дацара, кхин тайпа дара тхуна приписать йина, по местности, где живут или где обитали. ХӀунда аьлча здесь много загадок. Я, наверное, не такой молодой, мне около 60, но факт в том, что примерно тхан дас дийцинарг, тхан дедас дийцинарг я помню, тхан деда даккхий мекхаш дара. Я тхан дас жима волуш ламаш бохуш грузить ца вина со, я тхан дедас тхан да ца вина грузить. Оцу нохчийн гӀиллакхаш тӀехь чекхбевлла ду. Тхан тайпа дуй, не то что тхан тайпа, тхан круг гергара нах. Ларам воккханиг, лара, массо а хӀума дуй, гӀиллакхаш дерг чӀогӀа лаьрна дара жима бер, ца хьастай, дукха хӀумаш ду-кх вайн юкъехь. Сейчас это всё до такой степени исковеркано, непонятной степени, или к исламу они его приблизили, или ещё к чему-то. Это очень трудно сказать, непонятно, но хьайн нохчи хилча, хьайн нохчи, хьан дела, делечу устаз, цхьа кхана ост ву олуш. Олуш дара тхан дай-нанас, которая прожила 138 лет, она мне очень о многом рассказывала. Она знала, как есть, как это пришло, как это ушло, как мы приняли вот это всё. Цундела у меня, я не такой всезнайка, я в политических, может, что-то не знаю. Я поэтому сюда захожу, слушаю вас. Мне это приятно слышать, некоторые высказывания, как рассуждает Тесла примерно, он рассуждает здраво. Ибраим рассуждает тоже здраво по-своему. У каждого есть своё мнение. Вот такие дела. Что я знаю и что могу сказать, я могу высказать. Ну, цхьа хӀума хӀинца, я интересно, ну, и Делан накъост кхоъ ву бохуш. И Троица яц. Вот мы с тобой цхьатерра подумали, я тоже это вспомнил. Делан маликаш диканиг дойла, помнишь, когда гӀан дийцича дац? А так Делан элча, Делан эвлаяъ шен устазийн накъостий бу хьуна бохуш, там вот такое у нас было. Да, когда нам это, ислам эти вносили, они как бы его под наши искажали, короче, вот под предыдущие христианские и гибридные, короче, понятия. То есть под них подлаживали. Искажения преподносили. Да, да, да. Типа, ну, это сам, почти что. У кого длинный пистолет, у кого карманный. Из этой серии. Примерно олуш суна дагадогӀуш ду-кх и абсолютно, дословно примерно. Делан элча, сан устаз, хьажа валахь хьажа, Ӏовда валахь Ӏовда, велла валахь велла, орцахвали олу. Иштта олуш дара-кх, да? Всё подряд и троица яра-кх ягар. Цхьа гӀан дийцича дагадогӀу шуна, цхьа гӀан хӀума дуьйцахь, Делан маликаш диканиг дойла олу. Со вели шуна, ца дуьйцу аса. Бехк ма биллиш цхьаммо. Чермо тӀаккха сецаяхь, юкъара юьйр моьтту суна, кхидӀа вистхилахь, хӀу конкретно, со тӀаьхьа ца кхуьу, дукха долу. Микрофон хьала ца летта вистхуьлуш верг. Какой вопрос? Точно аша хьааьлча дуй, на который я знаю, я отвечу. ХӀинца, а хьуна муха хета и хӀума хӀинца, общем, долу хӀинца, хӀара хьал вайн тӀехь долу хьал муха хета? Сайн нохчи ма-хиллара, суна хӀун хета хаьа, вай нохчи ворида вуй, цо гӀиллакхий, ларами, вайн просто так деана дац, вайн цхьа а махмудаш, Ӏарбош хьаэца и гӀиллакх передать йина вац, царна и Аллах бог хӀу ю хаьий, вай Дела а волуш, Ӏийна къам ду вай, цхьа а гӀиллакхах ца бохуш, цхьа а хӀуманах цхьаннен цхьа а вай Дела навязывать ца беш, Ӏийна ду вай, хӀу яра хи нана яра вай, хӀу дара вай. Вай гӀиллакхаш дара-кх вай. Воккханиг воккханиг, жиманиг жиманиг, гӀиллакх, ларам долуш Ӏийна къам ма дуй вай. Цхьана цигара хьа а деана, иза тӀе а лаьцна, иза исправлять еш, хӀинца цигахь цхьацца хӀумаш карийча дуй, цхьа исправление, дописание бохуш. Оцунна хӀуманах лар ца доьхуш, вайн цхьа хӀума совпасть ца дийна, дӀадаьлла цу тӀехь, дӀадаккха деза вайн нохчашца царний догӀуш дац. Суна и хета. Ну, цхьацца верг, ткъеранаш чуьра берш, царна объяснять. Да. ГӀуьттина со, муха хьан, царна цхьа кхерам хӀутту. Царна хьо, цхьа я мунеп хета, я Ӏовдал хета, цунах сецца волу со. Вай бакъдерг дийцахь, хьо лей, хьан и леладар. Ӏамаде, изучи это, сопоставь, бакъду дац, узнай об этом. Тогда, пожалуйста, хьайн молиться де, хьайн луъучу агӀор дӀа а верза, хьайн луъучу агӀор хьа а верза. Хьайн и дӀалеладе. Ну, стагал дуй, хьайн боршал, къонахал, ма даккха, дӀа ма даккха, не делай так, чтоб тебе кем-то управляли, когда тебе дают какое-то задание, иштта деза, иштта хила дезаш хила, я хӀун ял динарг иштта ду. Дац, иштта хила ца деза, вай нохчаш юкъе догӀуш дац, дӀадаккха дезаш ду, и шадерг, массо а хӀума. Иштта хета суна, цхьа кхин хӀума кхечу агӀор объяснить дан а ца еш, Дала елла разум ю, я думаю и рассуждаю так, насколько мне Всемогущий дал моё знание. Вот так я рассуждаю. Ала хеза суна, ца хаьа суна, может, нийса а хир вац, сверхъестественно высказаться дина хир ду, и ца хаьа суна. Иштта хӀума ду-кх. Ну, там, видишь, Баркалла, Дела реза хуьлда. В первую очередь. Салам ду шуьга, Салекс, Салядус. Тесла вистхуьлуш ма вац. Уверенный вуй вай? Ши долуш тӀетуха. Собар де, Альберт. Ахь туха? Ва, хӀун аьлла хета? Хьуна хӀун аьлла хета хӀокху положениехь? Ва Дела, сан хеннара нах цхьа Ты слышал цитату, которую Джохар Дудаев приводил? Просто хьал буьзна бу цигахь. Вай варий дайша, дин хууш дацара, дело хууш дацара, я хӀинца лелош бац, уьш жоьжахатехь богур бу, Делан неӀалт хилийла царна бохуш, дӀалелаш бу уьш. Цхьа хаттар ду сан, цхьа хаттар ца делира, кӀегбуьлху хаарий царна аьлла, хаьттира аса. Юьйцу хьуна, юьйцу хьуна. ТӀе долча дацари. Зуда йистан йолу. Европе цӀа гӀо ца елира, Европе цӀа гӀо. Ва Европа хьахийра шайн пособиш Ӏаш ма ду шу эца Европехь. Ва кафирский странашкахь церан цивилизаци пользоваться а деш, на одном месте вертеть деш, Ӏаш ма ду шу, ва и ду шу дин аьлла аьлчи, Афганистане хӀунда ца аьлчи. Ду оправданеш хуьлу церан, просто, суна цхьа хӀу дийца ца. Йо, цхьа те мозолить еш. А вукху сайн чу лойра? Йовха меттиг ма еза, каждый чун дац, это. Сан нахана тӀехь, и раб, Эсам, эсам. И хьахийча уггар церан йоккха оправдание. Вай цӀахь пособи хьа оьцуш Ӏаш ма ду вай олу цара. Вай хӀаллакьхилла амма Российский Федерацера церан пособиш хьа оьцуш Ӏаш ма ду вай аьлла, дӀайолу-кх и цхьа тема суна аьлча. Главное, и нахана рабство, нах, зударий, нехан зударий хьийзабайта лууш бу, бераш, нехан бераш хьийза, шена михь бац, уьш хьийзо ца лаьа, шена Европехь дац иштта, нормально. Ӏаш, шен эмкал яц хоккхуш. Дац, тӀаккха до. Сомнений, сомнений ма яц. ХӀу ю ара. Субханаллах, ма коча догӀуш шу. Дац сообщение хӀума, цӀокан тӀехь яздеш яц, дац хӀума, кхетий? Кожи тӀехь яздеш яц, иштта. Хьуна иштта деза царна. Шена иштта деза, а хьуна иштта. Хьан доьзал хӀаллакбан, и ша дерг царна гӀажмаш еттийтар, и нормально ду. Это иштта хьал ду. Хьан чуьрг доккхуьйтур ду, дац. А хӀорш шаьш бац, и шарӀ да, дац, до после войны, да, Москва, Сталинс арабахийтина бу самоварш болар цара, цхьа куьйгаш, когаш доцуш, цхьа нах. И самоварш санна хир болуш ма бу хӀорш, дац, это, шаьш. Цхьа а меже а йоцуш, яккха дац в течение цхьана шарахь. Ткъа декъаза къамел ду-кх, декъаза къамел. Юха бац 1460, 1450 лет хӀокху дуьнен тӀехь доцуш, цхьанне меттехь доцуш долу и хӀума, и хӀу дан гӀерташ ду шу. Ялийша. Ничего. Ничего. Нохчийчохь хӀуттур ду. Вай варий дайшна неӀалт кхайкхош, иштта молодой нах дӀабоьдуш бу-кх ахлу сунна бохуш. Уьш болуш бу-кх, и ду-кх вай дуьйцург, уьш болуш бу, цхьаболчарах цу бу. Хьуна просто хьайн хеташ фу дан хьуьйцуш? И муха ю, йо, тахана маьждиг даъват. Шайн дайх эзарнашкахь бу бахара оцу вай нах. Шайн дайх воккхавеш волчо, шайн дайх цхьамма дӀалацалуш боху, хӀоьда дуьхьал даъват, къамел ду-кх вайга хьадеш. Кхетий? 1000 стагана, примерно, даъват цхьа накъост. Ца хьайна до цара, цо бехк ма билла, хӀокхахь маьждигехь, Галанчожскийс бара, и тайпанаш возгордиться боху ду бара, кхето, а хӀокху тхо доцчохь иштта ца дийцари, чохь нохчий бара, казахаш, тӀаккха цхьа суьйли, цхьаъ-шиъ суьйли вара, тӀаккха. ГӀазкхий бацара чохь, кто возгордится нацией, перебить ван, борз. И тайпаш, и цхьа система яцара, вовший баккхий нах гуллуш, цхьа хӀума обсудить деш, возгордиться дан хӀун ду цигахь совцийца? Нохчий болу де дийцара чохь, нохчаш вовшах кхетчохь, тхан мегаш дац и боху, дийцара оцо цигахь, шича яло мегаш дац, важа мегаш дац, тӀаккха дӀаволавеллера и, важа дукха хӀумаш дуьйцу нохчий, хӀорта борш къамел деш, тӀаккха возгордиться до дера, тӀаккха дийца волавеллера и. Кто возгордится своей нацией, то пускай ухватит за, аьлла иштта. Короче, и дийцара цара. Даима дийцу. Дуьххьара и дийцира, юха тӀаккха зударий, асхьабаш ийман долуш хилла, зуда хазъялла хетий, вукху асхьабо йитар бохуша, цунна дӀалур бохуш, и дийцара цара. Иштта потихоньку чу дуттуш ду цара. И ма къонахий бу уьш. Буй, иштта буьйцуш бу-кх уьш къонахой бу боху. И пайда мел боцучул цара лелийнарш хӀумаш долуша, уьш къонахий беш, хьайнаш охьатаӀо. Вот и хӀунда ца ло те вай вари дайша, хаза зикар деш, Дела хьеха веш, и цхьа бидӀа ду аьлла цхьа, уккур хаза дин. Шай хӀума хьала доккхуьйтуш ду. Шайниг хьала зукурш деш, тара тоху, кхарта зукурш деш, арта дуй, гуллуш, тӀом бохуш нах зукурш деш, мовлудаш, сагӀанаш дохуш. Короче, шу галдолу суфиш ду, пайхамарс лелийна дац аьлла, иза дӀадаьккхина. ТӀаккха иштта дац, дӀадуьйцу, схьадуьйцу, дуьйцу цара, хаьа царна. Хаза хьан гуш бен, кхин хӀума дац, и суна ма ац. Деш болу нах, ты чё, на мавлиде был, что ли? Это же бидӀа бохуш, дац, иштта дӀагӀуьйтуш. Ай, тӀулг тӀе кхача гӀерташ дац, вовшийн хьеша а хьоьжуш, тӀулг тӀе кхача, и хӀун ду? И хӀун ду, алийша соьга? И хӀун ду, цигахь хӀун ю? Нет, и хӀун ю, алийша, и куьй гӀоттавала гӀерташ дац? Вот тӀулган, и хӀун ду, алийша, и камнепоклонничество яц, и сунна ма хӀу. Вот, и ду-кх ас боху. Церниг мегаш ду, хӀу. Кхетий шу? Сунна ду, это наше, бах цара. И леладе бах шуьга. Кхетий? Шу тӀулгаш дац, шу Орган чуьра, шу Бас чуьра, шу Терк чуьра дац, и тӀулгаш дац, это ничего не значит. И ду цара бохуш дерг. Пайхамар оскорблять веш, шаьш автоматом и Ӏайша чу ца витар бохуш, и дийца волавелча, со, в общем, со цхьанни гуш ма вац, и сан гергара волуш со. Оскорблять, оскорблять, ас со вой, Абу Къурайра, оскорблять ца ба, просто дерг дуьйцу цара. Собар де, цара яздина ду-кх. Однажды пророк вышел, я пошёл за ним, обычно не смотревший по сторонам, он сел, Ва и дийца а долуш далахь суна ац, и хьадийша, ша дерг дийца а долуш далахь. Нас хьош ву, нохчийн маттара дакъа. Обычно. Нохчий санна ма хетта, со иштта зимо дина, нохчий санна ма хетта, зудчу чу ца вуьту боху, цара чу ца вуьту, яхь дац. Борз, нохчийн маттара доккху ас, хьажал. У кого длинный пистолет, у Даима ша араваьлча, дӀаса хьош воцуш, охьахууш хилар пайхамар. И охьахиира, и охьахиъча, цо соьга кхо тӀулг ба элира. Юха цунна тӀулгаш деана, тӀулгаш даьхкира, цо шен гӀуллакх дина, и тӀулг хьаькхна дӀадирзира со кхин. И мичахь дуьйцур ду аша, алийша соьга? И дийцинехь, масала, со волавелла, ламаз дешна дӀа араве, дӀаволавара со, и хӀума дийцинехь цара мичахь. ТӀаккха и оскорби вай еш, я тӀера дерг ма дара, а ваӀдийш, и шайга ма ю оскорби. Ма дара ваӀдийш, и хи царний цӀанвалар еврейшкара хьаэцна дац цара и вано. Царна хӀинца бац цӀанлуш, бац, вообще, уьш цхьа цӀанлуш яц. ХӀокху царна юкъахь Шу ду хӀокхахь. Вы держитесь за хвост коров бохуш. Вон умирают наши братья в Сирии. Вы здесь наслаждаетесь бохуш. Каждый рузбан дийнахь и дуьйцуш. Шу ду, шуна хӀара минбар бан гӀо ца хеза мох баьлча. Шун и мичахь ду шу ийман бохуш. И тхан девллаш кӀорда дина, йо араваьллачул тӀаьхьа ва ван, забарни а бар. Хьо тӀом балеш хьо, давай, хьо хьалха вала, тахана тӀаьхьа гӀуьтту хьуна аьлла. Всё, эцу кхин цӀа, кхин ца дийцира цо. Нохчий, гӀалгӀай, палестинцаш дац, капекаш вовшах етташ, ахча кхоьруш бу, церан хьалха болу Хамас яц, Катарехь и, Эмираташкахь и, пятизвёздочный отель шуй, цхьа буьйса йоккхург, до 5, до 10 тысяч, долларов мехаш долуш, и отелаш ю, цу чохь Ӏаш бу шуна. Хьовса, хьовса. Церан хьал болуш. А вай, нохчий, царна иштта яам кхоьруьйту бохуш, ахчанаш вовшахтоьхуш ду. Церан хьал болуш, иштта дӀакхоьруш бу, дуй хета. Шайн несколько зударий болуш. Шайн нормально, да, цхьанне вообще уьш Делах теша нах бан ма бац уьш. И просто инструмент для бизнеса и, юха тӀаккха а бахьаш. Ну, шариат и правовой цхьа инструмент ма ю. А, и Трамп ваханчу хенахь ду, и меш хьийзош зудабераш гирий хьуна? Гина. Гирий шуна? ТӀаккха эццахь гуш дацара шуна, ша дийна. Хьайн вешин зуда нохча ца дина хӀума дика ду, главное, нохча ца дина хӀума. Хьайн ваша волчу, хьайн ваша волчу ван йиш йолуш вац хьо, примерно. Это шишин мара яккха йиш йолуш вац хьо. Хьайн шишин коьртара мос ган йиш йолуш вац хьо, да, ца чохь еза. Асан, уггар доккха ма, вай уггар цхьа суфизм дари, и духовно цхьа развиваться дина, иштта агӀо хьадеа ду вай и дина. А шариатский решенеш и правовой цхьа муха структура яри. ХӀинца таханлерчу дийнахь и Ӏарбой тӀемцийний шайн дин даржо вай Нохчийчу богӀий? Иза ислам динехь хӀинца вай Нохчийчохь зукр деш, зерате лелаш бу-кх основной ша берг 80% нах. Уьш бегге бойур болуш бу-кх цара и нах. Оцу бусулбачу наха дац? Уьш бег байа безаш бу-кх церан. Церан вай бераш, зударий шайн наложникаш дӀабига полностью, оправдание ю-кх церан бусулба динехь. Иштта вай бусулба нах хеташ бу-кх уьш, тӀаккха а вай церан хьалха детташ ду-кх, тӀаккха вай мел Ӏовдал ду вай, дуй? Она, эсам, групповой зикр цхьа иштта хӀума деш хилла ца хилла, сахьабаш милаш бу уьш? Вай церан зукраш ца гина хьуна, болх боккхуш санна дац, цхьана хабар дуьйцу тӀебетталуш вовший дац, шеташ етташ, шиш хиш моьлуш. Цернаш мегаш ду. Церан танец мегаш ду, царна мегаш ду и. Кхетий хьо, иза дайш уьш бу, но цара санна лело дезаш бу хьо. Кхетий хьо, хьайниг дӀадаккха дезаш ду. И ду цигахь дерг. Аса хастагӀа, дийцира аса иза. Тумсо волчу чу веана вара и, Ӏарбо. Къамел хьан ца йойтура цо, дац? Чеха вура цо и, дац? Шаьш бохург бан, шаьш винарг вуй, шаьш Ӏарбош вина волу герой вуй. Иза со всех сторон герой хила а везаш шу бара. Короче, одним словом, шаьш, Ӏарбой шаьш нах ду бара, тӀаккха иза, вайна, хӀинца хьажал, хӀинца, вай тахана дуьйцуш ду хӀара, дац, и делахь, вай, нохчашца догӀуш ма дацара, Делах тешаш хьадаьхкина нах ма ду вай, догӀуш дацара бохуш дуьйцуш ду-кх вай, хӀара хӀума дац иза. ТӀаккха и вай молланаш а, и вай баккхийнаш ма баций, хӀара дуьйцуш. И Ӏарбой хӀума дуьйцуш бу тахана, иштта цергашца хьалаца, коренной цергашца хьалаца бохуш дац. Тахана дийца а буьйлабелли, уьш и селхана дийцинехьара дика дара иза. Ну, тахана уже, кӀел хи кхочуш ду царна, тӀаккха тахана, хочуш дийца деза цара. Всё равно юьхькӀам хуьлуш бац царна, хир болуш а бац царна, и цу хӀуманна тӀехь дац. И тем не менее дац, а вай дац нохчий. Бакъ, сай хенара болчаьрга а бац, сайл баккхийчаьрга а бац, дац. И шеддиг шайна хуушехь дац, и нохчий хӀума дуй, иза всё равно вахтахь дойтуш дерш, и баккхийнаш бу уьш дац. Таппел кӀезий санна дац, и чу ваха а хевшина дац, хӀара нийса дац, и дониг нийса дац, и хӀара Делан дуьхьа, Делан дуьхьа бохуш дац. И хӀума шен юьйцуш шен дац, эцех ваха а хевшина, шайн берийн берашийн дола а ца деш, шайн берашийн дола а ца деш дац. Тахана вайн ваьш, Ӏад Ӏаш ду вай дац, эцу хӀуманна тӀехь дац. ТӀаккха цундела вайн нийса баха цара дац, шаьш шоьх лайш йийр ю баха эцу Ӏарбоша дац. Шу вообще нах яц шу баха, селхана дара вай нах. А тахана таппел Ӏад Ӏаш долун дела, хӀара баккхийнаш бу уьш дац, дукхаберш дац. ХӀара баккхийнаш бу таппел Ӏад Ӏаш берш дуй, кӀезий хила дац, шайн хӀума лар ца деш дац, шайн хӀума, шайн берийн берашка дийца а ца дуьйцуш дац, шайн нохчалла дац, иза хила ма дезара дийца а ца дуьйцуш дац, хӀорш бу уьш. Дац вайна хӀара тахана, селхана шуна массарна а ца гина? Аса хьуна а ца гина иза, дац? И первый тӀом, цхьа АллахӀ ца вуьйцуш дац, марш аьлла дац, маьрша ву Ӏаьвжалла бохуш дац, хьабаьккхина тӀом бацара вай, нохчий дацара вай, эццехь дац, а шолгӀа тӀамехь хӀун хилира дац? ХӀара ша аьлла жамаӀатчий, мамаӀатчий, хӀара шариӀатский гвардиш, тенге гӀара уьш дац? Борш доцу кӀезий шаьш ма-дарра долу дац. Уьш а тахана цу Европе ваха хевшина, Ӏаш уьш а и моднаш дац. И тахана а дац, и шариӀат дуьйцуш болуш, цхьана меттехь и шариӀат дӀахӀоттийна, гайтина, юьхькӀам хӀокху дуьнен чохь, иза а бац кхара буьйцуш дац, иза а дац. Соьга хаьттича, и вай баккхийчеран бехк болу дац. Тахана а кӀезий хилла Ӏаш болу дац, шайн берашийн дола а ца деш, шуьга бахшина, массаьрга а бахшина шуьга дац. Шу нах ду аьлла дац, шу цхьамме дас дуьйцур дац шуна. Шу делла дӀадевлча а дац, шух бийшир бац шуна, шу берийн бераш, хӀунда аьлча шу берийн бераш дуй, цаьрга кхочур ду шуна и нохчалла. И адамалла бохуш дерг дац, и кхачуьйтур ду шуна. Цара шу нах дац бохуш дуьйцур ду шуна. Нах ца хиллера уьш, уццул тхан къам хӀаллакдешшехь дац, вистхила а ца баьхьара уьш бохуш дац. Шу ду шуна уьш тахана дац, хӀара хӀума хӀокху тӀе а даьккхина, хӀокху хьоле а даьккхина дац, хӀинццалц дац, эца вай баккхийчара дац, тхан баккхийчара, шу баккхийчара, массеран баккхийчара ара а бевлла дац, шайн Делан хӀуманна тӀехь дац, чекхбевлла бара шуна уьш. Шайн нохчаллий тӀехь, адамаллий тӀехь чекхбевллера шуна и нах, бац уьш. А шу тахана Ӏаьрбош йохка а елла, эца Ӏаьрбош дац, шайх кӀезий дина дац, шу тахана таппел Ӏад Ӏаш ду шу, шайн нохчалла ца дуьйцу аша, шайн адамалла ца юьйцу аша. Шух мила вешир ву? И Ӏаьрбой ца беша шух. Тахана шуна гайта а гойту, шух вешаш стаг вац шуна. Я вешир вац шуна. ХӀара кӀордийн хьех мерах чекхдаьлла шу, нах дац шу. Шайн нахах дезаш доцуш долу дац, шу хӀун нах хир ю, а? Нах яц шу. Бакъ ду шуна, шу берийн бераш кхочур ду, и берийн бераш шух дешир дац шуна. Шу бераш дешир дац шуна, кхана Ӏуьйранна хӀара дан ма-дарра гучудер долуш ду шуна хӀара хӀума дуй иза. И нохчалла, и адамалла а дац, и санна, борш хила хӀумма а дан а дац шуна, я хир долуш дац шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлийла. Дела реза хуьлда, вахархо. Цигара команда хьаеъча дац, вахархо. Хьайсара хӀара аьлла боху. ХӀокху хӀара де аьлла боху. Ӏаш ду-кх уже, дац? ХӀокху тахана хӀара де аьлла, кхана хӀара де аьлла боху. ХӀуттадаьлла ду-кх вай гӀуллакх, дац? Тахана дерг юха тӀаккха а бац. Аса интересно хӀун ду, вай хьуна цу хӀуманна тӀехь дац. И вай маьхьсеш лелош хенахь, я бӀовш еш хенахь дац. ХӀун, Ӏарбоша аьлла бохуш, йинера вай уьш. А? Вот, я цара аьлла бохуш, дина дара вай шадерг. А? Вешан нохчийн цӀераш йолуш дац. Вешан тахана а ма ю вай, басий цӀе а ю вай, ирзо цӀе а ю вай, дац. Де ю. Ӏаш дац вай? А? Ӏарбоша аьлла бохуш, хӀумма дина ма дац вай, цӀеллиг цӀа лелийна ма дац, ну, адамаллех доьхна ма ца хилла вай, цӀеллиг цӀа марша догӀийла, марша гӀойла бохуш дерг вайгахь бен хилла ма дац иза. Теслас юха я вай хӀума, я царна дӀадахана ма дац. Вай цига дӀадахана ма дац, царна вай хӀума тӀе ца эцахь, шу дойур ду бохуш. Дац. Нохчий ду аьлла, ваьш тӀом бан дӀа а ца гӀиттина, Ӏарбаш мегар ду аьлла а ца гӀиттина, ваьш тӀом бан дӀа а гӀиттина вай. Борз цхьанне дега, вай Дела вара бохуш, дац, и Дела признать ве бохуш, вай-м ца лаьлла цхьанне дега. Ца лаьлла. Цхьанне дега ма ца баьхха вай, Дела ца баьхха. ХӀорш бу хьан баьхкинарш, вахархо. ХӀорш ма бу вай чу баьхкинарш уже, дац. ТӀом бан мегар дарий? ТӀом бан мегар дарий, гӀаз дуьхьал ца хоц, тӀом бина. Борз, собар де, вистхилийта. До этого вистхилча аьллера, мы никогда никому не навязывали своего Бога, вай Дела цхьанне навязывать дина дац, цхьанне чугӀиртан дац. Вай тхайн Дела царна Ӏад биччахь, вай царна хӀун ду хаале, вай гӀиллакх, ларам, саг дӀа муха вала веза а, тезет, шадерг хаа а хууш, лела а деш, Ӏийна ду вай. Валлахь, вайн чӀогӀа гон бина хьуна кхара, да, 1 миллион бен да дуьйцу тхо, къаман чӀогӀа тӀетаьӀа хӀуш вайна. Кхин цхьанне дена оцу кепара тӀетаьӀа бац кхуьш. Аса, тӀаккха оха Чермос, ма бац, оха Чермос дика. Чарма, ахьа ма бахара. Ах, хьал, хьал, хьал. Вай цхьаьнгге дега ваьш еш йолу бӀовш е бохуш, лелла а ма дац вай, я маьхьсеш, вай лелош хилча, и маьхьсеш, аша обязательно лело еза а ма ца баьхха вай, цхьанне йоцучу хенахь тахана хьадеана дош ма ду вай, истанг аьлла дац. Истанга, танг бохург, нохчийн маттахь, и герб, иштта гӀазкхийн матте даьккхича, герб олу цунах, тӀаккха вай вешан тахана хьадеана дош ду-кх вай, истанг аьлла дац, дуй, чу тосуш ду вай, и пенах дӀатухуш ю вай, истанг олу-кх вай цунах, дац. ТӀаккха вешан исседа а болуш дац, вешан герб йолуш, государство йолуш нах дац вай тахана вешан дийнахь. Дера ду? И цхьана а меттехь кхара йийца а ца юьйцу, цхьана а меттехь йийцийта а ца лаьа кхарна, но факт ма ю иза, 360 тысяч стаг вала ца велла вай, и маршо бахьана долуш дац, и истанг, и седа дӀатоха, исседа а болуш дац, вешан герб йолуш нах дац вай, хӀокху дуьненна а хаа хууш дац, иза хӀунех динарг ду, иза важа хӀунех динарг ду, и вай белла болу нах а дац, аша байтина бу бохуш, вайн тӀе а тоьттуш, Ӏаш бац уьш таханлерчу дийнахь, вай бераш ма бац уьш цхьаьллиг цхьаъ. ТӀаккха вайна хаа ца деза, вай цхьаьллиг цхьа динна, цхьаьллиг цхьа бусулба, цхьаьллиг цхьаъ вац вайн тӀехӀоьттина дац, вайна хаа ца деза, ваьш хӀаллакдеш дуй, ваьшкара бух дӀабоккхуш буй, хаа ца деза вайна эцу хӀуманна тӀехь дац. Простой хӀума ма дац иза. Вай хӀу хьенан керта дахана вай? Хьенан керта а дахана дац, вай вешан хӀума навязывать дина вай. Ну, и церан и керташ йоцучу хенахь, вешан керташ долуш, вешан басийш йолуш, вешан ирзош долуш, вешан бӀовш йолуш, вешан танга а долуш, тукхум долуш, лам болуш, хилла нах дац вай, а? Вай цхьанне дега хӀума бехха а ма дац, бакъ ду, лай амал вай царна хилла яц, лай тахана вай хилла бохуш дац, хӀара Ӏаьрбой бу тӀаьхьабевлла, хӀара вай нохчий бу бохуш берш хӀорш а бу, шу лаахь а ца лаахь а лай хила деза бохуш. Вай цӀа а ца хилла, тхан баккхийчара-м ца алара, я шу баккхийчара а аьлла хир дац, иза дац, вай лайш ду, Делан лайш ду, ца алара сан баккхийчара, вай Делан гӀорта волуш ю алара цо. Сан баккхийчара иштта, вай Делан гӀорта волуш ю, Дала кхоьллина долу хӀуманна пусар дайта, ларам байта кхоьллина ду вай, шен гӀорта волуш йина цо вайх. Цундела ларам бан беза, цундела вайгахь а и лай амал хилла а яц, хӀокхарна чӀогӀа-м лаьа и вайх лай дан. Велис, баркалла шуна. ВагӀархо, ахьа дийцича тхо истанг пеша чу кхосса мегар ду бохуш лелаш бу уьш. ТӀаккха хӀун дийцар ду цаьрца? Оццул боьха нахалча уьш. Хьайн истори, хьан яггем пеша чу кхосса баха, яге баха. Кхана жоп дала-м дезар ду хьуна церан, тахана ца лахь, кхана-м лур ду хьуна церан жоп. Нохчийчо ца дуьту. ВахархойӀ, ахьа высказать йинарг ша дерг хьайн недовольствие, несправедливости ю хьо нийса ву оцу хӀуманна тӀехь, я тебя полностью поддерживаю. Но факт в том, что его же обманом нам занесли. Его занесли, сначала не получилось мечом, они его потом чеченоязычным предоставили нам. Всё у вас нормально, вы чистые мусульмане, просто молитесь пять раз, и всё. А потом началось всё по сегодняшний день, как мы видим, уже хуже и хуже. Да, дуьххьара, в начале Дела а вуьйцуш, хьан хӀинца а вуьйцу цара, Дела, Дела бохуш, Дала аьлла бохуш, дац, Дела а вуьйцуш хьабаьхкина нах бу уьш, шаьш ширк дой а ца хаьа кхарна. АллахӀ Дела олий дац, молланаша а олий иза. АллахӀ Дела, тӀаккха вай адамаша а олу. У нас Дела существовал до того, пока эти арабы знали, что такое Аллах, и когда у них ещё Махмуд не родился, у нас уже был Дела. И мы его верили и верим по сегодняшний день, что есть Создатель всего мира и всех растений, всех животных. Это ничем противоречить нельзя. У нас он создал всё. Ну, зачем ещё что-то придумывать и исковерковать? Если начинать рассуждать Коран, прочитать его, там с Библии что-то своровали, там смотрим дальше, история переписана. Нету никакого исторического и доказано, чтобы что-то в Коране написано, что-то сбылось у нас или что-то случилось. Да ма дац цигахь, ца хууш долу, цхьа бери хӀумаш ду цигахь яздина дуй, который простой человек, который родился и начал разговаривать в 6-7 лет, уже знает, что это есть. Зачем это написано там? Вот на простом вот этом холцунах. Ну, я не знаю, это смешно хета суна. То, что и так человеку известно, там что-то описано. Из этого, выходя даже одно противоречие, которое состоит, хадис. Маршал ду шуьга. Дийцинчун бар явилась истина и сгинула ложь боху сан боху, очевидно уж. Вайн цхьа дуьйцуш дара цхьа. Бехк ма билла, продолжить де, там, вистхилоцу просто. Я вот говорил, создал, я только зашёл в эфир, мне стало интересно. Они говорят, Бог создал, мы говорим, а вот, допустим, растения, которые синтезируют эти, там, льва с тигром соединяют, ишака там ещё с чем-то. Мы взяли то, что было, и создали новое. Получается, не Бог создал это растение или этого тигра, совмещённое со львом, мы создали. Просто мы взяли то, что он создал уже, но он-то их не создавал. Мы их создали. Всякие породы животных тоже мы создали. На основании того, что, как бы, мы говорим, Бог создал, но тоже мы создали, не Бог это создавал. Что мы с этим будем делать? Массу есть растений в мире, их тысячами всяких. Если он тебе не создал бы мозг, который ты можешь создать, или ещё что-то, если бы тебе Всевышний не создал бы знания, ты бы ничего бы не создал бы, ни ты, ни другой человек. Мы сейчас не об этом говорим. Мы говорим конкретно о том, что создано нами, а не то, что нас Бог создал. Это другое. Это чуть-чуть другая тема. Вот мы взяли, создали, совместили льва с тигром, и там кто-то получился. Но Бог его не создавал. Да, мы воспользовались теми материалами, что Бог создал, но именно это создание Бог не создал. А в растениях есть тысячи. И что дальше? Ну, то есть, когда они утверждают, что вот всё создало, мне кажется, эта система намного сложнее, чем вот так вот просто кидаться словами: «Вот Бог это создал, то». Мне кажется, Всевышний создал мир гораздо сложнее. Тут не только он создал, тут и природа что-то делает, ещё что-то. Он, может быть, как бы систему создал, которая сама себя воспроизводит, но их вот эти доказательства, я думаю, им можно и противопоставить, сказать: «Подожди, подожди, а вот есть такие вот растения, их что, Бог создал? Их не Бог создал». Да, согласен с тобой. Нийса ду иза, иштта, нийса хир ду иза, скорее всего, иштта хир ду иза. ТӀаккха хӀинца есть такое элементарная вещь, простой хӀума ду иза, дац. ХӀинца нохчий бу, нохчашна Дела ву. Эцу шайн Деле тӀаьхьа бохуш бу иза Мухьаммад пайхамар, и вообще никто мила ву ца хаьа. Ну, эцу Дала кхоьллина ду хӀара хӀума, тӀаккха иза, и кхоьллина долу хӀуманна ларам бан беза, пусар дан деза, и тӀаккха и растени цуьнца муха лела деза хиъуш бу нохчий. ТӀаккха эца хьалха кхиош долу хӀуманна муха кхио деза, животныш, цаьрца мел йолу агӀо адамалла юй, иза йолуш ю-кх эца нохчашкахь. А тӀаккха хӀинца хьажалахь, хӀинца эца хӀуманна тӀе веаш, хӀинца цара шайн аяташ тӀехь яздина дукха хӀумаш ду, хӀара ду, важа ду бохуш, аяташ даладо-кх цара. А вот хӀинца со ву, агрикультура чӀогӀа еза суна, эца тӀехь хьалакхиъна ву со, жимачу дуьйна дӀа сайн мангал бетташ дац, иштта хьалакхиъна стаг ву-кх со дац, и чӀогӀа деза суна и дац, Дала кхоьллина дуй хаьа суна, тӀаккха эца айса кхиош йолу хӀуманна тӀехь муха уход ян еза а хаьа суна, цуьнга муха вистхила веза а хаьа суна, шадерг хаьа суна. Эца хӀуманна тӀехь суна иза тхан дайшкара хьадогӀуш ду, тхан Делера ду и хьадогӀуш. А тӀаккха хӀорш бу, бусалба ахьа бахара, иштта шадерг кхоьллина, а церан хӀунда дац цу тӀехь яздина, агрикультура хӀунда яц эца Къуръан тӀехь яздина? ХӀунда яц церан цу тӀехь физика яздина, я геометрия, кхидерг дац, и хӀунда дац церан и, хӀунда ца дуьйцу цара и? Цара дуьйцуш дерг гуттара а дац эца бусалба динехь, хӀара мегар дуй, хӀара мегар даций. ХӀара яло мегар дуй, хӀара яло мегар даций. ХӀунех динарг, хӀунех цхьа барш доцу хӀумаш ду цигахь гуттара яздинарг дац, а тӀаккха хӀинца са Дела бакъ вац тӀаккха. церан АллахӀ аьлла, суна и агрокультура а йовзийтина, акхалошна муха лела веза а довзийтина суна, важа дерг а довзийтина суна, тӀаккха тахана сан кхиамаш алсам бу эцу хӀуманна тӀехь, ахьа ма баххара и растенеш царний, муха муьлххаг прививка муха ян еза, мичахь ян еза бохуш, развиваться деш ву со эцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха и соьгахь и Делах тешар алсам ца хуьлу соьгахь, церан АллахӀе суна кхин хӀума гойтуш дац, дуьйцуш дац эцу хӀуманна тӀехь. А сан Дело суна гойтуш ду иза, суна гайтина иза. Расширяться деш ву-кх со, развиваться деш ву-кх со. И хьекъал деллах суна, сан дайшкара дуьйна хьадогӀуш ма ду суна иза. Ткъа иштта ца нислой, ахь бохург иштта дуй? Ду. Но здесь, я думаю, если вот назад идти от нас к ним, то мы понимаем, что они были намного, намного примитивнее нас, потому что они всё назвали примитивным языком. То есть они по-примитивному ко всему подходили. Вот это, этот создал, Бог создал это, то. И много примитивного в связи с тем, что они не знали другого. Допустим, есть в мире племена, целые репортажи о них были, которых они в лесах живут, и чтобы им выжить, им надо различать растения. А растения же зелёные многие. И у них под 40 разновидностей зелёного цвета. То есть у них каждому этому зелёному оттенку есть название. Это разные цвета для них. И человеческий мозг не может уловить разницу в этих оттенках, если они их не называют. То есть, чтобы ты мог отделять 40 оттенков зелёного, тебе их сначала надо назвать, название им дать. Так получается, они как это, да, это весь один зелёный цвет. Вот они подобным образом ко всему подходили, это всё одно, один зелёный. Но это не так. Мы, чем наука больше развивается, мы увидим, что в мире самые простые, вроде бы нам как кажущиеся вещи, они, ну, имеют под собой неимоверно сложную основу, которую мы до сих пор понять не можем. Мир миллионы раз намного труднее. Если бы, я думаю, Всевышний нам какую-то книгу писал, она была бы с размером, блин, я не знаю, в небоскрёб, потому что там так много всего было бы, нам ещё это нужно было бы понять. А если подходить с другой стороны, как учёные подходят, говорят, ну вот, наш мозг отличается от мозга обезьяны, то есть гены, извиняюсь, гены и мозг. Гены отличаются, гены на 2-3%, не больше, по-моему, даже меньше. И он говорит, представьте себе, если мы, вот посмотрите на нас и на обезьяну, и разница в наших генах всего там в 2 или в 3%. А вот подумайте, если есть инопланетянин, у которого разница в 10% в генах, как у нас, вы, говорит, вы представляете себе, что даже простую какую-то мысль этого инопланетянина, просто он какой-то вот что-то придумает и мысленно попытается объяснить, у нас ума не хватит его понять. Как у обезьяны нет ума понять какую-нибудь мысль, которую мы обезьяне скажем. Ты что им скажешь? У неё нет ума этого понять. Так же и у нас. А представь себе, какая большая разница между нами и Всевышним. Он какую-то пустячковую мысль выразит, да мы её понять не сможем никогда. У нас тысячелетия, поколения пройдут, мы не сможем понять, что он нам пытался сказать. Они всю мораль всей жизни всунули в книгу и думают, что вот эта книга и вот этот сунна, ну, сунну, как там жил, это же не касается. Ну, как и жил, это его жизнь. Вот эту взяли книгу и всю жизнь там описали. Это же просто, ну, это же примитивно. И амала, да, что интересно, то есть, хьажа, настолько, короче, ша долу хӀума создать динарг дац, шаьш санна, адамаш санна считать вокху цара. Ой, а? Они так думают, да, хьайхан ша долу хӀума создать динарг ву иза, оцу развитый ву, а они его сравнивают, как будто шаьш санна, адамаш санна ду-кх церан, ша дерг сура, аят, ша дерг цхьа адамаш тара вокху цара, и дац, адамаш санна дац, иштта лела аьлли, иштта лела аьлли, вай, шайла космос, ша долу хӀума создать дина, Дела, он же не может быть таким, а кхера долу хьекъал долуш, он же не может быть таким, а ма бахар ду-кх иза, дац, ну, вообще, глупость ю-кх иза, настолько глупо это всё, дац, ши ког иштта дӀахӀоттабай, иштта дӀаверзи, хӀокху хьаверзи бохуш долу хӀума дац, создатель всего, цунна, зачем ему это надо, всё это, дац, цунна оьшуш, а они сравнивают его, как будто он шайн адамех хьесапехь преподнести вокху цаьрга. Цундела аьлли, иштта аьлли, аяташий, суранаший, иштта цхьа тамашийна ду-кх, шайн царна сравнивать вокху цаьрга, дера вац иза. Аллах. Мне нравится, как называются люди, которые себе чужое присваивают. Вот они также, видишь дерево, это Аллах создал. И вот какие доказательства. Иди докажи, что это он его создал. Ну, и пусть докажут, что именно Аллах создал это дерево. Либо небо, либо море. Пусть докажут. Нет же. Они просто бросаются, взяли чужое, присвоили своему Богу. Чужое взяли, вот увидели и присвоили. Сказали, нет, вот это все как бы Аллах. А телефон ты сделал, да, это тоже от Аллаха. Айфон тоже Аллах сделал, да, у них? А? Компьютер тоже Аллах может сделать? Нет, тут у них другое, но это воля уже была Аллаха. То есть у них цель. Къуръан чохь яздина ю хьуна, Мусаки, шайга и телефон, шайга и хӀара дуьне Ӏалам, оцу чохь и дешахьара карор дара хьуна. Дара, дара. Я согласен, да. Вообще просто мы должны понимать, что это люди того времени, ну, действительно, это обычные люди, они что знали, то и написали. Какие знания у них тогда были доступны, то они написали, и к этому так и относиться, что да, в таком веке жили подобные люди, они действительно многого не знали. Но сейчас проблема в нашем веке, что... Но обезьянаш вовшийн тӀулгаш деш гина, Мусаки, хьажа примерно, обезьянаш тӀулгаш деш гина примерно, да, эццахь дина ду и, да, зударий тӀулгаш деттар, да, эццахь дина ду. Шаьш хьан ма бац. Это, шайн цхьа хьагуш долу хӀумаш дац, виран тӀехь цхьа олуш хилла, эццахь цхьаъ даийтина, да, вместо того, чтобы брать примеры с умных людей. Да, да, абсолютно, абсолютно. Они вот иштта хьаэцна до акхарош тӀехь, эццахь йолуш цхьа акхаро, эццахь раз, сигара эцна, иштта, да, ду хӀара гӀуллакх дац. Забивание камней. А это говорит о том, что они были, ну, реально, кто это был, вот этот, он был абсолютно тупым, потому что даже в то время, даже до нашей эры, за 5000 лет, люди в шумерской культуре писали эти книги, уже писали на глинах, то есть они были грамотными людьми. Не, они цул дехьа я ваьлча, Мусаки, римский империш, къинзар дехаш, шайн баниш йолуш, шайн туалеташ йолуш, шайн довхий долуш, Ӏаш нах бу, да, схьаьтайо? А хӀокхара эццахь ду бакъ, шайн математик ю цу хенахь, 1400 лет. Ма яц. Цул хьалха ма ду хӀара. Это воспринимать медицина ю, шайга ю, считать деш, числаш ду, массо а, географи ю, массо а хӀума ю, да, мичахь хӀун планета ю хаьа уже, хӀара дуьне муха ду хаьа, кхерниг муха ду дуьне, чӀера букъ тӀехь доьлхуш ду-кх вай. ХӀара дуьненан гондахь малх бу-кх иштта хьийзаш, дац, и хьажахь любой хьадеса. Мутный источник ю цигахь, трон ю, юха, и малх баха а бахана, дӀабуьсучу хенахь, хьалабоцучу хенахь, шайтӀан маӀаш юккъе йолу, трон кӀел хуьлуний, трон кӀел болу, мутный источник буьйцуш ду вай. А почему Всевышний нам не донёс вот то, что нам нужно, теорию квантовой физики, там, как устроено? Да. Почему он это до нас не донёс? Как, почему суперпозиция существует? Как один элемент может быть? Но зато донёс, знаешь, что донёс? Что донёс? Мочу верблюда и финики он донёс нам. Понимаешь? Да, да, вот именно. Донёс всё, что Аллах понимал на тот момент. Всё, что Аллах знал, вот он и донёс. А про квантовую физику он не знал. Вот он её не донёс. Вайна, вайнахана дац и даже и Мухьаммад пайхамар дуьнен чу вала а валале, хьашт хан хиъна вайна, хьашт хан еза хиъна, а почему-то царна хӀунда ца хиъна, Аллах царна связан. Нет, ты посмотри, самое интересное, какие они сволочи. Они свою собственную религию. Не, вар, вар, сан дин чуьра ара волу къамел ду, деш дерг, да, они свою собственную религию изменили, чтобы другим народам преподносить и чтобы они её принимали. Они сами искажают свою же религию, лишь бы другой народ её принял. Они её меняют, они, получается, богохульствуют, да, по их религии. Всё равно нормально, говорят, мы можем поменять, изменить до неузнаваемости, лишь бы народ её принял. А потом там через 100, 200. Принято, Мусаки, а деши ол дала до мечом и огнём дин ма ду, бай абу. Стас, ё иштта дисин, массар лил до бу. Стас. Грубо говоря, кого могли огнём, огнём, а кого не могли, они так. Да, да. У нас же, так ца Мусаки, хьо нийсле, Мусаки, хьо нийсле шу, когда у них не получалось, как ты говоришь, огнём и мечом, они обманом, или чеченоязычным, или Обманом именно вай гӀалгӀай дуй, обманом именно вай гӀалгӀай бен кхидӀа цо обманом. Посылали, да, людей посылали и говорили, что у вас всё нормально, вы чистые мусульмане. Да, да, да. А мне, знаешь, что Вай дуьхьал вайна дӀабаьхкича церан, кхетий шу, дӀаяьхча вайчара, кхетий? Цундела Ӏехош иштта ца деана вайна. КхидӀа ма ца. У них главная идеология распространения ислама. У них нету идеологии, какой это ислам. Им плевали они на какой. Главное, чтобы больше людей говорили, что они мусульмане. И да, бизнес, им пофигу, какой ислам, сякой ислам, да, это не имеет значения. Главное будет обманом, враньем, чем угодно, лишь бы ты принял, хоть это будет, ты будешь буддистом в реалии, а говорить, что ты мусульманин, им так тоже пойдет, лишь бы ты так говорил. У них так бизнес, якобы умма. Даже ты можешь не говорить, что мусульманин. Главное, приехал туда, в этот камень, где этот Аллах у них там окружён этим чёрным зданием, отдал бабки, а там хочешь крестись, что хочешь делай, лишь бы бабки были. Всё. Они вообще не считают других мусульманов наравне с тобой или ещё чем-то. Для богословов это власть. Они влияют на людей, но на каждый на своём уровне. Это для них прихожане, деньги, власть. Это власть, и всё. Деньги и власть. Да, да. Больше ничего. Буквально селан томар дуьйцуш ду иза, хӀинца чӀогӀа интересно ма дан, хӀинца вайга бах цара, вайга бах цара. ЙоӀарий отдельно школехь хила беза, кӀентий отдельно хила беза, там автобус чохь иштта отдельно хила деза, хӀара отдельно хила деза. Дониг, ну, иштта цхьа мелла огораживать беш бу, вайга дуьйцуш ду иза, дац, вайга. А хӀинца дӀаолий, и хьаьжцӀа цӀа ду. Цигахь ша верг дац, верзина ву, чам боцуш бу, вовшийн дац, мегаш ду иза. Уггар святой меттиг яц иза. Бусулба нехан уггар святой меттиг ю иза, а цигахь мегаш ду и дац, бохуш. Не, вахархой, цхьа чӀогӀа провокационный вопрос, ва. Да? Это знаешь, ещё что обидно? Ещё знаешь, что обидно? Когда эти арабы, когда арабы, которые на этих макак похожи, когда они так говорят, мне пофигам. Но когда наш чеченец симпатичный, здоровый, он же отличается, он белокожий, он симпатичный, он физически подкреплен. Симпатичный парень, и начинает эту обезьяньи вещи говорить, и ты думаешь, хьажа, тебя Бог сделал красивым, симпатичным, здоровым, а в мозгах какая-то обезьяна. Куда он лезет? Думаешь, ну не ты же, ну пусть эти арабы говорят, но ты успокойся. Египте тӀе ма хьаьжжина, и мекхаш дӀадеш йолу, ма чисто обезьяна ца гина хьуна, Мусаки. Посмотри на фотографию, если ты не видел. И дукха, кхин цхьа а дац хьуна. Обезьяны, обезьян дукха. Надо этих обезьян, пусть они все там у себя живут в Аравии и живут. Мы-то так не живём. Ма я, йолчул и мекх дӀадашар именно обезьяны сурт тӀе, точно и дукха, да. Точно, если ша дег цигара ма ду. Ну, и вайнах вообще не знают реальную религию. Вообще не знают. У любого спроси, я спрашиваю, никто. Ӏал-Маймун дуй, Ӏал-Маймун дуй. Ду де, Маймун, Ибн Маймун, Ибн Маймун. Ага, всё, понял. Ас даимна олуш доккху шуьга, дац, кӀентий. Выше американцев, англичан и французов мы никогда не будем в глазах арабов. Как бы ни манились, да он, вай хӀуъа дахь дац, уьш церан дорогой нах бу, вай используемый материал ю-кх царна. Вайн хала-м хетий, человеческий ресурс. Валлахь, биллахь, я царх ду-де. ХӀинца 95-й годехь дац, нохчий ца хууш хьайн цӀа вош, цунна тӀе куьг Ӏотта гӀерташ дац, оццул чӀогӀа бан дара-кх вай царна дац, мел верг а вай тӀе куьг хьакха гӀерташ дац, дӀакхаьчча. ХӀинца дӀаяьккхина-кх цара дац. Дам дара хьуна вай. Айн цара эццал вай нах байина Ӏаш шайн дац. Гола а хӀиттина извиненеш йохур яра американчашка, англичанашка, французашка. А вайга извиненеш ехар хьийха ма де хьайна дона, дагахь бац уьш дона. Дальше больше дон, дӀаяхийта гӀерташ бу уьш, шайн хӀума дӀадода дац. Оццул вай царна несправедливость. Братство, вашалам, аьттехьа дац цигахь, мостагӀалла, мостагӀалла, мостагӀалла ду-кх оццул чӀогӀа церан вайца. Вайга хаза хабар дуьйцуш, цхьа бераш буратинаш санна вай ледеш дац. Плюс да, вай да, да, мы с ними несовместимы, чтобы вы понимали. Когда западный мир дружит, у них общие ценности, поэтому они дружат, они несовместимы с другими. А мы с ними несовместимы. Ты дружить с ними не сможешь, потому что ты их традиции не понимаешь, они тебе отвратны. Мы не сможем с ними быть совместимы, хоть ты разбейся в пух и прах. Мы несовместимы. Их традиции для нас это унижение, вот это вот всё, что у них есть, это ничтожество. Поэтому мы не можем с ними быть совместимыми. Только бизнес-интересы, никакой дружбы там. Только интересы. Если интересы есть, есть, нету, до свидания. Вот ты не сможешь именно, дружить. Вот именно, брат, это религия тӀехь йогӀу бизнес. ХӀокху бизнес яц и хуй. А вай до нах байитар бизнес яц и цер хуй, а иначе как это назвать? Туй, уьш дона, цхьа адамаш ма хетий, гондахь болчу, вай нах бу, бала реза бу, цхьа идеология. Хаттитан шех, Муса, хаттитан. С кем мы несовместимы, бара? Западными? С арабами, с арабами, с арабами, с арабами. Мы с арабами. Западными мы совместимы, мы. Нет, западными мы совместимы. У нас, в принципе, уважение, принципы свободы. Ну, ма навязывать, ма ца до. Не, у нас похожи, мы против рабства, мы за свободу людей, мы за свободу слова. У нас похожи, ну, похожести есть, но мы с арабами вообще не совместимы. С их культурой мы, это разные вещи, это нам не отвратно. Лёгок начеку дон, лёгок начеку. Вай Ӏеха до цара, вай ца деза царна, вайга шишан болуш, хаза хабар дуьйцуш. На самом деле, хьуна далиш хилчи даже, хьуна гӀо деш бац уьш, ле ахчанций, ле шайн адамашций, абсолютно дуй. До того неравный бой яра вай гӀазкхашна, эццахь ца ди цара, цул хьалха ца ди цара, юха ца ди цара. Юха кхидӀа дийр ду аьлла, сан тешам бац царах, ноль йоккха цигахь дуй сан. ХӀаллак деш ма ди гӀо дин, гӀазкхаша хӀаллак деш гӀо дин. Законно это вот. И кхин цхьа ма дац. Какой нам? Вы когда-нибудь слышали? Вы слышали когда-нибудь, чтобы одна арабская страна помогла другой? Вы это слышали? Чтобы Я имею в виду, какой нам не помогли? Они друг другу хоть когда-нибудь помогли? Я ни разу не слышал, что она заступилась за эту. Ни один раз нигде не слышал. Бизнес запрещает им это, потому что это невыгодно, поэтому они не будут помогать друг другу. Видимо, это их культура, у них так принято не помогать, вот в чём дело. Поэтому чё тут говорить? Так, это не культура, это деньги. Это деньги, большие деньги, очень большие деньги. Нет, я имею в виду, это их, нет, это их культура. Ты арабов, ты видел сам? Ты видел, что они помогали в драках на улице? Это их культура. У арабов вообще нет культуры. У них вообще нет культуры. Ну, нет культуры, это тоже культура. Скорее всего, такая культура, знаешь, когда её нет. Вай хачаш лелош разный муха ду вай, оццул разный ду-кх вай цара царна. Суна ца хаьа, царна тӀе гӀерташ долу адам, ас сам 30 шо хьалха дан ма дацара, аша бан ма багӀий, соьга, ле сан накъостий, цуьнан дас ламаз де ца олуш шераш дойлар, цо аьлла дац тхоьга. Динехь и дац аса. Иштта ма дарий, а хӀинца совсем кхечу кепара ма дай. ХӀинца бусалба дин вай хьаха ма диннехь, хьаьнций дов дер ду-кх сан, даже вешиций оццул догӀун. Делера хуьлийш ма яц иштта хӀума. Муха хуьлу? Да, Худухан до такой степени самовнушение, и чеченский народ был очень доверчивым. Им казалось, что справедливость и правда это самое первое. И когда нам его преподносили, нам его преподносили без перевода, потому что ни один старейшина варида, динда не знал перевод, и мы всегда поклонялись и делали, что это как бы правильно. Но если ты начнёшь читать его и переводить, ты тогда уже сам для себя, он дал, дел дуй, хьайкъал дуй. Ты знаешь, я видел нормальных арабов. Да. Я видел нормальных, если одна из них, одна несовместимость, если не одна совместимость с нами, С нашими аятами не совпадает в Нохчистане. Всё, дӀадаккха дезаш ду, иза хила дезаш дац. Цхьа хӀума а дац цигахь сложного, цхьа хьекъал ца оьшу, цхьа хӀума а ца оьшу, дац и. Вайна оьшуш дац и хӀума. Цара хьалха бохуш ю, гӀиллакхаш цӀийне а дохуш ду аьлла деана делахь ма дац. И нагахь санна вай сийли дуьтуш делахь, и хӀума дуй? Шу гӀиллакхаш цӀийне а дохуш ду аьлла ма дарий вайна хӀинццалц. Нагахь санна и сийли делахь, и гӀуллакх дац, и дӀадаха дезаш ду-кх уьш однозначно дац. Цхьа а къамел доцуш, хӀорш дац цхьа гӀиллакхаш дохуш, хӀунда хӀорш карийна юкъахь аьлча. ХӀаъ, дац, всё, действительно, хӀорш шу гӀиллакхаш дохуш дац аьлла, дӀадаха дезаш ду-кх цара уьш. Иштта ца нисло? ГӀазкхий ма дай шайн цхьа гӀиллакхаш. Цаьргара вай хьаоьцуш ца хилча дац, дуккха гӀомаш ду-кх церан. Ӏарбашкара хӀунда эца дезаш ду вай, бахьана ца хаьа суна дуй, цхьа багӀар бохуш, цхьа муртена, цхьа буратина яц, иштта санна ледеш. Сайна суна левина цара, тӀаккха со левича, хьайна гучу ма даьлла, Дела, хьо левина хьалха со аьлла. Юхавала мегар ма дай, тарах санна дац, маӀаш гӀортина дӀа а ца гӀерташ, бай сан местах. Метте хьаеци хьайна беза мотта, деша хьайна китайский ха, китайский, хьайна Ӏарбо ха, эца Ӏарбо мотта, только хьо Ӏеха а ца веш, ма дар, хьайн даг чохь тила, до, мегар доцург. Хьайн мегар доцург, суна мегар доцург, нохчи волу, ДНК, он тебе даёт знание, что и нийса дац. Цундела хьо хьайн нохчи хиларе тера, хьан сомнение хилла, хьо оцу хӀуманна тӀехь нийса ву. И хьеший баьхкина вайн берда борз, вистхила, марша вогӀийла. Хьуна хӀун хета хӀокху къамелан? Вац, вистхила шу. Ламаз даьхьара. Халиф, лоьхург, иза, оцу чохь дуккха шу. И цхьа хӀума заметить дирий, дац, агенташ бац, и Чумаков, Чумак ваьцна юкъа илхина, и ладугӀуш болу шайн, чу лилхина гирий шуна, чу хетта болу агенташ, дац? Хьер болу, жӀаьлеш, сразу гирий шуна, и вай ролик Чумак ваьцна юкъа лилхина болу, дац? Гирий шуна, ладоьгӀуш, Ӏаш ю шуна, дуй, полностью легдиллина, дуй. ЛадегӀа дезар ду, ладегӀа дезар ду хӀинца, хочешь, не хочешь. Шуна лаахь, ца лаахь, ладегӀа дезар ду-кх шу хӀинца. Цо цигахь муха элира хаьий хьуна, суна муха хетарий, сразу прямо ма-дарра иштта дӀа а ца олуш, цхьа нохчий, гӀалгӀай бохуш, цхьа геннара тӀейогӀуш дац, уьш дуьйцуш, цхьа путаница а еш, но заодно ала а олуш дац, хьадис ду, дӀа а са аьлла, как будто вайна юкъахь долуш санна. Нет, нет, дац дера. Арабашна вайна дуй, арабы выше бах, ас ниже бах. А цара выше бах, пошёл ты бах ас, араб ниже меня дуй, цу тӀе даьлча бах ас. Иштта боху ас дуй. Сомнение ю, суна уьш гуш бу, суна схьахетарехь, хӀо чохь болчарел дукха до того, цо гина бу суна и нах. Царна юкъахь дукха лелла со, бац-кх уьш, ас хӀун дан деза ца хилча дон. Лецира хьалайнаш хилла ца хета суна. Вай хьалайнаш кхин чӀогӀа хилла, со воккхал валахь, тӀаккха уьш кхин чӀогӀа хила безаш ма бара, бан ма бац уьш. Шаьш придумать деш коьртачохь, царна охьатаӀа, царна охьатаӀа, царна охьатаӀа бохуш. Иштта Ӏаш бу а дуй, кхин хӀума а ца бах цара, церан бизнес дӀаяхийта бохуш бу-кх уьш. Шайна хууш делахь, шайна ца хууш делахь. Цхьа, эцо Чумаковс аьлларг, хьовза дина аьлла дара. Ма-дарра дӀа а ца элира цо, и дац. Вай хӀун дан далош ду, гӀалгӀай, нохчий, гӀуккха Ӏаш ву со. Соьца гӀалгӀай бу, нохчий бу, тхан цхьа а проблема яц, де хилла яц. ХӀунда дуьйцуш ду и? И юкъа хьакхийна дац, да, хӀинца хитри, свободен, ладугӀан, да. Кхийти хьо, ахь бохучунах кхетта вай массо. А цара хӀинца и хьаьж цӀа бахар, и хьаьжам тӀулг ма буй переводе, тӀулг цӀа ма дуй и на самом деле. А хӀинца оцунах гӀуллакх уже кӀезиг даьлла, бизнес чуть поменьше скинулся, они сейчас какое-то кладбище откопали. Мухьаммад, гиний хьуна цхьа аквариум чу а виллина, хӀинца оцунна тӀекхача, атта тӀекхача, и сейчас боху, короче, какую-то сумму надо заплатить, чтобы до него дотронуться. У них сейчас новый бизнес пошёл. Бизнес хӀун йогуш, хӀун хир ю бизнес, наоборот, йогуш. Царна-м хуьлуш дара иза. Церан ма бу дин чуьра арабевллаш, ма бу церан нах сотнями, тысячи дуй, и цунах богуш бу уьш, дац, нах ӀийогӀерча бу. Но эти тоже деньги получают. Уьш шайн карманех богуш ма бай, уьш ма бац и Ӏарбийн карманех богуш. А за свои карманы они беспокоятся, дуй, хӀунда аьлча нах кӀезиг мел хуьлу, пропаганда дӀакӀезиг мел йо ду, царна минус ма дай, царна тӀехӀиттина кхин нах ма бай, и система ю церан дӀайоьдуш дай. Вай ӀегӀа а дина, из нашего кармана шен кисан дилла дуй, и всё. И араб иштта ву, хӀара иштта ву. ХӀара цхьа тупизна адамаш кхиа а дина дац, оцу тӀехь цхьа шо ма ца деза, кӀентий, оцу тӀехь дукха шераш ма дой, Къуръан тӀехь дац, любой чо дац, Ӏамо волу. Ибрахим. Бакъал ца тешаш, тховгӀачу годами дӀа ма воьду иштта. ТӀаккха цхьана тӀекхочуш вац, но цигахь хилла болу нах суна непосредственно система цара лелош. Они за год вот этот хадж зарабатывают больше, чем за свою нефть и газ, за несколько лет, которые они зарабатывают, они за один год возмещают вот эти все ущербы и строят эти небоскребы. Так, ну, крутить эти же самые вот эти ролики. Они прям По наследству, Ибрахим, дӀалуш гиний хьуна, да, вот важный пост, да, это, ваша вара, да, МСБ. Представь, вот ситуацию, да. КГБ, ФСБ, ю, Россия. Умирает директор ФСБ, передают власть его брату. Вистхила нохчий. А Чумаков, Шмаков, ва Закаев, ва Тумсо, хӀорш мел чӀогӀа ларбеш бу, а боху. Мел чӀогӀа тӀехӀуьтту, а. Ну, нохчийн хӀуманна тӀехӀотта йиш яц. Это нохчийн хӀума. И ни один фалеш поклоняться да нормально хетий, а? Нохчийн мотт буьйцу, шу нохчий, шу хилла-кх боху. Хьан ерза же шу къотӀалина хӀумаш. Шу муьлш ю, тхо-м нохчий дара. Тхуна цара и динехь, шух эхь ца хетара, тхуна цара и лелинехь, но бух шу бало, бух бац. Шуна аяташ, хьадисаш ма доккху, и шу боьрша боцу мара бац, иза мерӀера гӀорт, цӀуьрг те яо. Это, хьан юьйлуш, мича ю шу? Хьан яа Чумаков, хьан яа ша оха чу? Шу гӀуй, шестерка шу шу. Чумаков ша хьан яа еза, Аллахий, пайхамарий, ша долу хӀума защитить. Шу котакхаш цхьа аят дойш яц, я хьадис дойш яц. Чумаков хьан яа? Шайн дена лазам лоцуьйтур ду цуьнан хьо. Чумаков церан дега ду, эша, и къамел деш волу. Это, Чумаков къотӀалина хӀума ю-кх, и къамел деш йолу гӀалгӀашна юкъахь. Это, пусар хам бац Чумакови, и къамел деш волу нохчичунни, я гӀалгӀачунни пусар хам ца бо-кх ас цунна. Шу байтам ца даьккхира, байтиш хӀинца. Это, байти хӀинца шайн хӀора хьовсийша. ДӀаделла шуна тӀе, вадис. Халиф, а вичо, Чумаков, гӀалгӀа. Шайн дайх доккхий деш далахь, шайн дениг дӀалаца бахара цо, и ву-кх. Вай, хӀорш вообще ойла йолуш ю хӀорш, дац, Халиф, хетий? Вообще чекхбаьхна хӀорш, дац, хетий, до церан майране вакхара мужик буй Лубянке, цара давай, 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 сих хьалха баьхна, хӀора дийнахь чекхбаьхна. ХӀинца хӀокхеран полный цхьанний дӀайоьдуш ма ю совместно спец, ара фулэш боху, петух яц, ара боху, цхьа коч халат я. ХӀокхо хӀун боху, уьш нохчий зударий буй хӀинца, хӀокхунна реза боцу. Церан зударшка дӀагӀо боху, кефиршка ма Ӏе боху, шайна кӀел бийш боху. Бу, хьан ала пока ца ваьхьара, иштта тхуна кӀел дийш хьан а дуьйли ала. Это, и хӀинца эр ду шуна, хьан дуьйло, тхойнаг золотой ду шуна, тхуна Аллахо дашонаг делла, тхуна кӀелахь Ӏийча, сразу ялсамане гӀур ду шуна, хӀинца и дуьйцур ду шуна. Сестра мусульманка живёт с мужем, который открыто заявляет, что не верит в существование Аллаха и что религия придумана. Каково положение этой сестры? Этот человек, говорящий, что религия выдумана, и он не верит в религию ислам и не считает её правильной религией, такой является кафиром по единогласию, вышедшим из лона ислама. Этой женщине не дозволено оставаться с ним, и её брачный договор аннулирован по причине этого куфра. То есть её брак не считается, и она является для него посторонней женщиной. Ему не дозволено смотреть на неё, вступать с ней в близость, а также ей не дозволено ночевать с ним, и чтобы он уединялся с ней. На данный момент его хукм — это хукм постороннего человека, а их брак недействителен и нарушен по причине этого куфра. Для этой женщины обязательно покинуть этого человека и не позволять ему владеть собой, так как он не может ни уединяться с ней, ни смотреть на неё, пока он не Салам дара, шу дешо дала. Цхьа вале та аса хьовсал, Ӏарбоши брак вообще яц шун. Никах, секс ю шун Ӏарбоши. Шен дегара эца а оьций, секс ю шун, никах боху, ду шун прямой перевод. Ӏарбоши брачный договор ни хрена яц шун. Ӏарбошим ца, сун бусалба динехь яц, по крайней мере. Это? ХӀара суна хьаеана, нохчаши, гӀалгӀаши юкъахь беш болу шайн барт бац, и брак и цунах олу барт бу и беш. Это шин доьзало, шин тайпано, шин тукхамо. Брачный договор и ю, брачный союз олу цунах. Барт бу и, шайн нах тӀе а бохуьйтий, шу нах царна гергарло, со хьалакхуьуш, аса а ца ялийна, я сан дас, нанас, сан да-нана ца кхетта, уьш церан шен метте ца кхетта, шу кӀант ламаз деш варий, шу йоӀ ламаз деш ярий аьлла. Это? ХӀора суна хьаяьккхина петухиш, короче, кучамаш вех, йоллакхаш техкина, брак аннулируется боху хӀинца, хӀокхе бидӀа йоху, бидӀа йохуш ду аьлча, сан брак аннулировать. А? Хьаяза фулайджа, а? ХӀара догӀун. ХӀокху тӀе мотт хьакха хьайола, ас аннулировать йийр йо. ХӀара шу я петухиш аш ма яр йо. Аннулировать. ХӀокхе кхин ма цу, а кхин цхьа а ма алийта аса, кхин хьенан брак ю хаьа шуна кхарна аннулировать еш? ХӀокхеран Аллах вац до трон тӀехь хи Ӏаш волу. Цо до нехан зударий бац маре болу карабаьхча. Уьш дӀанисбалли церан вукху майрошна болу брака йо шуна аннулировать. 4:24. 4:24. Да, 4 сура, 24 аят чохь, ихний брак аннулируется, бо Аллахо трон тӀера охьа а вуссий, и йо шуна аннулировать. Хьаерза шен аморальный ублюдкаш. Это шу хӀун аннулировать гӀерта? Аннулировать оха шу ша долу боьрш доцу хӀума дийр ду. Цхьа жимма нуьцкъ ца тоьъна дала, Дала бу хастам, собаре хир ду тхо. Это? Ну, хӀара нуьцкъ йогӀу нохчийн къом хьабеача елха ма яллаш. ЦӀийза ма цӀийзалашна йоха, суна иштта моттарий, суна иштта хетарий, ас иштта ца эларий бохуш, шайн боьрш доцу цӀога ца вайна ма дайалаш, иштта майра къамел делашна. Аллахьан, пайхамаран реза воцург вен везий, ваккха везий, церан зударий насиловать, шу зударах налож, аш шаьш дина долу къамелаш юха ма эцалаш, тӀехь чекхдовлалаш. Шайн дайн докъан шу йохуш, цхьаъ таг яц шуна юхьа. Цхьаъ таг. Уьш никогда в жизни дуй, а бохуш дерг эр долуш къам дац, и къам аьлча, ну, къам эр ду-кх аса, Ӏарбой ма буй уьш. Никогда в жизни эр дац цара, яр иштта дуй, яр дарий, оха нийса ца еларий. Они вообще ничего не будут говорить. Это трусы и предатели, и конченые мрази. Хьуна бакъдерг деза. И Абу Фулайдж бохуш йолу, и хӀума юй Шармо? Со аренца ву со, и со Европе лелаш ма валуьй, садоӀуш. Ткъа Дела боххуьйту со цунна тӀе нисвалийта, цо и олу ца олу, аса цо хоуьйтур ду хьуна, дац. И берз, берз. Нисла. Вуьштам цига ваха аьтто бац сан. Иза цунна юххе хиъна йолу и гӀазкхи мотт буьйцуш йолу хӀума яри, и вопрос гуш долу. Изий, хӀара Чумаков, суьйли петух ю хьуна, уллехь, суьйли петух ю. Одновременно, это две мрази, это две мрази конченые. Селхани, тахани, одновременно чу кхуьйсуш видеош, шайн ден хӀун яздинарг лаций, хӀара дай бохуш. Кхин бу шух деношкахь чекхбаьхна дуй шайн агенташ. И ду вай дуьйцург. Собар деш, Абу Фалес шу ваьлла, цхьа хӀума дац оцу? А? Хьала. Не, чу ваьллина, дӀа а вигина, Ӏедал цига. Хьан чу ваьллина бах? Вай дуьйцуш дара. Абу Фалес чу ваьллина. ДӀа а вигина. Чу ваьллина. Им Чумаков йинера покушение. Чумаков ваьллинера, покушение йинера Чумаковна, да? Йоккхуш. Тумсона йитинера жӀов. ТӀаккха до Абу Хьамза кхузза ведда вогӀун. ФСБ чуьра, кадыровский тюрьмара, юккъе цхьа тюрьмара, кхаа тюрьмара ведда вогӀун. А ты докажи, что не Аллах. ГРУ, ГРУ, ФСБ и кадыровский подвал чу ведда вогӀун. Иштта бу-кх уьш ша бегге. Тумсо био жӀов йиттина, цац ваьккхинера цара. Багахь эчиг хьожъяллалц дац, жӀов йиттина коьртах цхьаъ вогӀун дац. Вежарий, собар деш, и берз-борз боху, вара дош ло бохуш, дош лой вайца? Ло, борз вистхила марша воло. Бисмилла, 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 борз. И Сауди чу валлин бохуш хеза дара суна, цундела аьллера ас, Сауди 23-й годехь дара. Проповедь цо ечу хенахь в поддержку Палестины. Авторитет, иштта йоккха авторитет. ДӀавала Дела да Палестине. Дела, Дела да. Дела да. Мила, борз вистхилла? Борз вистхилийта, борз сан пайхамар педофил ю аьлла уже, Аллах реза хила борз. Аьлла, хӀара вайниг ву, вайниг ву. Маршалла ду хӀокху массо а нохчичуьнга. Маршалла. Делан маршалла, массо а веача. Халиф, шу и дин дойшу, шу чохь болчуьра, хӀокху сан коьрта чохь дукха дина Ӏуьллуш и цхьа ши кхел а хӀосса езаш яра дона. И соьга ас чӀогӀа коротко дона, олуш и. Борз, ас ответ лур дона, бехк ма билла. ХӀокхарийн цӀа шегара цхьа хӀумаш дуьйцуш ву эр ма ду, Ӏалама элира, пайхамар педофил ю. Ас и дона, 6 шо, 9 шо, вообще дона, хилар-далар долу беран тӀекхойдинарг ша вига ву боху, отта и до. Аллах реза, Аллах реза. ХӀумаш дуьйцуш, шегара хӀумаш дуьйцу боху. Хьоьгара дона, бен суна хезаш яц, и дукха цӀераш дона, и ша мел цӀе мел верг вуй, и вуьйцу боху дона, тамашийна цӀераш йоху, ийбан-мийбан бохуш. И ша беш шиъ бу. Анус ца вуй дона, анус. Анус ца вуй. Охо йоккхуш шух суна цӀе. Ас бохург ма, хила далар долу беран тӀекховдуш долу адам, валла дона, хӀинца дона. Борз, борз, бехк ма билла, шен да валахь ала дезаш ма ду. Шен да валахь нохчичо, дӀаелла педофил ю ала деза нохчичо. Суна сан дог керча, ас хӀуманна дона, не то что ойла я дона, цхьаммо хьагӀ деш хезча, суна цхьа тайм-шуьра хуьлу дона, и муха ду иза вали, и муха дало вали. И дац, халиф цӀа дона, хӀокху сан коьрта чу цхьа ши кхел а хӀоссийта дона, кӀордийна суна коьрта чу леле. Дуьйцуш бохуш. Иштта вара боху Адам дона, ялсамани чохь мел дезарг дона хила а хуьлуш. Цунна дага мел деанарг цо дона, барх мел даьлларг цунна коьрта чу дона, иштта ойланаш мел деанарг ша даге хуьлуьйтура боху цунна Дело. ТӀаккха и ялсамани юьзна яра боху цунна мел лууш долчу хӀуманах. Оцу мел долчу оцу хӀуманах дона, уже и кӀорда а дина, ша даге шелделла, цхьана агӀор дона, кхин хӀу оьшур яра шена ца хууш, цхьа гӀайгӀане воьжна хилча тера ду иза. ГӀайгӀане а воьжна, иштта шен цхьа наб озийна боху оцу Адаман. ТӀаккха и наб озийначу юкъаметтехь Дала хӀокхунна, цунна Дала дона, хӀокху самукъадаккха, хӀара мел меттах ваккха, хӀокхо наб езчу Дала ма ала, тӀаккха Аллахо ала. Да, Аллахо дона, озийна дона, цхьа пӀенда хьа а баьккхина, хӀокхунна дона, тоьхна, цунах дона, Хьава йина боху хӀокхунна. Юха шен дона, и набарх ваьллачу юкъаметтехь, важа яьлла, шен самаваьлла дона, оцу чохь лаьттача цхьа хӀума гина хӀокхунна. И хӀума гича, хӀара мила ю аьлла хаьттина боху цо гӀазкхийн маттахь, что это такое, аьлла, даже дона, в среднем роде, и хӀун ю ца хууш. ТӀаккха Дала аьлла, цунна Аллахо аьлла боху, сайн Ахьмад Саимасе Дела волу цхьа тӀе дона. ТӀаккха цо аьлла боху, хьо иштта чӀогӀа гӀайгӀане воьжна хиларна, хьан пӀенда хьуна, хьан самукъадаккха, хьан сапаргӀатдаккха, хьуна хазалла хьуна иштта йина зуда ю, хӀокхунна цӀе Хьава ю элира боху. ТӀаккха дуьйцуш ду, цу ялсамани чохь дона, яа, мала а юьйцуш ю, боьха хӀума юьйцу, тӀаус дона, оцу и, Адам шен пӀендан деш вара боху цо. Юха алахь халиф ца кхийтира аса. И Адам шен пӀендан деш хилла боху цо. Собар де, иштта боху. ТӀаккха оцу чохь дона хьайгара еш хӀуманаш ю, акхаро ю, цхьацца кхин хӀуманаш ю, дона цо йиъна меллаг ю. Оцу чохь ца хилла и цо кхоьллина ю бохуш йолу дона, Хьава ца хилла, хӀокху Адаман ша долу дешнаш Ӏамийна, ша долу дешнаш хаьара боху цу юкъаметтехь. ТӀаккха хууш ца хилла цунна дона, зуда бохуш йолу хӀума ю яц. Хила еза, ца еза оцу Адаман. Вообще цунна тӀаккха коьрта чохь ца хилла иза. Цунна Ӏамийна ца хилла и дош женщина дона, и зуда аьлла. Цо шен ца цецваьлла, цо хаьттича аьлла боху, иштта хьан самукъана долу, кхоьллина ша, хьо чӀогӀа гӀеле наб кхетта вара аьлла. ТӀаккха хьоьзза цу юкъаметте хьадогӀуш кхин хӀума ду цара чудалош. ТӀаккха диънера боху, шайтӀа дона корта воза ду аьлла, Адаман аьрха кхоьссина дуй ялсамани чуьра, со нийса кхетарехь. ТӀаккха оцу чуда, оцу ялсамани чуда аьтту боцучу гонаш бетташ хилла боху цо ялсамани цара хьадийцарехь дона. Сабарде, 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 боху, диц ма делахь, хьажалахь. И так уьш кхуллур бу шена хуушехь, спектакль ловзош ву. Сабар, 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 хьажалахь. Спектакль, хьажалахь. Спектакль мичахь ю, хьажалахь. Давай, давай. Собар де, шен хьадийци да, со велан уже, конец всего. Давай, да. ШайтӀа ду хьуна оцу ялсамани чу кхаьчча, и шолгӀа кхоьллина гама лаьийта цунна дона, и хьовза да, кхидерг да дона, ну, цхьана агӀор чу да лукъ и цига дона. Цо цунна тӀаьллас гина. Слушай, тӀаьллас дона, со хьайн чу а далийти, оцу ялсамани чу дӀадигаш я аьлла шайтӀано дона. ТӀаьлласо дона, шена хьо чу далийта ца лаьа, ша шен доттагӀа боьхамега эр ду хьуна аьлла боху цо дона. Ткъа тӀаьлласо дара дона, и боьхам оцу ялсамани чу хьалха, хьажалахь, боьхам ю цу чохь, тӀаьллас ду цу чохь, зуда йоцучу меттигехь. ТӀаккха боьхам еана неӀаре боху ялсамане, неӀаре еача цига лаьтташ шайтӀа гина боху, хьулделла, къайладаьлла лаьтташ. Иштта хӀун бахара дона, ша чу дигахь цига. Дика ду, хьан чу дала аьлла, оцу боьхамно шен чу далийтина боху цо шайтӀа. ТӀаккха и боьхам иза а эцна, чу а деана, цигахь ара а даьлла, эццехь цо хьава дӀахьийзина, схьахьийзина, корта хьовзина и дона, кхоллаш долу дона, цара пшеничное дерево аьлла перевод до цу гӀуллакхана. Цу тӀера цхьаъ кхаьллина боху, тӀаккха Хьавас и шен мерза кхаьчча, и Адамига кхаллийтина боху. ТӀаккха и кхаьллинчул тӀаьхьа хӀорш оцу чуьра арластина. Ма яа аьлла, и хӀума хӀунда диъна, цу тӀера хӀунда диъна иза аьлла. Кхидерг шадерг шуна дона хила йиш йолуш аьлла. ТӀаккха аса боху, сайн ладоьгӀна ваьлча, слушайте, бала аса. Ша дагех хаа бохуш волу дона, Адаман дона, зуда боху дош хӀунда хууш ца хилла, и хӀун ю, хӀунда хууш ца хилла, всё, что было, будет, Ӏамийна ма боху цунна дона, шаьш хьан ма боху иза, Дала цунна дӀаделлера и шадолу дона, и знанеш. Иза ца хии цунна бахьа. Юха шолгӀа, кто понёс дона бахьа ответственность за то, что дона несанкционированно, без разрешения дона, аьрха кхоьссина долу шайтӀа юнехь ялсамани чу даийтина, цхьа а стража а йоцуш, или дона Аллах проспал ваш, или дона малики ваши дона проспали дона. Как так получилось, запретно ялсамани чу дона, боьхам чу даьлла, чу деана долу шайтӀа, чу деана, ца деана, ца хаьара, цхьанна метта бехке дуьллуш хӀунда дац боху ас. Цунна и ши адам ледина, хӀан, дика ду, по вашей логике дона. Мила ву кхузахь дона эшна буьтуш верг, мила ву кхузахь хитрить деш верг, мила ву? ХӀинца алан дона, къалий. И мича метте дац? Дийцинарг мича меттера ду? Санна муха болуш дуй? О метте чохь дона, и роликаш дона, оцеран, ца чукхуьйш. Не, ролик ца хьадис номер 1 олуш хазари. Суна абсолютно со бала кхаьчна дац и хӀуманаш дона, суна оцу чохь ца дуьйцуш хазари. Со кхин бала бац. Цо дуьйцург Библи тӀера ду. Они из Библии берут, потому что сказка, берс. Потому что цундела шуна юкъа дирш ду, и ца крафтина ас дӀаволуш. Тесла для защиты ислама не то, что из Библии, из атеизма, из буддизма, из кришнаизма, миччара хьаэцна защита. Проблема хӀун ю хаьий? ХӀинца они же говорят, Библия искажённая ю олу цара, но цу тӀера и хӀумаш хьаоьцу, и хӀумаш дуьйцу. А вдруг это искажённая, неправильная информация? То есть царна хӀинца правильно хуьлуьйту вай. Допустим, правильно, хорошо. Представь, да, и так, да, и так кхоллан хир долу, хила дезаш долу зудий, майрий, йо, Дала алан къина ма ларийла, дуьйцуш хаза дац, инцестах хьадойла ду ма боху, бусалба нахий, христианаший вай. Это, йиший, ваший вовшах лел. И хуьлийла дац боху ас, сан хьекъало боху, и хуьлийла дац. Дала ша вай хьагучо генетик во, и самый уродж, Даунаш. Халиф, халиф, халиф. Нийса цхьа замечание, халиф, халиф. Окъажа, ислам дин чохь мичахь баа, вона, цига цхьа ши ваша ма вара, цига вуьйцуш, как бы. Ну, вообще страшно хӀума ду, ас цундела боху, христианство а ши цхьаъ ма ю, просто разный разлив. Это то же самое, только в другой руке. Кхузахь оправдание я вукхунна, я хӀокхунна яц. Это пайхамарш шайтан Дела связи ваьлла бохуш цхьаъш бу, вуш шайн Дела охьавоссам бохуш бу, суна один хрен ю. Это соьга ца алийта йиш яц, со маьрша хила везаш ма вуй. Суна цхьа туьйра дуй. Со Ӏад вита боху ас, и туьйранаш суна мер кӀел ца Ӏуьттуш, суна а, сан къомана а. Ас ма теша а ца боху, ну и гӀунеда, хӀара бакъ ду, хӀара бакъ ца хеташ, байа беза бохуш, и цӀог ма дай Ӏара боху. ГӀад амал яйъина аша. Это, ца теша, да, хьан даго, хьан кхетамо, хьан хьекъало хьуна Дала чудиллина долу. И иштта хуьлу, Дела иццал, суна хӀокхара ма вуьйцу аморальный, хӀокхара ма вуьйцу примитивный Дела хила йиш ма яц. ХӀокхара шайн хьекъалш царна цу заман чохь долу, шайн кхетам царна цхьа Дела, хӀокхара охьа а ваьлла, дӀаваздина. Ва вай дайшка а ма вазло, Дала хӀара боху бохуш. Они поняли, вай и тахана охьадилла, вай йоӀарш хӀуьттур дуй. Кхана кхин а хьекъам, кхетам, кхин а массо а гена девр дуй, кхетта уьш. И ца язлуш ма бацара уьш. Делах ца тешаш берш байа, церан зударий карабаьхкаш, хӀунда аьлла цара наложницаш бе бохуш, тахана вай дайша дийцинехь, мел йоӀарш дара вай. Дала тӀе ма даийтойла, ма дика, Дала сий дойла церан. Дала декъал бойла уьш. Дала цаьрца уьш мичча боьдуш балахь, цхьаьна тухийла вай. И цара дийцинехьара вай дохуш лаьтташехь тӀелоцур ма дара и шадерг. Оцу дийцарехь уггар цхьа боьрша хӀума, и боьха хӀума ма ю, и минута я, и вообще цхьаннега ладугӀуш хӀума моьттуш вац со цигахь. И мел Иблис ву законна къонах. Иблис нохчи ву законна къонах. Иблисо ша Аллахьан бен Ӏибадат дийр дац аьлла, ю Аллахьан дицделча тера ду, масийтта эзар шарахь уже Ӏибадат динара, Иблиса в ранг ангелов хьалавиган, ю раса, короче, Аллах ша хиъ Ӏачча дац, Дела, Адам Хьава кхолла деза ас аьлла. Тоьхна поппарах, и шиъ кхоьллина, ю раса хьакхайкхина ша коллектив. А Иблисига аьлла, иштта охьатаӀа аьлла. Ма хьо, сразу хьуна любойчунна дагада дезарг ду-кх и. Дела, хӀара со хаза несан тӀе ешкал бохуьйту, ша хӀун дан хьожуш, хьуна дӀавала ца таӀа ша, охьа хьуна бен, охьатаӀар вац ша ма аьлла. ХӀо, тӀе шед етташ, хьатӀа доккхуш, короче, унижать деш, эккхина-кх важа, представь де. Ма Иблис ша аьлча шен даш тӀехь чекхваьлла, законна къонах ву-кх, красавчик ву-кх Иблис. Аса боху, и боьха хӀума вац, и чу виган волу, и минута я, и вообще цхьа чама ю. Шату шве. Цуьнга барт хоч да, вац до. Джеймс Бонд хилла, ялсаман чу Аллахьан маликашан ца гуш, цхьа хӀума чу а йоккхий, дехьа а яккхий, Джеймс Бонд. Халид, ахь бохуш долу дона, и вопрос дуй, и инцест дона, начало. Соьга дона, со лахь а ца лахь, со теша а ца теша, со кхета а ца кхета, но они очень сильно постарались до определённого момента, хьан дерриг дуьнен чохь адам дарж дала дона, адамаш вовшах кхетталц и магадина дара боху цара. Юкъа и дона, и определённое количество нах набраться дина даьлча, тӀаккха уже дона запретить дина ду и боху. Аса боху, ахь йиши-ваши, йиши-ваши ца хуьлу, иш хьан беши цӀа вовши дона, муха хуьлу и дона, аса ю хаьтта цаьрга дона. Ца дало цаьрга цунна ответ. Амма боху дона, нийса боху, по ДНК хӀара важа дона, и агӀо вай кего юьллучу. Настоящий уродаш хуьлу, чолхе нах олу цунах нохчийн маттахь, инвалидаш хуьлу. А кхечу агӀор дона, цаьрга объяснить ца дало дона, хӀокхахь разрешить до цара цхьа хӀума, ю сразу дона, и гучудала ма долу, меттехь запрещённо ду гой хьуна олу дона. Ты знаешь, что идея фильма Mission Impossible была украдена у мусульман? Аса ба, у нас у них кино, он его даже дагдо. А, хӀинца бара, Халифиг бара, Джеймс Бонд хила веза бохучун бара. «Миссия невыполнима» бохуш кино. Мусульманчига вучу сюжет. Хьажа хӀара Вистхила, вистхила. Сол хьалха хилла ву оцу кӀант чӀогӀа дика хӀума элира хӀокху чу дона. Дала кхоьллина долу массо а хӀуманна дона, цхьа тептар охьадилла дезахь, и тептар дона, инзаре доккха хир дара элира цо, элира. Кхин хӀумма ца хилча, еккъа дона, адам хӀокху дуьнен чохь хилар дона, хенан тӀера дӀадоладелла таханлерчу ден тӀекхаччалц деккъа хронологи олу цунах, по-гречески дона. И еккъа цхьа хронологи охьайиллича хир дара, и тептар хир дара, и дуьне хьалдизина дона. Чё так тихо стало? Сайн дер дош, сайн дер дош аьлла, со раьллера тӀаккха, со юкъа ваьхна дера, я промолчал, молчу. Дийцам доцу схьа. О чём вы вообще говорите, братья? Националисташ ду шу. Шу мочарг Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, феана тхой шуна. Цхьа меттиг хьаласлахьана аьнна дена. Цергашца. Нагахь санна де, хьайн дей хестабеш хьо валийний. Коренными зубами, Дала мукъалахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довр долуш дац вай. Ну, Хамзат, Сабаде, бо, сабаде, цхьа хаттарш деш вара. Аса хьуна муха хета иштта, хьан деги, ненги эр дарий иштта? Пайхамаро хӀун аьлла хаьа, дада-нана хӀун аьлла, иштта вай нохчий ду аьлла, вай иштта даккхий дуьйцуш делахь. Вай дайша, вайн дукха безахь, кхечеран дайшал, иштта пайхамаран асхьабашал, уьш дукха безаш, уьш дика кӀентий хеташ, царал вай далахь. Иштта вай дайша хӀун аьлла хьалаца боху аьлла, эр дарий иштта? Ала мегаш дуй нохчашна? Ас полный рост дӀаделла ду цара. Полный рост. Ас, да, плечи удивительным образом удлиняются. Удивительно. Дахлус пек дац, дӀадайден, е. Ажа а цунна тӀаьхьа цхьа жонглировать деш хӀума леладо адамо. Цигахьа точно цхьа маьӀна даккха деза цу хӀуманна. ХӀинца и со оцул лакхара вуй, и сол лахара вуй бохуш, кегадо цаьрга. ХӀинца нохчийн гӀиллакхаш дац, оьзда хилар тӀаккха. Юкъ, я меттиг лелош болу некъ. Суна цул а деза хӀума ца хета цхьа хӀума. И воккха вара, вот, и вот, Башла, Башла, хьажа, иццехь кхачош ду-кх. Хьажа, Башла, иццехь, и Башлам, и пайхамар буьйха хӀума хилли, иццехь хӀумано кхачадо-кх, и къамел деш йолу пайхамар буьйха хӀума хилли, буьйха хьакъ. Это аморальный ублюдок хилла ю-кх и пайхамар. Нохчашна, гӀалгӀашна. Хьажа вац, хӀинца вай маша ю-кх, и вара-кх хьалха хӀинца, вай кхин даза ца ас. ХӀинца Ӏарбоши ахь, Ӏарбой тӀебаьхкиний хьуна. Церан мачаш юьлий ахь, примерно, нохчий. Автоматически хьо шайн лай хеташ ву-кх цара. Представьте, тӀаккха иштта оцу тӀе, уьш шайн, церан юххехь махьрам вацахь, дуьйцуш долуш дацахь, зудчунна тӀе яккхий йиш йолуш бу. Уьш шайн шичийца а лелаш бу. Уьш цхьа и хӀума да а деана, вайна чу а дина, и вай хилча санна и хӀумаш даимна дац, иштта ду и цара преподносить деш и хӀумаш. Кхетий шу? И церан хӀумаш ду. Уьш церан. Вай веана воккха саги, вай къасамина мача тхо, цхьа а проблема йоцуш. Вай веана воккха саг вуй, йила, со, ахь церан марш ю дуьйций, со, хьо церан лай хуьлуш ву-кх автоматом. Я, ас вай нохчий дона, воккха саг вай дона, хьошалгӀа веана. Арахь догӀа догӀуш, хӀокху балахь, цунна ков охьайиллина йолу. Цхьана даьхки ала ца деза. Ӏарбо вогӀий хьо волчу? Ӏарбо вогӀий хьо волчу? Примерно, Ӏарбо вогӀий хьо волчу? Иштта ахь и нохчичун санна цунна нохчичун и гӀиллакх дуй хуур ду, а цуьнан зуьйно Ӏарбо вац, цо цуьнан коьрта чохь автоматически и гӀиллакх хӀума да, дац, цунна хьо шен лай хетар ву. Подождите, подождите, сабар до, а вот вы не задаётесь вопросом, то, что изначально вот ингуши, чеченцы, вайнахи не были мусульманами, и вот это недавно пришло, и для нас это вообще ну, строится. Кхета, кхета, хьайга делла хаттарна жоп ло, цкъа нормально къамел дуй, цу шина къаман юкъахь да, иштта нормально пайхамар хир варий. А что за вопрос-то? Ну, давайте закроем. Собар де, собар. ДӀайилла аьлла, дӀа ма гӀо, дӀа ма гӀо, дӀа ма гӀо. Собар де. Хьажа, например, вай нохчий, гӀалгӀай, ши къам хӀуна динахь а ван, дика ду ши къам хуьлуьйту, суна-м цхьа къам хетийна, да, шиъ хуьлуьйту вай. Массарна лууш шиъ а, еша кхоъ а, орца тхойша цхьа къам бош хила яц. Но эца нах шаьш, нах шина относиться деш бу. Нах буй цара, шен деги, ненги, шен йиш-вешиги иштта цхьа хаза хӀума дохьуш веана пайхамаро хӀун аьлла хаьий шуна аьлла, иштта хьадис ду-кх пайхамар, не передавайте другими словами бохуш. Вай хӀинца иштта вай нахаш ду аьлла, вай иштта хӀокху къомах ду аьлла, вай гӀиллакхаш, вай гӀуллакхаш, вай дайша охьадиллина долу хӀума, цуьнга кхочуш, кхечу къаьмнаша иштта гӀиллакхаш ца хеташ, вай гӀиллакхаш хаза хеташ, вай дайша хьестош, Дела реза хила царна, Дала сий дойла церан бохуш. Иштта вай хӀума дезаш болчаьрга пайхамаро шен ден хӀун динарг яц, и детородный орган, и хьалаца аьлла, иштта вайна юкъахь дуьйцуш нормально дуй. Подожди, а ты вот не считаешь правильным то, что изначально, с рождения ребёнку, каждому, примерно, отец должен давать своё воспитание? Не, собар де, это, подожди, собар, не, дай мне объяснить хотя бы. Собар, ца кхета, ца кхета хаттар. А жоп луш дац цунна, я ца ло аса, я йиш яц, плену ву со, бӀаьрг таӀ бой, али ца ала, Халиф, Халиф, ему надо это осознать. Ему осознать это надо. Он в шоке он. В мозге возникает шок. Ца кхета дац цунна вопрос. Ца кхета, да кхета вопрос. Не, я понял, я просто хочу разъяснить. Ой, вот это, ну, и бахи, дети, ма дац цига. Ни дети там, ничего. Хьай дех воккхавеш волахь, хьайн дуьйцуш ву-кх хьайн дег, ненег, хьайн йишиг, хьайн воккхавеш. Я говорю, что сын не должен этого говорить. Изначально это отец должен ему вбить, что так и есть. А, отец, собар де, со, отец, нохчи, собар де, собар де, собар де, нохчи цхьа да вуй кху чохь, да вуй кху чохь шен кӀантег. Хьайн ден хӀун динарг хьалаца аьлла, хьуна пайхамарс бохуш дийцина. Хьахдеш, хьахдеш. Подожди, но изначально вот отец должен же это сказать сыну, если он возвышает свою нацию, да? Отец, собар де, нохчи, гӀалгӀай, нохчи, гӀалгӀай ца веза, цхьа а отец вац, и хӀума ди, и борз доцу. И вот собар де, собар де, и возмущать деш далахь, и нийса ду дуй, и олуш долу. Но там же написано, типа, в Коране, да, меча, если человек возвышает свою нацию, пусть он укусит свой половой орган, половой орган своего отца. Со ву возмущать деш, сайн наци, сайн дай, сайн варий дайш, суна, возмущать деш, сайн наци. Ну, тогда написано. Сайн воккхавеш ву со. Ну, тогда написано, так, тогда же вот написано, человек, который возвышает свою нацию, пусть он укусит половой орган своего отца, также написано. Собар де, хьан яздина, нохчаша, гӀалгӀаша яздина? Ца ду, это, мича ду, арабский меттала ду, в религии. Собар де, цундела хаттар, и ма ду кхузахь дерг. Нохчий, гӀалгӀай къаьмниг баха оьшуш хӀума ду яра, иштта нохчашна юкъахь, гӀалгӀашна юкъахь дийца тамехь хӀума ду яра цундела. Но это уже смотря ты изначально в первую очередь мусульманин, либо же чеченец или ингуш. А, первый, собар де, либо, собар де, Асан, собар де. Хьо мусульманин или ингуш или чеченец кхузахь дуьйцуш ма дац, нохчий, гӀалгӀай къам ду. Мусульманин, буддист, христианин, это потом уже добавок хьайн мастела. Например, хьайн нохчий, гӀалгӀай маьрша хила везаш ву шен мастела, цхьа дин признавать ца до. Вообще цхьанне динах ца теша, маьрша хила везаш ву. Но тогда ты не должен этого говорить, если ты не признаешь свою религию. Нет, хьоьга хаттар кхузахь, и ду, хьажа а, юха дӀавоьду цхьана къохаш ю. И нохчи, собар де, ша долу нохчи бу, мено, гӀалгӀай къам бусалба хуьлуьйту вай, 100 процентов. Ну, царна юкъахь дуьйцуш нормально дуй, хьайн ден хӀун динга лаца бохуш, нормально къамел дуй? Ну, я считаю, да, это правильно. Всё, да, всё, всё, всё. АБД, СБД сразу, Алекс, СБД, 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 СБД. Хьада, иштта, хьада, ма кхин нах ду сара. Иштта дуьйцу ахьа, деца охьахуй, дуьйцу да, иштта хьан ден хӀун динга хьалоцур дарий ахьа, иштта, пайхамаро аьлла бу, иштта дуьйцу, иштта дуьйцу. Шуьга цхьа хаттар дайтийша, бехк ца буьллуш. И къамел деш верг къоман мила ву хьо, са ваша? Ма дика ду шу ваххабийш доцуш. Дела къинхетам бу. Хьо къоман мила ву аьлла дарий ахьа? Дера дукха. Мила ву хьо? Ты кому это говоришь? Хьоьга боху. Просто обидно. Хьоьга боху. Суг боху? ГӀалгӀа ву. Хьоьга боху, хьоьга. ТӀаккха хьан ден хӀун динниг лаца тӀаккха? Эр лаца, коренными зубами лаца. Так я нацию не возвышаю свою, чтобы я... А наци Ӏарбой возбуждаться деш ву хьо, церниг дӀалаца? Воло? Меги хьуна и? Он даже не понимает. Тебя оскорбляют что-то, нет? Ма ди, жима иза. На личность нападать, на личность. Де, цо шоьга лаца ма бах, и шоьга лаца бах, цо да цуьнга хӀунда ца олу, лаца, это, шоьга ма бах, цуьнга ца олу, оцу кхетам болчарна аьлча нийсо хир ма дуй, аса. Аккуратно, декъана. Цо нормально ду боху. Бах, цо нормально. Возмущаю свою нацию, чтоб ты мне это говорил. Причём здесь нация? Написано же, что если человек возмущает свою нацию, пусть он укусит. Хьуна халахеташ цхьа хӀума дац хьо? Ас дӀадеш долу текст я хӀара са ваша дона, американский байракх дона, ца го суна продажи установки чего-то. А нация, ву нация ю, арабский нация ю, а ю? Хьо хеш вуй, дика? Оцу хьадисе тӀехь язйина, кто гордится своим отцом, аьлла дешна ас и энциклопедия хадисов аьлла, оцу сайт ю исламский разбор еш. Цу чохь иштта яздина ду, тот, кто гордится своим отцом, своим происхождением. Ну да, и ду, и нации происхождение, и ду. ТӀаккха, тӀаккха. А мила ву отец? Ну, я где-то... Со нохчо валахь, со воккха дона, со веза дона, гӀалгӀа болуш. Хьо ми? Не, подождите, у меня вопрос по происхождению. А что вы, я просто в этот искусственному интеллекту задавал этот вопрос, что вообще означает происхождение. Происхождение означает не только отца, а отца в том числе. Это означает твой народ, это означает твою культуру. Искусственный интеллект яц вай юьйцург, вай дийцинарг дин ду, искусственный интеллект яц. Нет, ты не понимаешь, ты говоришь, сейчас он о происхождении же говорит. Мы говорим о происхождении. Происхождение не только отец, это и твоя культура тоже. И нагӀост вац, и нагӀост вац, цунна вай прекрасно хӀун баха, цо и Ӏарбош бохург полностью поддерживать деш ву. Не, хасо, цундела бахас, и нагӀост вац, он, получается, свою культуру он отвергает, и что? Тогда он хочет. Конечно. Не, он не только свои предки, время тратит зря. Там вопрос не только культуры, он полностью отказывается от своего менталитета. Менталитет отвергает, всё, что? Новый ислам, потому что мне религия дороже, чем нация. Ну тогда, ну слушай, тогда ты хьо нохчо ма баха, правильно? Ты же говоришь, что ты чеченец. Нет, я не... ГӀалгӀа валя. Ну тогда не говори, что ты ингуш, ты говори, что я араб, и всё, без проблем, никто не будет обижаться. Нет, я не говорю, что я араб, я говорю, что я мусульманин, там, про нацию. Как идёт речь? Хьо ингуш ву хӀунда олу, просто я ладат, хӀунда олу. Так я же тебе объясняю, что там про нацию никак не идёт речь, там про именно ислам, религию. Там. Я не говорю, что... Я понимаю, что она не идёт, это ты всё правильно говоришь, но оно по логике, оно её затрагивает. Я понимаю, что ты говоришь, что она не идёт, тебе это невыгодно, но по фактам она её затрагивает. Ты можешь сказать, я по крови я ингуш, но по менталитету я не ингуш, я по менталитету мусульманин, араб, всё. И никаких проблем тебе, никто обижаться на тебя не будет, никаких претензий не будет. Мы тебя будем уважать. Подожди, а как говорится, там же говорится, если возвышает свою нацию, Хьажал, яр кел поколение ю цара хьалкхиош йолу, хӀорш бу шуна уьш, кхетий шу? ХӀорш бу шуна уьш, царна безаш берш. ХӀорш бу шуна цара хьалкхиош. Бу вай, олан бу дӀахаьдда берш. Пример ю шуна массарна. Кхетий шу? Пример ю шуна, чӀогӀа дика. Что он сказать хотел, а? Что-то сказать ты хотел, я так понимаю. Я говорю, я же не возвышаю свою нацию. Там говорится, если человек возвышает свою нацию, пусть ему так скажут. Это во-первых. Во-вторых, если же вы это отвергаете, то, что написано Всевышним, то, что написано... Ты гордишься, что ты ингуш? Что? Ты не гордишься, что ты ингуш? Я горжусь, но я не возвышаю это. Подожди. При чём здесь возвышать? Давай, возвышать никто не возвышает. Давай точные слова говорить. Там написано гордиться своим происхождением. Там нету возвышать свою нацию. Именно гордиться своим происхождением. Происхождение, ладно, я же не горжусь своим происхождением, да? И если вы отвергаете эти слова, ну, вот, которые были предписаны Всевышним, пайхамарашца, вы не можете считать себя мусульманинами, вы не можете молиться. Собар де, хӀинца цхьа минота. Аль-Фатиха. Мы не считаем себя мусульманами. Собар деш, собар деш. Хьажа, американский байракх. Аль-Фатиха доьшур дарий ахь тхуна? Что? Вала? Фатиха деша хаьий? Собар деш. Фатиха деша. Я не знаю, я не знаю. А хӀун бу цул таг, хӀун, Не, я не знаю. Дагадца хаьа суна. Со кхин хаттар дац цуьнга, со шайн луъург дийци шайн дац. Подожди, шайн Чумакови агенташ бац менташ. Собар деш, Чумакови менташ буй вай, и ролик Чумакхоьссина, Ӏа чу кхийсина йолуш. Кхетий шу? Кхин хӀума яц, менташ ю. Хватит, да, хватит давить их. Давайте мы по логике будем с ними общаться. Не давить их голосом, не давить их. А Хьажа, голос давить еш, дӀа Аль-Фатиха деша бах цуьнга. И хӀун ду ца хаьа цунна. Цо и бусулба дин дуьйцуш ву хьоьга. И цо муха дуьйцу хьоьга бусулба дин? Ну, так, я сказал, что не знаю читать, дагадца хаьа. Как ты будешь молиться, Аллах, если ты не знаешь даже Аль-Фатиха, как ты будешь молиться? Так там и не нужно. Не нужно. Для молитвы не нужно Аль-Фатиха? Ну да, там бисмал, атхьенк, что там ещё? Аль-Фатиха, да, ма дуй, бисмал ма дуй. Сейчас во имя гӀалгӀачун, пускай он выскажется, и если вы говорите на чеченском, да, выскажется, слова не понимает. Слушайте, может, он нормальный парень, который многого не понимает. ХӀумма собар деш, хьажа, хьала теш доцу бохург дац, возвышенный шаьш ду бохург дац, Ӏарбочо. Къуръан тӀера ма ду иза тоже. Муьлш бу уьш церий? Яр тайп возвышенный ду бохуш, хьала теш. Курайши, курайши бу возвышенный аьлла, оцу дуьйцу, да? Да, да, хьала теш, цигахь царна ма боху цо уьш, возвышенный бу. Если вы вдвоём останетесь, курайши, а простой хьо бусалба волахь, шу шиннах главный курайшит ву боху. И ла теш цунна. И царна мегаш ду дон, уьш богоизбранный бу, а вай я чернь ю. Салям сказал, если вы услышите, что кто-то, посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал, если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией, кто гордится своим происхождением, то есть нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт ухватит за член своего отца, чтоб он схватился за член своего отца, пусть укусит коренными зубами своего отца за член. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. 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 Есть достоверный хадис от Пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии какой-то тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Арабы лучше не арабов. В этом нет сомнений. Как то следует со слов пророка. Поистине, Аллах избрал род Кинана из числа сынов Исмаиля. Затем из рода Кинана избрал курейшитов. Из числа курейшитов избрал род Хашим. а из рода Хашима — меня, Мухаммада. Поэтому между людьми есть превосходство. И не передавайте по-другому этот хадис. Коренными зубами, Дала мукъ лахь, аса хьалоцур долуш ду вай, цу тӀера довла долуш дац вай. Пользуясь случаем, хочу от себя свой карамат, от своего тайпа тӀерлой, хашимиташ, къаьсттина къурайшиташ цаьрга до плеч удивительным образом удлиняться деш долу и карамат дуй, и дӀакховдадо-кх аса цаьрга. ХӀора дийнахь ши бӀаьрг хьабоьллуш. Я им предлагаю, мы гордимся своим происхождением. Я арабам предлагаю, если им что-то не нравится, схватиться коренными зубами за наш, сами знаете что. Проблема, нохчи мел долу тайпанера ала йиш йоцучарна тӀера, Ӏарбой уггар беза нах буьйцура. Хашимиташ, къурайшиташ, царна тӀера дӀаделла ду-кх вай, иншаллахӀ рахьман, полный рост. До плеч удивительным образом удлиняться деш долу карамат. Парень послушал, пусть скажет, что он там. Пусть скажет своё мнение. Да. Бехк ма билла, хьо ма аьллира со, и кӀант аша дуьйцучунна кхеташ вац, это жертва пропаганды, жимма эсе вала веш, кхета веш и валаг. Эца тӀехь яжа ца яжаш цунна тӀехь. Соьга хаттар дайтиш цуьнга, бехк ма биллиш. Хьажа, гӀала, язйина хӀума дац хьан кхуза. Оьзда бохуш гӀалаш юкъахь лелаш цхьа дош ду-кх, и дойуш валахь, жоп лур ду ахь, ца довзахь, ца дойза и ду ахь, и оьзда хилар. Цу чу догӀуш дуккха хӀумаш ду, а иштта Ӏарбош шиъ ду, шайн цхьа гӀиллакх ду церан. Вешех йисна хӀинца оха чохь дийцинарш хезна хилла хир ду хьуна. Цу шиннах муьлха даго тӀелоцуш ду ахь, и гӀалаш оьзда хилар лоцу хьан, я церан и вешех йиснарг доттагӀчун зуда а хӀинца хьоьга хӀорш дийца дех ду хӀорш. Цу шиннах муьлханиг лоцуш ду ахь тӀе? Я конец не расслышал. Повтори опять, пожалуйста. ГӀазкхи маттахь ала, цуьнга аьтто хир ду. Вай мотт кхеташ вуй хьо, ала? Вай мотт кхеташ вуй? Просто связь обрывается. Да, конец я не расслышал из-за этого. А, хӀинца оьзда бохуш, гӀала цхьа кхетам бу гӀалашна юкъахь, цхьа оьзда хилар бохуш кхетам бу. И бу ахь тӀелоцуш берг гӀала, Ӏарбоший цхьа вешех йисна церан гӀиллакх ду, доттагӀчун хазелчий, иштта дуккха хезна хир ду хьуна кху чохь. Оцу шиннах муьлха кхетам бу хьуна, хьан даго иштта къобал беш тӀелоцуш берг? Смотри, опять же, ты неправильно задаёшь вопрос тем, что ты говоришь арабыш. Я придерживаюсь только ислама, понимаешь? Я не придерживаюсь того, что придерживаются арабы. Хорошо, абардел цо нийса ца делла вай хаттар, бехк ма билла, ас хӀинца хьан хаттар нийса ду. Хьажалахь, гӀалгӀай, нохчий, нуссий, шичий муха лоруш ду хаьа хьуна? Иштта маркхетар вай гӀиллакхехь ду-кх, шен йиш санна лоруш ю-кх нусса, шича, маьхча, шен гергара нах, шен лулахо. А хӀара бусалба дин ду, хӀинца Ӏарбой бац хӀокхузахь, вообще хьахош бац. Бусалба динехь нус йолчу чу ваха ца мега, хьан вешин зуда йолчу чу ваха мегаш вац хьо, хьан ваша цӀа а вацахь. Ахь цунна цхьа хӀума дага а деана, цхьаъ дан там бу цигахь, иблисо шу шина юкъа иза виагра а кхоьссина, шу ши тӀелелла там бу вовше. Но и шу шина дагадогӀур дац, 5000 накха бу и ахь цунна, хьан нес ступеньки тӀехь чу а ца волуш неӀарехь, 5000 хьала а баккхийтина цунна накха биъ чу ваха мегаш ду. И шиннах нормально муьлханиг ду? ХӀинца цунна вопрос нисдина хьуна ас. Если тебе не трудно, на русском скажи, я не понял вот ничего. Хорошо тогда. Смотри, брат задал очень хороший вопрос. Я сейчас тебе полностью переформатирую этот вопрос. Ты насчёт арабов, короче, там сказал, что я мусульманин, не араб. Хорошо, ты мусульманин. Тут сидят чеченцы, ингуши, которые тут сюда заходят. Короче, мы считаем, что мы братья и будем это считать. Мы один народ. Если ингуши считают, что они отдельный народ, у них есть и такое право. Флаг всем в руки. Сейчас, короче, тебе задал вопрос это. Ты сказал, что ты не араб, а мусульманин. Хорошо. Смотри, у чеченцев и ингушей обниматься со своей двоюродной сестрой, с троюродной, со своей снохой. Это исконно вековые наши обычаи, традиции наших предков, которые установили между нашими народами вот это правило. Когда человек обнимает какую-то женщину, она уже считается для неё родной сестрой, иногда даже больше, чем родную сестру, он должен за неё впрягаться. Это, если нужно, жизнь положить за эту женщину. Смотри, а вот твой вот этот мусульманский культ, идеология аморальная, вот эта языческая идеология, сейчас её какую-то сверхрелигию превратили посредством рекламы. Смотри, вот в твоей идеологии ислам есть такое вот очень пикантное место. Например, ты не можешь зайти к жене своего брата, если его нету дома. Они ссылаются на то, что там может быть зинашка. Короче, ты можешь нечаянно, иблис между вами закинуть вот эту виагру, и ты можешь заняться сексом со своей снохой, если брата нету дома. Там иблис у вас всегда рядом ходит, вокруг да около. Но если перед тем, как зайти в её дом, в отсутствие твоего брата, родного, заметь, родного, ты пять раз досыта покормишься её грудью, так, досыта, вот прям как жижгалнаш ем, да, тогда вот иблис там уже улетучивается, короче, ты можешь заходить, выходить, спать у них дома. Но главное, чтобы перед тем, как зайти, пять раз досыта нужно её грудного молока, короче, напоиться. Вот что для тебя, да, что для тебя тут более нормально, более морально, аморально, что более близкое, да, более близкое. Да, что вот, что бы ты выбрал? Подожди, а вот где это написано, что вообще впервые такое слышу насчёт груди? Где? В хадисах пророка это всё записано. В хадисах. Он ничего не слышал, ничего не знает. Это сунна твоя, это твоя сунна. Подожди, во-первых, подожди, подожди, во-первых, я такое не слышал. Отвечаю на вопрос. Во-первых, я такое вообще не слышал. Это во-первых. Ну, то, что, смотри, если ты этого не слышал, это отменяет того факта, что этого нет, да? Нет, я не говорю, что это отменяет. Я хочу, дай мне ответить-то. Во-первых, я этого не слышал. Во-вторых, ты говоришь хадисы и всему подобное, это там написано. Хадисы бывают достоверные и недостоверные. И... Я только достоверные хадисы привожу. Сахих Муслим, Сахих Аль-Бухари. Я могу на экран это всё поставить и прочитать. Нахрен это всё дерьмо. Халиф, объясни ему, что мы знаем гораздо глубже, и эти вопросы уже месяцами досконально с этими хадисами достоверными, всё разобрано. Парень ничего не знает, ничего не слышал. Если ему покажете хотя бы одну сотую, он тут офигеет от того, что там есть. Если человек, что от него хотите? Знание, алитасун. Хьажа, ты можешь просто-напросто загуглить, как стать махрамом. И найдёшь кучу всего этого, дона, иснад дона, халифа дона, чуьйна ца, хьалаеза чу сайт. Раздел. Просто достоверные хадисы. Подождите, подождите, грудью там, раздел я тебя. Там полный, ну, полный, полный, да, да. Борц, подожди, там дело в том, что примерно я лично, после того, как, вот недавно, прям год назад, когда там речь шла про именно вот эти хадисы, когда, я не помню, кое-что узнал, что я начал, ну, из 100% хадисов верить только там процентом 20, потому что... Давай, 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 топ дела, топ дела, топ дела. Цхьа хьадис къобалдеш вац, цхьа бусалба ма вац. Подожди, я же говорю, что, типа, я не считаю из 100% хадисов, что все верны. Им нету нормальных доказательств. Ну, хорошо, хорошо, хорошо. Хьадис ша ца даш йиш ю, аяташ къобалдеш ву? Аяташ ца во тоже, но не все. Я лично придерживаюсь... О, давай, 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 забудь, добро пожаловать. Адуит, савир дош, адуит, 80%. Твой коллега пришёл, да, забирай его. Да оставь, он уезжает. Нормальный парень, просто объясните ему, он не в курсах, он ничего не знает. Да нет, я больше придерживаюсь Корана. Дела, чӀогӀа агрессивным ду шу, со хеташ положение яц, иштта хила йиш йолуш дац. Ибрахим, со вац хӀара сан кефирам, со вац, ас аяташ отменять ца теши, со аяташах тешаш ву. Скажи ему аят, он, может, не знает, что в Коране аят. Он не знает, что аят это из Корана, он думает, что-то другое, наверное. Мусаки, я никогда не говорил, что я не верю в аяты. Я говорил, он не знает, что аяты, они из Корана. Я не во все их верю, бо, короче. Но он не знает, что такое аят. Он не знает, объясни ему. Аят это в Коране. ХӀара соьл буьйху кефир ву. Аша боху дац иза. Иза хӀорш оцу Чумакове офицер, вац подручный юххера, иштта бу чу кхиссина тахана. Кхетий шу, кхин цхьа хӀума яц. Иза, и аяташ аша дуьйцур дац. Цунна бисмал деша а ца хаьа оцу стагана. И хӀун ю, и хӀун дин дац, и хӀун дин дуьйцуш ву, и накъост ву, къамел дан аша хӀун дуьйцу деза? Цуьнца дин дуьйцур а ма дац, бисмал деша а ца хаьа. Хьажа, аят, ты знаешь, что аят это в Коране? Он, может, не знает. Объясните ему, что вы на него наезжаете. Не надо, вам человек зашёл нормально, а вы его прогоняете. Да, зато, зато, Ибрахим брат вара, Ибрахим иштта хилийта, Ибрахим брат ма ву, друг ву, брат. И чу а дац, цунна нохчийн хӀума бехдам хаьа цунна ша дерриге. Кхетий шу? Им хаьа цунна. А с американским флагом аят, это всё, что это в Коране, аят. Это не, ты как ты говоришь, сейчас догнал, я догнал. Ну вот, ты говоришь, я Коран, просто скажи. Слушай, а аяты нет. Суры состоят из аятов. Суры состоят из аятов. Больше там ничего нету. Суры состоят из аятов. Он целиком и полностью твой. Иштта бусулба нах, и ша берш бу шуна. Не той, не он один. Видишь, он, может быть, нормальный парень, я сейчас он узнает. На ходу, просто я призываю кху чохь агрессия сацае, нах, бит кху чохь, бистхилlit. Дипломатия. Халиф, просвети его, пожалуйста, не наезжай. Просто просвети, что там есть. Расскажи ему. Пусть он скажет своё мнение. Цхьа проблема яц. Аят деша суна, он цӀа хеза, да, сон ара дӀакхоьссича. Подожди, подожди, Халиф, у меня к тебе вопрос, Халиф, у меня к тебе вопрос. Халиф, и шайх доьшуш нормально хета цунна или ахь доьшуш нормально хета? Иштта хатта деза, хӀунда аьлча ахь дешна ца дешна там буй. Шайх доьшуш деза. Халиф, Халиф, хезаш вуй? О, хеза. Смотри, у меня к тебе вопрос. Ты вот смеялся с того, что я сказал, что Хойор и вот эти, что это было передаваться дальше. Блин, в голове крутится, что это было. Аят. А, не аяты, вот то, что передаётся. Хадисы. Хадисы ж, да. Ты смеялся с того, что я сказал, что не верю всем хадисам. И смотри, такой вопрос. В Коране написано, чтобы Собар де, собар де, собар, хьан вопрос дӀадоладалле. Цхьа достоверный хьадис къобал ца деш воцург бусалба воций хьан? Так подожди, я же сказал, что не во все не верю. Я же сказал, что только в какие-то проценты только верю. Хьан бакъо яц ицца, иштта. Достоверный хьадис ду, Сахьихь Муслим, Сахьихь Бухари чуьра цхьа хьадис отвергать дан йиш йолуш вац хьо бусалба волуш. Подожди, на вопрос ответь мне. Ты смотри, смеялся с того, что я сказал, что не верю в какие-то проценты хадисов. И такой вопрос. В Коране написано, чтоб мусульманин жил по, так скажем, Корану даже. Да, да, по Корану. Да. И смотри, как туда относятся хадисы? Вот такой вопрос. Типа, всё, всё. Очень хороший брат. Брат очень хороший вопрос задал. Дика ду. Хьан логики ты тоже вообще. Давай так, в общем, хьадисаш дӀадоху. Ламаз муха дан деза объяснить дел суна, любой Къуръан чуьра аят хьадал дел. Давай. В каком плане мишта деза? Хьадис полностью, вообще цхьа хьадис даза ду, хьадис вайшин хӀу ю ца. Коран чуьра цхьа аят, хьайлахь 10 аят хьадаьлли, ламаз муха дан деза, объяснить де со. Вообще даже одно слово намаз покажи мне в целом Коране. Ну, так там же написано, чтоб люди соблюдали, Ну, подожди, подожди. Аят номер, аят номер, хьала, ас дӀадоьшу, чу массахаш. Ну, ца хаьа суна аят номер, но я помню, что там было про намаз. Намаз аьлла дош ала, намаз аьлла дош ала цигахь. Ага. Намаз ца дуьйцу, там пост было, пост, вот. Собар де, собар де, хьажа. Пост, пост, это пост, постан доцу, ица папа дина яр пост, ица юьйцу, хьажа. Ламаз деш вуй, ламаз дой, а пхи ламаз дина. До. Иштта, делкъа ламаз, унадинг ламаз бохуш, я названияш йолуш, Ӏуьйраниг ши ракат, делкъаниг диъ ракат, малхбузаниг диъ ракат, маьркӀажниг кхаа ракат, пхьуьйраниг диъ ракат бохуш, иштта дехка а доьхкуш, ламазаш ма до а ду? ХӀинца Къуръан чуьра цхьа аят гойтахьа суна хьадисаш доцуш, ламаз муха дан деза, объяснить деш. Ну, подожди, ты вопрос на вопрос мне отвечай, ты сперва на мой вопрос. Вопрос на вопрос. Хьо хьадисаш хьайна ца дезарг къобал деш вац, хьадисаш хьайна ца оьшуш дӀадохуш хилча, вай цунна полностью, бара, абар де, хьокхо, по Корану Ӏа беза аьлла бара Аллахо. Аьлла, хорошо, хадисы отбрасываем. Ламаз муха дан волу боху соьга, хьадисаш дӀадахча. Халиф, хӀокхо и де хӀун динарг лаца бохург бен, и тӀелоцуш дац, вуьшта ца лоцу хӀокхо. Кхетий? И лоцу хӀокхо тӀе, вуьшта ца лоцу хӀокхо. И ю и проблема. Хьадал де, хьадал де, цхьа аят. Просто ахь чу чохь цхьа просто слово, не то что инструкции. Ахь ламаз дош долуш цхьа аят гойтий суна, ас ламаз долу дон. Подожди, ты не соблюдаешь намаз, что ли? Подожди, как я должен, почему я должен соблюдать намаз, которого в Коране даже слова нету? Бусалба дуй шу? Ас хӀун дан деш ду, ламаз эр дарий, хьанна деш ду ас? Аллахо тӀедиллина дуй ламаз? Ну, я считаю, да. Собар, собар. Аллахо де аьлла деш ма ду, адамаш ламаз дуй? Не сказал бы. Къамел ду, не сказал. Аллахо. Йо, ба, Халиф. Хранит Торе. Халиф. Халиф, он только принимает, де хӀун динарг лаца, и принимать до цо. Кхетий, и вайх принимать деш дац, цхьа а цунна хӀун ю, цхьа а хӀума. Короче, кӀантана суна хӀун хаьа динна догӀу, и ца хаьа. Инструктаж ца еш, чу а этан офицер. И дуй, цхьа хӀума дац. Хьайн къомах воккхавеш валахь, и лаца боху, и нийса дуй хаьа цунна. Кхетий? И кхидӀа дерг цхьа хӀума ца хаьа цунна. Ну, вай хӀокху чохь нах ма буй ладугӀуш. Цундела вай юха а хаттар доху, муьлхачу аятехь Аллахо ламаз де, и ца дахь, ша жоьжахатехь дагор ду шу, хӀара муха дан деза, и ламаз просто дош дац, цхьаъ дош а тоьаш ду шуна ламаз аьлла. Дош гайтиш в целом Коране. Одно слово покажите, намаз. Мел созвучно дуй, ламаз, намаз, намазкъе. И курсант ву, эца бе, вахана вац, школе, цунна ламаз бисмал деша ца хаьа. О, чу ву, сеса, чу Ӏамор дон дин. Халиф, а нельзя нам ещё создать какую-то комнату, прежде чем сюда попасть, как типа, через Подготовительный. Фильтр. Курсы курсантов. Пускай. Курсы курсантов. У них авральное положение в связи с войной и нехваткой ресурсов, иштта курсы сократить, да. Тесла, а положение. Тесла, а юьйцург дона, химический обработки дона. Ва, Тесла, положение муй ван, вот этот человек, он единственный признаёт, хьайн къомах воккхавеш валахь, хьайн ден унан, и признавать доху, кхин цхьа а признавать деш вац ислам дин. Ну, этого арабам хватит, я думаю. Самое важное, он признаёт настоящий бусулба саг. Вот так. И дукха, да. Итог. Резюме. Это то, что ждёт нас Бога, это то, что нас ждёт, если мы упустим всё вот это, хотя бы теперь не возьмём под этот контроль и не начнём работать с этой молодёжью, в итоге мы получим, да, вот и къамел деш, да. А чего? Вот и молодёжь юкъа цара хьалкхевар, вот и букъ наглядный пример юкъа цара. Так, эти, предварительно и курс яц, и специально йохуш йолу курс яц, предварительно яхийта. Отдельный канал хьалаяла еза ва. Так, хьажал, аса, цигахь, короче, да, и, так, предваритель хила ма вези, так, и лоьхург хӀотто везар вай, выбрать вай, да, 100%. Степан хӀотто веза, через Степана чекхбовлий. Так, закалённый. Хьала цигахь кечвина бац, вахархо. Цигахь кечвина. Вахархо, цӀе муха туьллура, быть или не быть, аьлла, тилла еза цу каналан цӀе. Желторотик. Принимать, да. Да и первоначально. Старики. Желторотик.